Tere tulemast! Wow, see oli päris palju. Olen harjunud oma häält kuulma, aga mitte nii valjult. Veel kord, tere tulemast! Minu nimi on Jaan Saar. Mina olen Kliimaministeeriumi igapäevaselt digitaalehituse valdkonnajuht, aga täna on mul suur au olla siin teie ees ja juhtida seda fantastilist konverentsiprogrammi, mis meid täna ees ootab. Ja ilmselt ei ole kellelegi uudis, kuhu te tulnud olete. Te olete tulnud aasta ehitusvaldkonna tippsündmusele, mis kannab siis nime Ehitus 2024+ seekord. Ja tänane päev on paljuski eriline. Ühes mõttes on ta eriline sellepärast, et meil on väikest viisi juubel. See on 5. aasta, kui me tegelikult seda koos teeme. Ehk siis koos ehitajatega, inseneridega, arhitektidega, tellijatega. Kõik, kes on kokku puutunud meie ehitatud keskkonna loomisega, on tegelikult selles samas konverentsis kaasatud. See on teie jaoks selleks, et tulla kokku, ühiselt arutada, mõtiskleda, mis on siis nagu valdkonnas niisugused põletavamad teemad ja küsimused. Ja ma teen kiire väikese sissejuhatuse meie tänasesse päeva. Ja esiteks meil on konverentsi osa, mis katab terve päeva esimese poole, kestab kuni 4. Ja siis see teine pool on see teine eriline põhjus, sest meil on loomulikult see kirstordil või see kõige põnevam osa on see gala osa, kus me tähistame siis aasta parimaid, anname auhindu, pidutseme koos ja seekord kaasneb sellega ka selline pidulik õhkkond, gala õhtusöök, koos veiniga loomulikult, ei saa mainima jätta, aga selles mõttes me pole sellises mastaabis ja sellisel kujul seda üritust varem teinud, nii et igati sobilik, ma arvan, selleks juubeliürituseks. Aga tulles korra tagasi selle kava juurde, vaatame korra kiirelt üle. Meil on palju häid ettekandeid. Meie nii-öelda keynote esineja Raul Rebane on varsti siin lava peal. Siis meil on ettekanded juba rahvusvaheliselt tasandilt arhitektidega Riiast, Vilniusest, loomulikult koos meie enda arhitektidega. Ja meil tuleb ka välismaine esineja Damon Hernandez, kes annab võib-olla laiemat pilku, vaatab kaugemast sfäärist kõrgemalt natuke meie tegevuse peale ja üleüldiselt sektori tegevuse peale nii selles kui võib-olla ka tulevases sajandis. Ja meil vahepeal on lõuna loomulikult, siis me jätkame programmi erinevate ettekannetega kõikidel liitudel, arhitektidel, inseneridel, ehitajatel, konsultatsiooniettevõtetel on valinud välja enda seast kõneisikud. Ja see läbiv teema sellel aastal on mängus või pingil. Ja ma arvan, et need mõtted on meil kõigil meelel ja keelel. Sektoris on mõnes mõttes natuke ärevad ajad, kuigi kui aus olla, siis minu arvestus on ärevad ajad olnud juba viimased 3, 4, 5 aastat vähemalt. Et see ärevuse foon mitte kuidagi allapoole ei tule. Ja inimesed harjuvad ära sellega lihtsalt, et mis see siis veel ärevamaks teeb. Aga selles mõttes see ongi see põhjus, miks jällegi arutada ja mõtiskleda selle üle, et mida see meie sektori jaoks tähendab. Kas me liigume edasi, oleme paigal või mida me selleks tegema peame. Ja seda need ettekanded siin kõik käsitlavadki mõnes mõttes. Ja selle konverentsi osa võtab kokku meie väike diskussioonipaneel, kus me mõnes mõttes arutame läbi selle, mis täna siis teemaks olid ja kindlasti ootame ka küsimusi publikult. Ja küsimusi saate küsida siin otse saalist või siis tagasihoidlike eestlastena võite teha seda läbi äppi, läbi Slido ja selles mõttes on kõik variandid võimalikud.
Aga ärge häbenege, võite julgelt kätt tõsta, meil on mikrofonid ja saate sõnaga siinsamas publikus. Otse ülekannet me ei tee, ehk siis jällegi seda praegu siin näete ainult teie. Me salvestame seda üritust, et tulevastel põlvedel oleks ka midagi vaadata ja teie kolleegidel, kes võib-olla siia ei saanud, siis pimedad talveõhtud hoiavad soojana, vaadates sõpru, kolleege lava peal esinemas ja rääkimas teemadest. Aga sellega ma võtaks selle sissejuhatuse kokku ja nüüd, daamid ja härrad, on mul väga hea meel tervitada meie värsket kliimaministrit, kes on tulnud siia, et avada see konverents ja kes tegelikult meie valdkonna eest väga hästi seisab ja vastutab ja hoiab meie huvisid kõrgel poliitilises sfääris. Aga palun, minister Kristen, Michal, lava on sinu. Aitäh, et tervist kõigile, et olgu kohe alguses öeldud, et sellisel temperatuuril, nagu meil õues on, püsivad kõik kaua värsked, kaasa arvatud ministrid. Aga mõni sõna sissejuhatuseks, et kõigepealt, kui vaadata maailma, siis keskmine temperatuur on ju tõusnud märkimisväärselt ja ütleme ka siin lähikuul toimub see sama kliimakonverents, kus selle üle arutatakse. Aga fakt on see, et kliima on muutunud, ükskõik millesse siis inimene parajasti uskuda tahab. Ja see omakorda tegelikult tähendab ehituse, arenduse, planeerimise valdkonnas ka muutusi. Et ütleme, et kui me hästi lihtsaks selle muudame, siis energiahinnad, mis hind on üldiselt suhteliselt hea tagasiside mis tahes muutusele. Kui energiahinnad muutuvad, siis inimesed suhtuvad sellesse, mis on kõrgema väärtusega, mis on kallim, ka oluliselt säästlikumalt. Ja see tähendab seda, et nii ärihoonete kui elukondliku või siis kodude ehituses ja ostmises hakatakse küsima, et kuidas ma saan oma asjaajamisi, oma toimetamisi paremini juhtida. Seeläbi sünnivad erinevad targad lahendused, võetakse kasutusele uued materjalid, taaskasutatakse vanu materjali uuesti, et vähendada seda kahju, mis sellest materjalide sellisest uuest kasutusest keskkonnale sünnib ja loodusele laiemalt. Nii et võib-olla esimene selline sissejuhatav märksõna laiemalt on see, et kliimamuutus ja see turu tagasiside ja kõik see, mis puudutab laiemalt kliimaga kohanemist, toob päris suured muutused ka sellesse viisi, kuidas linnu planeeritakse, kuidas oma elukondlikku kinnisvara planeeritakse, kuidas laiemalt me tulevikus oma asju ette võtame, milliseid materjale kasutame, millisel viisil. Et majanduses on ju laiemalt sarnane jahedus, nagu siin tänagi väljas on. Jahedust on tunda, välisturgudel on päris palju sellist kõikumist, kus me näeme, kus meie ekspordipartneritel läheb keerulisemalt, see tähendab ka meie majandusele teatavat jahedat hingust sisse, aga ma ise usun ka seda sama, millest on ka Tõnu Mertsina kirjutanud, et kui on keerulised ajad, siis ega riik lõppkokkuvõttes ei saa asendada päris välisturgude nõudlust, küll saab ta astuda samme selleks, et meie ettevõtted saaksid kohapeal tööd ja see konkurentsivõime paraneks. Ja see, mida me siis teeme tegelikult täna riigina, administratsioonina ja avaliku poole pealt, siis ma ütleks, et on esimene märksõna kindlasti renoveerimine. See tegelikult on osa sellest paketist, mis tähendab, et teatud rahastusvõimalust ettepoole toomisest. Renoveerimine vastab ka sellele ajastumärgile, mida ma kirjeldasin, et inimesed on saanud märksa teadlikumaks erinevate ressursside hinnast, hind on tagasisidena toimima hakanud ja see tähendab seda, et kui me lähiaastatel nüüd paneme sõrmedel kokku lüües avalikku raha aastani 2030, me oleme planeerinud 1,1 miljardit koos omafinantseeringuga 2,5 miljardit renoveerimisse, siis meie ülesanne ka on vaadata ja samamoodi siin saalis oli, et ülesanne on vaadata, et sellest ei saa sellist kiiret ja rumalat raha.
Me oleme ju näinud erinevates eluetappides, kus kui mingile turule tuleb järsku palju raha, siis ka renoveerimises võib juhtuda nii, et saate penoplasti seina, tüki krohvi peale, hea kolleegiga käepigistuse sinna otsa ja läinud ta ongi. Et eesmärk peaks olema selle raha mõistlik kasutus, peaks olema ikkagi pikem ettevaade ja sellise tooteliini loomine, mis annab ka ettevõtjatele ja innovaatoritele võimaluse sellega tegeleda pikemalt. Sest kui renoveerimisest üksi vaadata, siis meil on umbes 14 000 hoonet, mis vajavad renoveerimist ja selle rahastusega, mida ma just mainisin, aastani 2030 saame tehtud umbes 2-2,5 hoonet neist. Nii et seal on päris palju tegemist. Samamoodi taristuehitusse, jah, teedele läheb vähem kui avalikus sooviks, ajad on keerulised. Taristuehitusse siiski, mis puudutab Rail Balticut, sinna läheb suur hulk raha ja järgmisel aastal me jõuame ilmselt üsna märgilise teetähiseni, kus me oleme oma 213 või 215, seal on eksperdid omavahel vaidlevad, kui pikk see trass on täpselt. Sellest trassist umbes 50-55 kilomeetriga siis ehituses, et me jõuame ka sinna läheb mitusada miljonit, pluss siis tegelikult ka sellesse, et Tartusse ja Narva saaks 160 kilomeetri tunni kiirusega, need trassid lähevad õgendamisse ja elektrifitseerimisse. Nii et need on lihtsalt mõned märksõnad, mida me selleks teeme, et ka näiteks transpordivalikutes tekiks uusi kiireid ühendusi, kaupa, inimesi oleks võimalik vedada väiksema keskkonna jalajäljega. See, ütleme nii, sissejuhatusena, et maailm muutub, ilmselt ei ole kellelegi üllatus, minu meelest pigem peaks olema see küsimus, kuidas me nendel sellistel üritustel omavahel seda mõtet otsime, et mida saame meie teha, et selles muutuses olla esimeste edukate hulgas, sest öeldes kliimamuutus ja kliimapoliitika ja see, kes puudutab ka ehituse planeerimise valdkonda, ma ütleks nii, et küsimus on ainult tempos, mitte enam suunas. Kogu maailm on aru saanud, et selles suunas minnakse ja meie jaoks on pigem see küsimus, et mida meie saame teha, et selles kriisis käituda targalt, olla esimeste hulgas. Hästi kõrge digitaliseeritus, hästi avatud suhtumine, innovatsiooni kindlasti annavad Eestile päris head võimalused ja nagu see tänane ürituski siin, et äkki meil ikkagi tekib ka veidi rohkem seda ühist hingamist, eriti kui väljas on külm, et kõik on siin omavahel koos, et Eesti see ürgmotiiv Tammsaarest ehituses ja arendusvaldkonnas ajutiselt leiab kõrvale panemist. Miks ma seda siin sissejuhatusel mainisin, siis ma lubasin selle siin ära mainida, meil on mitte just siit kaugel, on loodusmaja arendus ja isegi pole nii palju tähtis, kes parajasti peaks arendama ja kes mitte. See on endiselt selline motiiv raha turule toomisest nagu Tammsaare puhul, et üks peaks tegema ja teine muudkui küsib, et kas see üks on ikkagi pädev seda tegema. Nii et teinekord, kui siin keegi laval ütleb, et riik peaks kiiremini raha tooma turule, siis küsige kindlasti ka nende samade osaliste käest, kui kaua nad kavatsevad sellise raha turule tulemise puhul omavahel vaidlusi pidada, enne kui ehituseks läheb. Sellise sooja tervitusega ma siin alguses innustan teid otsima ühisosa, panema selgi kokku ja leidma selles kriisis esimeste minejate hulgast ka Eestile, Eesti konkurentsivõimele kasu. Aitäh ja ilust päeva! Suur tänu veel kord minister Michalile, et selle heade avasõnade eest. Ja juba on, ma arvan, meil kõigil päris palju mõtteainet juba selle esimese 5 minutiga. Aga selleks, et mõtteainet tuleks veel, tahaksin ma lavale kutsuda järgneva esineja, kes on meil siis, mõnes mõttes ma rääkisin taga just enne seda üritust, et kuidas me teda tutvustada võiks. Ja ta ise mainis, et alati on hea kutsuda mees, kes teab kõige vähem teemast. Tegelikult see muidugi nii ei ole. Te kõik teate teda tegelikult ja tunnete. Tema nimi on Raul Rebane ja mul on ülimalt hea meel nüüd kutsuda tema lavale ja kuulata nii-öelda kõrvalt vaataja võib-olla või sektori välist pilku meie asjadele, aga ta on meiega selle ürituse organiseerimise algusest saadik kaasas olnud. Ja tegelikult, ma arvan, teab palju rohkem, kui arvata võiks. Ja ta on ise väga tagasihoidlik, aga palun, Raul, lava on sinu. Aitäh. Sinu väide see, et ma valdkonnast midagi ei tea, see vastab tõele. Nimelt pika otsimise peale õnnestus mul siiski leida üks foto, kus mul on käes kellu.
aga see on ka siis umbes 50 aastat tagasi ja 40 kilo tagasi. Et Kureküla ehitusmalevas ma üritasin lauta ehitada, aga kõrval asetsev daam leidis, et minu ehitusstiil on väga ohtlik loomadele ja ta teeb parem ise. Seal oli 2 plussi, loomad jäid terveks ja ma sain endale abikaasa kuni tänaseni. Et mõnikord võib halvast ehitusest ka kasu olla. Aga jälgin ma muidugi mängu. Tõepoolest külje pealt, aga kuna ei ole valdkonna sees, siis jääb mul üle rakendada seda meetodit, mida Kurt Vonnegut tabavalt kutsus, et veendunud oletamine. See on poliitilise kommunikatsiooni üks kõige tähtsamaid vahendeid, kuidas oma sõnum edasi anda. Ja kui küsida nii-öelda valdkonna inimeste käest, et kuidas teile tundub, kuidas valdkonnast räägitakse meedias, siis enamik ütleb täpselt nii nagu kõik teised valdkonnad, et vähe ja valesti ja ainult skandaali põhiselt. Et see tõepoolest võib külje pealt niimoodi tunduda, aga nii ütlevad kõik. Mis puudutab nii-öelda skandaali põhisust või siis nii-öelda halva asja põhisust, siis see on meedia üks põhireegleid. Me ise tahame halba asju, vahekorraga umbes 1/5, sest kes viitsib neid häid uudiseid kuulata. Nii et meedia teeb seda, mida tema teeb. Oluline on see, et ise teeks oma loo. Aga kui mina vaatan külje pealt, siis mulle hoopis tundub natukesi teistmoodi. Et kommunikatsioonis toimub väga palju ehituses odavuse, otstarbekuse ja iluvõitlus. Kes võidab? Nõukogude aeg õpetas meile selgeks, et loomulikult tuleb võita otstarbekus ja odavus. Ja see siin on Pandivere mõis Lääne-Virumaal 1915. Välja nägi ta selline. Hiljuti õnnestus mul leida foto ühest barbaarsusest ja see on siis Pandivere mõisa ümberehitus 1959, kui nii-öelda lammutati katus maha, ehitati sinna odav, inetu, ebamugav, külm ja ilma mugavusteta 2-toaline korter. Äsja kurbloolis on see, et see oli meie enda korter. Ja sest mõisast ei jäänud midagi alles, sest kuskil 78 tulid seal mingid kastarbeiterid või olid need siis vabad vangid ja nad põletsid selle mõisa lõpuni maha. Ka kõrval asetsev paremal pool olev maja kadus, kuigi sellel majal on ajalooline väärtus ehk. Seal elas mõisa kutsar nimega Golding ja tema tütar Liisa on daam, kellele Johan Liiv kirjutas kõik oma kaunimad armastusluuletused, mida te võib-olla tänaseni loete. Ja millest on siis hiljuti ilmunud ka raamat Kirjad Liisale, käis külastal seal. Nii et otstarbekuse, odavuse ja iluvõitluses oleme me harjutatud nüüd juba väga palju aastakümneid minema odavust ja ilupidi. On teine veel, ratsionaalse ja sotsiaalse võitlus. Ja kui me klassikuid tsiteerime, siis meie kujundame ehitusi, pärast kujundavad ehitused meid. Kas keegi tahab öelda, et Lasnamäe kui sümbol, Lasnamäe kui pind, Lasnamäe kui mõtteviis ei ole meid kujundanud? Loomulikult on. Ja jällegi seesama, et ratsionaalsus sunnib tegema odavaid otsuseid, aga näete, teine klassik ütleb täpselt samuti. Kehvast kvaliteedist jäänud kibedus jääb kauaks pärast seda, kui rõõm madalast hinnast on unustatud. Et need on need pilgud, mida me näeme ja kuhu me läheme. Kui ma vaatan ehitusi, siis tuleb mul alati sõna meelde ankur. Ankur on nähtus, mis tekitab ühistunde. Ühistunne on üks kõige kallimaid maavarasid. Minister rõhutas siin värskelt praegu, et äkki leiaks. Ja see on pilt, heli, tegevus, ükskõik ehitus, mis tekitab. Proovige ennast mõelda näiteks olukorda, kus te peate tegema ekskursiooni Tallinnas võõral inimesele. Mina olen pidanud seda palju tegema. Veel siin novembrikuus Chicagost olid ühel konverentsil siin mul tuttavad ja siis viisin nad Tallinnasse. Ma avastasin, et mis kohti pidi ma käin. Ja selgub, et ma ei käi väga palju neid kohti pidi, mida on ehitatud viimase 30 aasta jooksul. Et
vaevalt, et ma viin teda vaatama suurt ministeeriumit või Viru keskust, eks. Võib-olla siit me käisime läbi, jah, sest need kohad on huvitavad. Ega ei saa eitada, võib-olla me oleme ühes kohas, aga laias laastus võtame näiteks Tartu ülikooli, siis Tartu ülikooli rektor on erakordses seisundis, sest tal on võimalik käia aastasadu pidi ehitatud kauneid mälestusmärke pidi. 6 sammast, ma ei tea, Struve, kuradi sild, kuigi Tartus on praegu need uued õppehooned on ikkagi päris ägedad, et seal on, mida vaadata. Loomulikult viin ma memoriaali juurde, nagu te siin näete. Ühistunne tuleb ka läbi, ma ei tea, monumentide, uue kujunduse, arhitektuurilise kujunduse, Väike Maarjas, Georg Lurichi ausammas. Kõik on õnnelikud. Imeline asi, defineerib täiesti mingi asukoha. Mina ei saa aru, mida nad seal Viljandis kaklevad nende joolatega. Maarjas läks väga hästi. Aga selle võitluse juures jääb mulje külje pealt vaadates, et me väga palju ei erine teistest. Ehk kuskilt ma lugesin, et kui keegi ehitaja, arendaja või arhitekt näeb vaba pinda, siis see tung ehitada sinna ridamajad on oluliselt suurem kui sugutung. Et seda praktiliselt ei ole võimalik pidada. Ja meil võib-olla asi pole nii hull, aga näiteks Moskvas on see jõudnud absoluudini välja, kus kõigepealt kadusid ära staadionid, meilgi on neid ridamisi kadunud, seepärast, et seal on ju 8-90 meetrit on vaja, eks ole, kas jalgpalli mängida või oda visata. Moskvas näiteks enam ei ole üldse ühtegi kohta, kus saaks ehitealasid rakendada, tuleb sõita 60 kilti eemale Podolskisse, seepärast, et kõik on täis ehitatud ja ka Leskavti ülikooli jalgpalliplats ehitati täis, hommikul tuldi kohal, olid kraanad peal. Aga las õpivad, siis peavad nad mängima, õpigu teoreetiliselt. Et see on tunne, mis jääb nii-öelda väliselt vaadates, et jälle on sinna midagi kerkinud, et kas ta peab olema. Aga vaatame mõningaid objekte, mis on siis suure niisuguse tähelepanu all. Ma puudutan ainult mõningaid. Linnahall. See on praegu terava tähelepanu all ja see tõepoolest on ajaloolis-kultuuriline ehitus. Seal on toimunud suuri asju, parempoolne pilt on 12. oktoobrist 1988, kui toimus Eesti spordi ajaloo suurim pidu tolleaegselt üliemotsionaalses õhkkonnas, kus kõik olümpiavõitjad ja kuulsad inimesed olid kohal, aga nüüd on ta kehvaks olukorras, eks ole. Ma ei tea, mis sellega tehakse. Ma vahetevalt tekib tunne, et me käisime seda ehitamas ülikoolist või sealt televisioonist saadeti ja kõik need tühjad õllepudelid läksid vundamendi sisse, et võib-olla ta seepärast on laguneb kehvasti, aga ma ei tea. Kõik see oli täiesti mõttetu. Ühte ma tahan küll nüüd siin hoiatada. Et selles samas ilu, otstarbekuse ja ratsionaalsuse võitluses, et aeg teeb oma töö. Kunagi oli tõepoolest elamispind oli absoluut ja õnn saada Lasnamäe korter ületas teised õnned, sest sul ei olnud mitte midagi. Me oleme nüüd riigina ja rahvana arenenud nii kaugele, et nüüd me peame mõtlema juba tulevikuliselt. Ja kui ma panen tähele märke, et ükskõik ma ei tea, mis seal linnahalliga tehakse, et sinna tahetakse mingi kobarkäkk ehitada, jälle mingeid rida elamuid teineteise kõrvale. Ja mitte ajaloolist, kultuurilist märgisüsteemi, mida see imeline koht võimaldaks, siis ausalt öeldes nii-öelda pange puhaspesu selga, läheb löömaks. Selles mõttes, et neid kohti, nagu Mark Twain ütles, et ostke maad, kuna seda ei teki juurde, siis see koht, et kogu see mereäärne ehitada Tallinna imeliseks linnaks, veel kord, selle sama rõhutan seda ilutähendust. Et ma ei tea, mis sest saab, see on teie otsustada, see on suur asi. Kui raha ei ole, ärme ehitame siis, kui tuleb. Aga palun mitte käkki, mitte mingit odavat hirmsat asja. Rail Baltica. Selle kommunikatsioon meenutab mulle lapsepõlvest kuuldud lugu, kuidas Tartu Ülikooli geograafiateaduskonna tudengid teenisid enda lisaraha
kui ehitati Tartu-Valga raudteed, siis võtsid nad selle 3 jala ja mille küljes on see toru, millest midagi vaadata saab ja läksid, panid põllu peal üles, kus trass pidi minema. Natuks aja pärast muidugi oli talumees kohal ja ütles, mis teete? No meil tuleb see raudtee. Lolliks võtta läinud, mul on siin põld. Arutasid natuke aega ja raha vahetas omanikku ja siis tudengid läksid teise põllu peale ja võtsid sealt natukene. See pidi muide tõesti lugu olema, lõpuks olevat vahele jäädud. Et praegu käib umbes samasugune asi, et hästi jõuliselt üritame, vähemalt on mingid grupid, kes Rail Baltica vastu võitlevad. Mina tunnistan teile ausalt, et ma olen väga jõuline Rail Baltica toetaja. Ja sest ühel päeval ta ikkagi peaks lõpuks valmis saada, aga miks ma olen? Ja võib-olla natuke teistel põhjustel. See on lihtsalt põhjusel, et õpime natuke malest. Et Rail Baltica on aja, ruumi ja materjali mõtteviisi konflikt. Seepärast, et male õpetab väga lihtsalt selgeks. Algajad mängivad väga selge põhimõtte järgi, et kellel rohkem nuppe, sel parem. Ja see on algaja mäng. Me mängime Rail Balticaga väga paljus kommunikatsioonis ka algaja mängu. Et kas ta ikka toob raha kohe tagasi või ta homme raha tagasi, ülehomme ei too ja kas ikka on need tonne ja teusid ja midagi seal vedada? Ei tea, võib-olla ei ole, ilmselt ei olegi. Ja ma arvan, et algus ei saagi kasulik olla. Aga on 2 nähtust, mis elu väga oluliselt muudavad ja need on kiirus võib olla tähtsam kui raha ja ruum võib olla tähtsam kui raha või materjal. Ruumi vallutamine ja kiiruse vallutamine on väga tähtsad asjad, põhimõttelised asjad. Ja filosoofiliselt on nii, et mingil hetkel aeg ja ruum muutuvad lõpuks materjaliks. See on puhas filosoofia. See võib võtta väga kaua aega. See on nagu mets, et ise istutad, poeg kasvatab, lapselaps lõikab kasu. Hiinlased ilma asjata ei ole ehitanud vist 31 000 kilomeetrit, võib-olla nüüd juba rohkem kiirteid. Kogu see kiiruse jura ajab mind naerma, seepärast, et ikka 90 on hea, 120 on juba ikka väga kiire, eks ole, et aga 160 tulge mõistuseks, et tuul vuhiseb kõrvus. Et seesama Tallinn-Riia 2 tundi, mitte 4,5 tundi, see muudab mõtteviise. Rail Baltica on eelkõige mõtteviiside muutja, see on ruumi ja aja vallutus, nii et mina selles mõttes olen tuline pooldaja ja arvan, et see tuleb valmis ehitada ja see kriitika sisse neelata ja me ei ole enam nii popsid ja nii vaesed, et me seda asja lõpuks valmis ei suuda teha. Aeg ja ruum muutuvad materjaliks, mõelge selle üle. Ja Michal Botvinnik, Keres omaaegne konkurent, maailmameister, ütles niisugused laused, et male ja elu algoritm on täpselt sama, see on kasulik vahetus. Et me mõtle lõpuks vahetame ruumi ja aja, see muutub materjaliks. Miks ma malest nii veenvalt räägin, see on seepärast, et peapäeval mängisin Pühärve maleturniiri, võitsin Jaan Eelvesti, nii et õnnitusi ja kingitusi võtan pärast vastu. Kliima, roheline. Ja see on tulnud, et jääda. Tähendab, et õigemini, kus ta jääda, ta on kohal. See pilt on muide 67. aasta augusti tormist Pirital. Pirita tee on see muide. Siin on saalis vähe inimesi, kes mäletaksid, mis see oli, mina mäletan. Ja ma kirjutasin detsembris 2021 ühe loo, mis on Eesti suurimad ohud ja need olid siis 3 sõna, kliima, Venemaa ja lollus. Venemaa peale võid alati kindel olla, 2 kuu pärast algas sõda. Kliima, meil on nüüd õnneks lausa ministeerium olemas ja ma arvan, et Eesti on teinud siin väga hästi, et on selle valdkonnal nii-öelda sarvist kinni haaranud, et peabki. Et kliima, me ei saa lihtsalt aru veel sellest. On ilmselt on asi väga palju hullem. Mina võib-olla pääsen, aga paljud teie lapselapsed ilmselt ei pääse sellest suurtest jamadest. Ja lollus on see, et me sellest aru ei saa, mis on päris ohud. Ja see lühiajaline mõtlemine, ma ei tea, kas valimistsükkel või siis see on kõige suurem õnnetus. Tegelikult võib olla juba ikkagi jama väga suur. Ma ei hakka siin ministri tööd ära võtma. Nad teavad seal paremini ja mul on tunne, et Eesti on praegu väga, väga õigel teel, sest see ei ole mitte
mis muudaks ehitus ainult tehnoloogiad, vaid see peab puutuma ka mõtteviisid. Me ei tea, mis jama tuleb. Kui me vaatame viimast nädalat, siis me näeme, mis toimub Mustal merel. Seal on sajandi tormid, vaadake pilte. Me näeme, mis täna toimub, eks ole, New Yorgis ja Ameerikas lumetormid. Me näeme, mis toimub igal pool mujal. Acapulco lammutati laiali, eks. Oodake, kas te olete veendunud, et Pärnusse ja Haapsalusse meil ei tule jama või? Et kõik on nagu Gibraltar, kõik on muutumatu. Ei. Me peame ehitama ja mõtlema hakkama täiesti teistmoodi ilmselt. 3 põrsakest on hea lugu, nahv. Et on täiesti võimalik, et meil tuleb siin mingeid asju ringi mõelda, mida mina loomulikult ei oska aru saada, aga see on käes. Minu isa jälgis 50 aastat ilma ja loomulikult see võib tunduda naiivne, et ta ütles, et eks ole, et vanasti oli 1/3 aastaid, kus pääses põllule Lääne-Virumaal enne 1. maid. Praegu pannakse aprilli alguses juba mööda põlde teinekord niimoodi, et tolm on taga. Aga me ei tea, mis tuleb. Fakt on aga see, et jumal tänatud, et meil on siin asi läinud minu meelest väga õiges suunas. Ja selle peal tõsiselt mõeldakse. Otsused tee järgi, mida te teete, tehakse loomulikult mitte selle järgi, ma ju ei tea, mis te teete. Enamik ei tea. See on nagu igas valdkonnas ei teata. Igal valdkonnal on oma saladused. Aga tegevus ei ristu, aga kujund ristub alati, imago ristub alati. Imago on see, mis räägitakse selja taga. Ja see on tõeline võitluse objekt. Priit Karjus, kommunikatsioonikonsultant, tegi kunagi selle pildi, et mida me tegelikult ehitame, kas püramiide või urtsikuid, et natukene mõtteviisi kohandada. Aga kui ma teid ei tunne, siis ma hakkan teid õppima läbi 6 sõna. Kuidas te välja näete, kuidas te suhtlete, mis on teie pädevus, ametioskused ja kontekstiline on narrativ võrdlus kellegi teisega. Me teeme seda automaatselt. See on tark, see on loll, see on pikk, see on lühike. Kogu aeg võrdleme kellegi teisega. Eestlane, lätlane, eestlane, leedulane. Aga siin on 2 sõna veel. Sotsiaalne tähendab, et te teete midagi mitte enda või ainult oma firma jaoks, vaid te teete midagi meie jaoks. Hea inimene piltlikult öeldes. Ja meie on siin väga oluline sõna. Ja müüt on see, mis tegelikult paneb paika kõik. Mütosfäär või müütide asi määrab ära inimese käitumise, olemise, tegemise suurel määral. 15 aastat tagasi kuulsime sõna suusatamine, panime käe südamele, laulsime hümni. Siis nüüd ei tee seda, seepärast, et läks kaotsi baasmüüt. Ja saladus sellest 6 sõnast peitub see, et 50% teie imagost peitub 2 viimases sõnas. Te võite olla maru ilusad ja väga hästi rääkida, aga kui teie selle taga räägitakse, et te ei tee midagi head meile või teil on müüt, et kursat on üks ussid, siis sõbrad, tehke mida tahate. See ei aita. Ole hea inimene ja tee oma lugu, siis see on väga tähenduslik. Sophie Oksonilil on lause, kus ta ütles, et kui ei teata sinu olemasolust, siis ei panda tähele ka sinu kadumist. See on täiesti geniaalne lause. See kohustab tegema marketingi ja mitte ainult läbi reklaamifirmad. Võitlus oma kujundi eest on eluvõitlus. Ja seda oma loo tegemist ei tohi usaldada meedia kätte. Seda tuleb endal teha. Seepärast, et ärge kartke, ega te ilma loota ikka ei jää. Selles mõttes, et keegi teeb selle valmis, aga see ei pruugi teile absoluutselt meeldida. Ja seda ma loen väga-väga tähenduslikuks. See õpetab väga paljugi. Mis on tõusva tähendusega faktorid? See mees on Robert Schiller, Nobeli majandus, 2013. Ta pidas loengu, mida ma kuulsin Bostonis. Ja mees võiks rääkida, eks ole, aktsiahindadest või kinnisvara ruutmeetri trendidest või nii edasi. Ei, absoluutselt mitte. Robert Schiller, kelle isa ja emapoolsed vanavanemad mõlemad on leedulased muidegi, pidas kõne teemal Ameerika unistus.
ja ta ütles niisuguse lause, et majandus on narratiiv, mis muutub viiruseks. Ehk ta väga jõuliselt rõhutas pehmete väärtuste tähenduse tõusu, ehk unistus, meeleolu, imago, müüt, sellised asjad on tõusva tähendusega, eriti siis, kui ei ole surmavat majanduslikku häda. Nii nagu läheb paremaks, nii nagu tekivad võimalused ja Eesti ei ole enam vaene riik. Eesti ei ole enam abisaaja. Ma tean, et kõik tahavad öelda, et raha on vähe ja väga hirmus on. Ei ole. Eesti on päris korralik riik. Ja selle sama imago koha pealt siis ma kinnitan teile ka, et jättes kõrvale kogu selle hirmsa kriitikatulva, mis on kõikide kohta ja kõik räägivad, et nagu oleks mingi pommiauk ja viimane kõige halba, see ei vasta tõele. Eesti imago paranemine aastatel 91 kuni ütleme näiteks 2015 tundmatust endisest Nõukogude Liidust nii-öelda e-riigiks, Ida-Euroopa tiigriks on üks silmatorkavamaid nähtusi, mis üldse toimunud on. Ma ei tea teist maailma riiki, kus nii oleks juhtunud. Ja mis on ehitusvaldkonna unistus? Ma ei tea. Ma ei tea. See on teie välja mõelda. Aga uskuge mind selliste mõtteviisidega, et mitte lihtsalt käia mööda Exceleid ja ratsionaalseid asju. Natuke oleks mõtet mõtiskleda selle üle, et kuidas oma kujundit ja oma olulisust, milles me küll ei kahtle, aga Eesti rahva jaoks paremini teha. Ma soovitan teile, et näiteks proovige teha film. Niisugune film, et te olete tellinud mingilt reklaamifirmalt filmi Eesti ehitus praegusel aastal 2023 ja tahate sellega oma kujundit parandada, aga te ei usalda seda firmat ja annate ette 6 asja, mida see reklaamifirma peab selles filmis kasutama. Hakkagi neid kirja panema. Ja siis te järsku avastate, et see ei ole üldse lihtne. Oota, mida te mulle näidata tahate? See peab olema olemuslikult midagi sellist, mida te sisaldate iseenda sees. On see arhitekt, on see tellija, mis asi on? Kui sa teed Saaremaa filmi, sa ei saa teha ilma Kuressaare lossita või Angla tuulikuteta või see peab olemuslikult Põlvamaast, kui teed, seal peab olema taevaskoja sees. Oota, käime mööda Tallinnat. Tallinnas muidugi on, eks ole, aga mida? Aga see on siis, võtame praegu suur pilt. Väga huvitav asi on. Ja muide pärast on head jutupunktid kohe olemas. Ja lõpetuseks ma annan mõningad soovitused, mitte standardsed. See ei ole võimalik elus hakkama saada praegu ilma innovatsiooni või mittestandardse mõtlemiseta. See punane tool on Islandilt. Neil on Lõuna-Islandil niisugune territoorium, kus on umbes 1800 ruutkilomeetrit laavat. See on samal peale kasvanud ja kuni järgmise väga võimsa purskeni, mis kunagi ikka tuleb. Ja üks 10 natuke rohkem aastat tagasi üks mees pani ühe künkakese külge sellise punase tooli, umbes 6 eurot. Ja mis näitab veel kord, et inimese kõige nõrgem külg on tema aju ja millegipärast hakkas see punane tool meeldima. Islandil, kus on 1000 imelist vaatamisväärsust, siis see on tõusnud nüüd Islandi 10 kõige vaadatavam asja hulka. Miks? Üks kiinlane sealt mööda ei sõida, et ta pilti ei teeks, nad ootavad tunde aega järjekorras. Kui mina seal käisin, siis oli 3. korda suurendati parkimisplatsi. Seal kõrval, sinna kuskil on tekkinud mingid kohvikud. Oda, täiesti crazy. Aga te mõelge, see on toodud selleks, et seda ei tee Exceli tabeliga. Seda teeb fantaasiaga, see on arusaamisega, et mis tegelikult inimesi liigutab. Te annate täna välja igast auhindust. Minu pakun teile, et andke üks auhind välja veel. Andke ehituse, inetuse, imetegu. Selle termini ma sain siis Mark Twaini ühest raamatust, mille tõlkis Hardi Tiidus, et oli väga rahul selle terminiga. Sealt ta kirjeldas mingit kirikutorni Assooridele, kui ma õigesti mäletan. Aga mõelge selle peale. Tegelikult ikkagi meil on praegu ka selliseid kohti, mis nagu ei tohiks olla. Et mis on ehitatud. Ja kui teil jääb puudu, siis võib-olla küsige avalikult. Te saate vastuseid päris palju. Et
kogu maailm võitleb selle nimel, et oleks vaade. Et igal linnal oleks oma kujund. Nagu, ma ei tea, Sydneys on, eks ole, ooperiteater või sild, tõmbad 3 joont ja saad Pariisi ja nii edasi. Meil, näiteks minu arvates, oleks see merelt vaade lauluväljak imeline. Kuidas sinna said need korteri rida elamud ikka, mind huvitab. Et täiesti uskumatu lugu, et me ise rikume ära midagi sellist, mis näitab veel kord, et see sama jutt sellest sugutungist on absoluutselt tõepärane. Minu üks soovitus oleks veel see, et Eestis tuleks teha dünamiidivabrik, et saaks õhku lasta need asjad, mis oleks vaja õhku lasta. Et mõne aja pärast hakkavad meid kirjeldamatult häirima need nõukogude ajal odavuse ja otstarbekuse pärast ehitatud need telliskivi laudad, mida häirivad juba praegu, nii et silm ka kraabib. Et kuidas nendest lahti saaks, ma ei tea, aga mingi aja pärast on nad tõepoolest tee peal ees. Ma ei usu, et kohalikel omavalitsustel kõikidele sellest rammu jätkub. Aga minu meelest tuleks nendega tõsiselt tegeleda ja siis muidugi dünamiiti kuluks ka nende majade õhku laskmiseks, mis on ehitatud nii-öelda rahvuslike vaatamisväärsuste ette, taha või ma ei tea, kuskil kõrvale. Et nii ta võiks olla. Siis jällegi mõtteviisi küsimus. Kas me oleme siis nii popsid ja nii vaesed veel, et nii nagu keegi tuleb välja mõttega, et ehitada Eesti Vabariigi presidendile residents, siis hakatakse karjuma ja kadetsema ja nii edasi. See on ikkagi, teate, me ei ole enam mõisatalli inimesed, me oleme iseseisev riik ja kui ma vaatan ka meie naabritel soomlastel, et on tunnine dokumentaalfilm, kus näidatakse seda, kuidas missugune residents on presidendil, missuseid kultuuriväärtusi sinna on kordatud, mida seal tehakse, mis koosolekud, mis asjad ja mitte ainult 1, vaid 2. Ja meil elab Eesti Vabariigi president 30 aastat adjutanti korteris. Ja nii nagu keegi selle suu lahti teeb, siis kohe vastu hambaid saab. Oodake, see on rentniku ja popsi mõtteviis. Me oleme iseseisev riik. Ja mina kutsun siin küll esile mõtlema suurelt ja mõtlema läbi ilu ja mõtlema läbi aja. Et see jääb jälle kauaks. See peab olema kunstiväärtus. Mul peab olema uhke tunne niisuguseid asju vaadata. Uhkus on erakordselt jõuline nii-öelda rahvuslik väärtus. Ja ei ole mitte midagi väärtuslikumat kui oma kodukandi või oma riigi üle uhke inimene, sest siis ta teeb õigeid asju. See on päris toode. Et mina jooksen vastu voolu, vastu tuult ja ütlen, et kuulge, nad ei ehita ise endale, see on ülejärgmisele võib-olla. Ja ei, tema ei saa enam täna planeerida, ega teie ei saa planeerida, aga kui kellelgi julgust jätkub peale minu, siis oleks aeg selle peale mõtlema hakata. Et see, et Eesti Vabariigi presidendid elavad oma korteris või ma ei tea, kus kohal, come on, ei ole soliidne. Ma oleme iseseisev riik. Ja viimane, see on strateegiline mõtteviis, et kuidas saada selgeks, mis asi on hea. Ja see on, et kui lätlane on kade, siis on kõik hästi. Pärast seda tulevad siin lätlane ja leedulane ja teate, ma ei ole päris kindel, olles seal mõlema koha peal käinud. Ja Vilniuses viimasele päris põhjalikult. Ma valmistuge üllatuseks, et ma ei ole päris kindel, et kes meid pärast neid ettekandeid kade on. Aga see on põhimõtteline mõtteviis. Kui naaber on kade, siis on hästi ja see sunnib ka mõtlema palju suuremalt. Ja see ongi minu tänase kogu jutuajamise mõte. Sõbrad, mõtleme suuremalt, mõtleme tulevikuliselt, mõtleme järgmiste põlvkondade peale, vallutame aega ja ruumi ja need ei ole odavuse, otstarbekusega ja lihtsalt tegevad asjad. Suur tänu teile! Suur aitäh sulle, Raul. Väga huvitav ettekanne oli. Mulle meeldisid need pildid, mis sul olid oma isiklikust fotoarhiivist välja kaevatud. Ja nagu näha,
mina küll ei ütleks, et sa ei tunne seda valdkonna. Sa tundud seda väga hästi teadvat. Enne kui ma siit lavalt minema lasen, hoian sind veel natuke kinni. Me oleme valdkonnas väga palju, nii ministeeriumis kui ka kõikide liitudega koos arutanud seda, et kuidas me ikkagi saame nagu ajakirjanduses ja meedias pildile. Näiteks selle sama üritusega, oma tegemistega, sest ehituses toimub, minu valdkonna inimese jaoks tundub väga palju põnevat ja ägedaid asju tehakse ja need insenerid ja need auhinnad aga tee, mis tahad, aga kuidagi nagu siuksesse massi või avalikku meediasse me ei saa. Sina kui meediaekspert, mis oleks võib-olla veel mõned soovitused lisaks nendele ebastandardsetele, et mida me võiks proovida või teisiti teha, et me tean, et me oleme arutanud seda, aga me tahaks arutada seda nagu natuke kogu selle publiku ees, et jagada seda mõtet ja teadmist. Ma vihkan seda terminit pildil olemine, sest pildil tuleb olla ainult sellega, mis on õige ja oluline. Sa mine võtta Raekoja platsist püksid maha ja kutsu fotograafid kohale ja oled pildis nii, et seda nägu, aga kas sulle see meeldib, see on ise küsimus. Ja sa võid minna ka, ma ei tea, saatesse Tantsud tähtedega ja saad ka pildile, aga kas see on see asi, mida sa tahad? Probleem on selles, et see plaan, millega olla pildil oma imago ehitus läbi nende põhimõtteliste suurte sõnade, see on terve teadus ja tuleb leida endast parim. Ja on nii palju head, aga siis seda loota, et nüüd, et kopp äkki tuleb meedia koputab uksele ja vabandage, kas teil äkki midagi head juhtunud. Ma kahtlen, et vist ei tule. Et see tähendab seda, et endal ükskõik, mis asutuses firmast ei ole, tuleb sellele valdkonnale tähelepanu pöörata. Praegu on aeg, kus avaldamise võimalus ei oma mitte mingit tähtsust. Sa võid avaldada ükskõik kus kohal. Praegu on defitsiit, on tähelepanu. Kuidas saada tähelepanu, kuidas leida need psühholoogilised vigurid, copyrightlikud mõtted, täpsed lühidad sõnastused, et jõuda inimeste ajudesse. Ameerika presidentide sõnavõtt vanasti oli 26 sekundit 70. aastal, praegu on 7-8. On toimuvad suured muutused. Facebook on teie, palun kirjutage hea lugu. Näidake huvitava nurga alt. Kõik on teie endi käes. Ärge palun siin lootke meedia peale. Meedia, ma ei ole seda kunagi öelnud, on teie, ma tsiteerin ühte nüüdseks surnud ühte kommunikatsiooniteadlast Pavlovskist, meedia on teie anekdoodi külasse viimise tehniline vahend. Suur aitäh veel kord, Raul. Aitäh. Ja ma ilmselt ootan natuke soojemat ilma, et sinna Raekoja platsile minna. Natuke külm on praegu väljas, aga mõte hea. Nii, aga nüüd teeme väikse ülemineku jällegi rahvusvaheliselt, nagu Raul juba ütles. Meid ootab ees rahvusvaheline paneel ja ma tuletan kõigile meelde, et meil on ikkagi see slaidosüsteem olemas, et kui te tahate küsimusi küsida, siis andke märku slaidos. Proovime korra just selle sama slaido QR-koodi siia üles saada. Nagu te näete, seda saab pildistada oma telefoniga, leiate üles slai.to #ehitus järgi ka ja saate sinna oma küsimusi esitada. Ja võite küsida nii eesti kui inglise keeles, läti, leedu keeles võib ka, aga siis ma pean lihtsalt selle küsimuse iPadi edasi andma meie külalistele. But now, ladies and gentlemen, I'm going to switch to English because we have also non-Estonian speakers here in the audience. And to make them feel more welcome, we can all change languages. And the following session we're going to have is about cities in competition. And as you know, the whole theme of our conference today for this year actually is are we in the game or are we sitting on the bench? And as Raul in his
very well put speech said, which was of course in Estonian, and I'm sorry for my Latvian and Lithuanian colleagues that they're not, might not have caught the nuances there, but he said that it's always a competition. We're always comparing each other, and we do it automatically. So let's acknowledge that, and let's talk about it openly. Let's talk and compare our cities and what we are doing maybe differently, maybe better than others. So with that, I think I would like to welcome on stage Peteris Ratas from Riga to talk about what's going on in architecture in Riga. So, Peteris, I'm very happy to see that you made all the way here to Estonia, and unfortunately you couldn't take the train yet with Rail Baltica, but I really hope that the train will be opened soon and we can shorten the distance between our cities. But Peteris, welcome. I will leave the remote here, and the stage is yours, please. Thank you. I'm really glad to be here, and I'll do a short presentation, a little glimpse of what we do in Riga, and so I'll try to test if the remote works. And Riga 2.0, reviving the city. Before I start, I would want to share a personal experience. In January this year, I started this position. I arrived back in Riga from Shanghai, and after work, I walk on the evening streets of the city, and I had this one observation. There's a number of differences between those cities, and I had one question. Where are the people? Something, for me, was a little bit a shocking experience, something a little bit strange in a winter evening. But fundamental question, why do we have cities? Cities historically is a marketplace. It's a place for people to meet, for all the trade and craft to come together and create something bigger and better. And without people, cities have no purpose or challenge. City in transition. So to understand the problem, why I don't see people on the streets of Riga, or at least I don't see them enough, is to understand how cities evolve. Because, well, do we blame why there's no people? Is that the fault of people, or it's a fault of a city? But to understand this, we need to look at the evolution, how cities evolved. And I would like to summarize that in 3 images. Industrial revolution, we have a rapid urbanization. That's the first stage, the cities grow. Then we have an arrival of cars, so the people have this personal mobility and they run away from the cities, so we have deurbanization. And that happens almost everywhere to different degrees, and we have that happening in Riga. We have seen that happening in North America, in Europe, but probably at different times. But that's not also bad. It's not the end of the cities. There is a hope. So if the city is focused, smart, and strategic, it can put an effort and re-establish its purpose and revive as a kind of center of activity. We can call it re-urbanization. So for me, as a city architect, and for my team, his goal is to change the Riga from this kind of state of deurbanization into a state of re-urbanization or revival. So our mission is revive the heart of the city. As for humans, if our heart stops beating, we are dead. For the cities, essentially is same. Imagine Tallinn without the old town center. For the second, just imagine it just doesn't exist there. You probably lose the city. It's like there's no identity, there's no that point of being near there or gathering there. So we need to make sure the city has its strong heart. And
again, as an architect, I want to show in some sort of diagram and graphics. So we need to control the urban sprawl that's sprawling out of the city, or we cannot put the wall, we cannot keep people inside. So, but what we can do, we need to create the center of the city, something so worthwhile, so attractive, so meaningful that the people has a need to go there, they have a need to live there, there's something attractive. It's maybe very abstract, and there's also, it's not that difficult because our cities has a long history. There's already structure, urban framework there. There's theaters, museums. But what we need to do, we need to make those elements work together. They need to fix the public space so that city works in a concert as a whole, it becomes attractive. Like we can get something that people have experiences in a city what they can never get it in the suburbs, in a single family home districts. So that's the start. And not only that, we need to have this strong center, but for the city center to grow, we also need this network of like this arteries and constellation of residential neighborhoods that support the city center. If we can do that, I think we can have this very nice, attractive working city. So I would like to share a little bit few specifics and some efforts that we do actually in Riga at the moment. And let's start with the revitalizing historic city center. Streets are arteries, like blood vessels for the humans. That's where people move around. That's where the whole life happens. And you see the city from the street, from its public spaces. So first thing, we need to make them better. Just they need to be comfortable. That's the number one thing that you need to achieve. And there's an opportunity, and what we have developed is guidelines for street design in Riga. We are testing now with other departments, making sure there's nothing wrong about it, it's feasible, that's applicable. And as you know, the city, every year you renovate the streets, you repave them, you fix them, maybe part of it, but if we have these guidelines and they're accepted, that every year, street by street, block by block, we can transform the way the streets look like. And not only the streets, street is like a living room for people who live there. So we need to furnish the streets. We need to have seating, some nice signage, very simple things like nice trash cans. So we have developed, team have developed a catalog of new street elements for the Riga, for the street furniture catalog. That's gonna be like a benchmark for projects in the city. So city have invested close to €1 million next year. So we are already in the process of purchasing. So next year you will have you will see rolling out of these elements across the city, starting with few streets and public spaces. So you will see an impact. It's a small thing, it's a small step, but I really hope it's gonna change the way people look at the city and how they feel in the streets. And besides that, we're now negotiating for Old Town, to furnishing public spaces in Old Town with seating, with some children's kind of game areas or rest areas to make the Old Town also more comfortable. And hopefully we get this €1 million there. So I really hope for the next summer the city is going to look better. And it's a quick decision, and I think it can achieve quick results and quick change. So, but let's move into some more of deeper interventions into the city. And I wanted to show two examples. Vilnius Street, it was, in old days, it was a very kind of major
commercial street in the old town. You can see it in an image from turn of the 20th century. And you see what's happening there now. Well, there's no people there, obviously, but it's uncomfortable, it's unattractive, it's badly lit, it's not, you don't feel safe in the evening. And well, there's definitely, there's no reason to go there, and there's no reason for businesses to go into that thing, and you don't see any street life. So there is a problem, right? As an architect, we like to draw, and I just took a moment, just imagine what kind of street I would like to see there. I do want to see a pedestrian street where there's no cars, there's just no need for them to be there in the old town. But there's a nice furniture, there's a nice comfortable lighting for pedestrians, there's maybe some planter boxes, there's some place to sit, to rest, to linger there, and also a nice, flat, comfortable pavement. As we can see that in Tallinn, in some renovated streets in Old Town. I think we're really, I would say, jealous about that, but I think it gives us a good direction where to go. So, but that's not a dream, and city, and we got the EU funding for the project. So we will start moving ahead of it. So this is not a dream, that's actually gonna become a reality. And next year we'll start procuring design work for rebuilding this street. So there will be a design process, and hopefully in a 3-year time frame, Riga will have a nice pedestrian commercial street, as you can see it in Copenhagen, Stockholm, and in other cities like Tallinn and Vilnius. So we want to be as good. Another second case I want to show them is the city waterfront. Riga is a trading city, so water was always, for centuries, was this vital thing. And you can see that, again, I want to compare the image of what was in the past, what was the DNA of the city. You see that around 1900, the riverbank is full of ships, there's a market, there's a human activity. Probably what we don't see in the image, it might be a little bit dirty and, as a market, but it definitely was, this life was there. And what we see now, it's the highway. We call it a street, but functionally it's a highway for cars, and it's a pedestrian dead zone. You can cross there, but it's just really nothing to do there. It's just void of anything. And it goes all the way across the old town. It's in front of this skyline. I feel it's a shame. This should not be there. So to understand why we get there and what to do about it, let's just look at how the things again evolved. And all days the city is there's a wall around it, and there's a port where the trading happens. And this in confines, there's this full of activity, is this buzzing with trade and travel between the European Hanseatic cities, and it was just probably was an amazing place to be. 19th century, the city wall is that the ramparts or the fortifications are replaced by a beautiful park. The city is opening up for expansion. The port along the river is still there, so there's still activity, but the city is expanding. But we got the railway, and the railway was necessary for the port, but we get this first barrier cutting the city center away from the southeast of the city. What we get in mid-20th century, we have this cars arriving, and we get this beautiful motorway along the river, which was probably, it's good for cars, but the city center, the old town, was cut off from the water. Functionally, it was cut off. You could see the water, but there was just nothing to do there. So the city was cornered in. So there's still a beautiful park,
But in the beginning, it was still kind of, there's inertia. Cities take time to change, but what we can see since 1990s, the old town partially is dying off. There's some place for the tourists, but if you really look deeper, there's a lot of vacancy there. There's a problem, definitely problem. So what we can imagine as an architect, how about this beautiful public space? We have this canal park. Imagine this public belt that goes along the one side of the city, which is probably the most beautiful park in the city. How about we just wrap it all the way around the town? It's simple, why not? It's probably going to be a different thing along the main river, but the public space would allow the crossing over connection with the Daugava River, and also would make the activities in the river more feasible. It's simple, right? And the mayor have announced that definitely the city wants to do something with the river, and we started actually exploring now that, so what to do with the riverfront. And we have an opportunity there, because this transit that goes along the river, well, you cannot just stop it. You know, the cars will have to go there. If you stop there, they will just go through another street. So, but we have an opportunity. The city is opening up the new expressway along the east side, and we will be able to divert some of the transit traffic away from the city center. Away, at least from the freight that goes to the port, we'll move it out on east of the city. So it opens up the space for a public space or a public park. So from next year, we'll start sort of feasibility study, exploring what to do with this thing. And I just showed in a sketch some of the investment ideas that there were already, there's interest coming in from investors that what to do with the riverfront. And I do see that there's a really opportunity there that for the riverfront to change. So hopefully within, again, 3 to 5 year time frame, you will see a completely different of the old town of Riga. And again, just not old town, but why do we need that old town? What I see it is a catalyst, a little starting point where the development around can start really evolve. It can be the starting point that clusters around other development. And we have also the Rail Baltica train terminal. We have a kind of forming now 2 university campuses within this walking distance around there. So what you see there is a formation of a really strong, potentially a strong and attractive CBD area that the city needs to be commercially viable. And just another opportunity there, I want to just show this Riga market, just right next to the train station, and now it's cut off by the railway. There's a little bit. It's a nice building in the skyline, but there is a potential there because the Rail Baltica project is going to remove that embankment, the elevated tracks, so it's going to open up the connection with the old town. So suddenly we have this in a public land, that publicly owned land. We have a completely new reality and opportunity there to do something there. So it's just the opportunity that I'm really excited about. We don't know yet there. So about just try to close it quickly. Let's not forget about the residential neighborhoods that surround the city. That's where the majority of people live around the city center. So we need to make life better for them. Again, if you remember the map, there's the city core, and there's this arteries that feed into the city core just to make it viable. And the city can deal with the streets, public domain. It's what we need to is to activate these centers or this kind of neighborhood centers in these areas. By that I mean there's a street, and I'll just show the diagram. We cannot really build the new neighborhoods. We're not really expanding, but we already have existing infrastructure there. We have existing schools, housing, place of work, some manufacturing. But what's missing there to make the life quality better there
is we need to have a good public space that makes those elements work together in a concert. Like it's like if you have an orchestra, you need to have this conductor or this one score that makes those elements work together to make the life more attractive. And we have to have this active little neighborhood community centers there just to make this sense of belonging and street life at the density that there needs to be more activated. And very important element, we need to anchor that on our transit network. So we want to kind of minimize the impact of cars. We want to make it pedestrian friendly. So the public transit network plays a crucial role there. And again, this is not just the idea. This is actually reality. The city council this summer have approved the program of revitalizing neighborhood centers. This is an image from community engagement event this summer in Jāņgaraks. It's going to be one of the first cases for revitalizing these neighborhood centers. That's our team working and talking to the residents there. We're trying to understand their needs, what they want, and what how they want their aspirations for their place where they want to live. And we really do hope that if those places or those neighborhoods where people live, they just become a little bit more attractive, more kind of activated, a little bit densified, that the city will change and will become a really attractive place to live. And I want to change with a personal note. Again, as an architect, it's not about drawing buildings, but what I see from this work and this experience, we are agents of change. We can imagine things that are not there yet. And if we are smart enough, if we can negotiate with the city government, so that with the forces of power, we can think of the sources of funding, we can make change happen. I think that's my personal experience and empowerment I get from this job, and I wanted to share that with you. Thank you very much. Thank you, Peteris. There's quite a few questions for you already on Slido, which is great. Thank you, guys. But we're not going to take them now. I'm going to invite you back to the discussion panel after we've heard also from your colleagues from Vilnius and Tallinn, Estonia. So thank you again. But now it is my pleasure. The stairs here, don't jump over there. It's quite steep. I would like to invite the next speaker coming from Vilnius and Mindaugas Pakalnis. Who's I understand, please, come on stage, don't be shy. I just hope I pronounced your name correctly. I understand you have been the city architect for Vilnius. Yes, I have worked as a city architect for the last 7 years. Okay, great. So we're eager to hear your story about Vilnius. And again, we will take questions in the discussion panel. But keep those questions coming. Excellent. Thank you. Hello. So, as I already said, I was city architect for last 7 years. And I wanted to share with you just some experiences and some ideas, what were for us the driving forces for our change. So, as was already said in the beginning, we compete. Vilnius, Riga, and Tallinn compete for the investment, compete for the people. And we compete generally about quality of life. So accessibility, public transport, cycling, public realm, culture, leisure, clean air, and affordable housing, these are the things which people can compare thinking where they could live. Thanks God, we live in free societies, and our residents can choose where to live. They can live in Tallinn, they can live in Riga, they can live in Vilnius, they can live in Amsterdam or Copenhagen. And generally, to attract them, we should think about very simple things. It's not about big concepts, it's about quality people get in the city. All our cities actually have 3 phases.
city center, it's image of our cities. It's all pictures of the cities are made there. But major of our population still live in the middle zone, which is actually solid blocks. In Vilnius, it's about 60% of people still live there, quite in different conditions as people live in suburban areas or in the city center. If we look at these pictures of city center, you can easily say that this is Vilnius, this is Tallinn. But where is Vilnius and where is Tallinn here? Actually, myself, I can hardly understand which picture represents which city. Through the history, people developed the way that they live in the city. They found out the spaces which they use to communicate in the city. And actually, we have public open spaces, street, square, park, public garden. Everybody understands what it is. And we have private open spaces, private courtyard, communal courtyard, which belongs to community living around. This is very clear spatial definitions. But what kind of space do we have here? Is it a courtyard? Is it a square? Is it a park? You see that people don't use it with any use, which makes them to feel that this space belongs to them, belongs to the bigger community or to the smaller community. So actually it's just forgotten space between the buildings. How did it happen? When people start to move to the cities start to grow, modernists come to the idea that city is a machine to live. And such a projects where you replace part of the Berlin with high-rise buildings, or you build la ville reduce, this can be like a new way of life. And you see now that this Kalininsky Prospect in Moscow, it's better than the ideas from the 30s made by great architects. The war made a big damage to the cities, and first building exhibition happening in West Berlin was about to removing old city structure and putting the new one instead. They removed everything they had, all the system of public spaces. And on purpose, it was like declared that they want to loosen and to structure the city. Loosen from typical spatial system of the cities, and to create flowing open green spaces. So we have greenery, white houses. In white houses live lucky families, and the children play around in these green areas around the buildings. But it didn't happen. Actually, people use the city space differently. Already the second building exhibition in West Berlin came back to normal spatial structure of the city. We had again corner building, city villa, normal perimetric building, even a corner tower. So really great architects, which we were admiring as youngsters wanting to be an architect, just stand close to each other and created just normal buildings instead of some outstanding structures which were used in modernism. And then this was birth of new understanding of urbanism. So it was called new urbanism, coming back to historical system of spaces. These are just few examples of well-known projects which happened already in year 2000. But we still in our schools, I don't know about Estonians and Latvians, but in Lithuania, I am pretty sure, and I know that we still teach our students of architecture modernism, which I find like a tragedy, because the world has gone another way. Jane Jacobs already in the 60s wrote a book which were like a declaration of this new urbanism. And she said very few things which are very important, but we still discuss about this in Vilnius. That we need mixed land uses. The cities is not more the place where people live and then they travel to work and then they travel to have leisure. People can have everything close to each other because we don't
pollute when we produce something. We produce with our brains. Cities need small blocks. That is very important, because small blocks make walkability, city walkable. So if you compare modernistic plan of the city and like historistic plan of the city, you see that modernistic plan is lacking streets. They have highways, and you cannot walk on the highways, and you cannot even make ground floor livable because it's too much traffic. When you have network of the streets, it works completely differently. Modernistic street network at all is made that you produce dead ends, not network. And that, I think, it's also a big failure, while these modernistic districts don't function as cities. We need to have different buildings which have we have to protect historic buildings which are still present in our cities. And we should reuse them again, find new uses, and we should densify cities. And density is not overcrowding, because density, it's also one word which you shouldn't say in public openly, because you will be criticized for damaging the surrounding of the city space. But generally, density means that you have enough quality for yourself, enough space for yourself, and you have nice public spaces around, and overcrowding means that you don't have even a space for yourself. Jan Gell created 12 quality criteria for public spaces. It's also very simple things. You cannot describe them in territory planning documents. You cannot write them in very clear legislation in law. It's how people feel. And it's a task of people working in the municipalities and architects designing in the city to create that. It's about protection, about comfort, and about enjoyment. That's why people come to the area, because of that. Jan Gell said that ground floors are very important. This is also my personal experience as a city architect. When I came to the city, to work to the city, I had to fight with the investors who were building just garages here. Because it's very well done, good project. You go with a car, go in the ground floor, go up to your flat, what's wrong? But this way you kill the life in the streets. So we need to have these ground floors attractive. So we need that the ground floors change when you walk by. You need many doors to enter. You need transparency, that people are interested in what's happening inside and want to go in. You need a lot of details to bring attraction of the people. You need diversity of functions, that behind each door you find different functions. Then you have different people sitting on the area which is close to those premises. And all those things are written in one book, which I find like a thing which each architect working in the city has to read, is Soft City. David Sim, he said that don't think big, think small. This is very important for cities like Vilnius, Riga, and Tallinn, which are in declining region and still try to keep alive. So we have to think about really small things which make people which are attractive for the people. And he said again that we should go from open space to enclosure. Instead of designing buildings in the green fields, design normal city blocks where you have very clear belonging of the space. Which space belongs to whom? Is it a public square? Is it a private courtyard? From standalone to joined up. So don't design just buildings, design blocks. It's still a big question in Vilnius. And we had to fight a lot of fights with the developers because for them it's easier just to build the houses. But if we want to have a livable part of the city,
We must have blocks. We must clearly understand that this is the square, this is the street, this is the courtyard, and this is the greenery, this is the park. We have to come from stacking to layering. Modernistic planning says this is different functions: residential, commercial, public. It's not enough just to stack them together. We have to lay it in the buildings. Mixture of uses is one of the major things which makes the city and the spaces around the buildings alive. And again, from closed to active ground floors. In this place, you just can be asked to give some money in the evening. And here, you will spend this money in the cafe, drinking coffee. So it's different things and different behavior of the people in the spaces. And the building is nice, but the space is ugly here. And we tried this in our Paupys district in Vilnius, such a planning principles. We were afraid, will people understand that? Will people buy it? Will people like it? Because they were used to live in these Soviet blocks. And that success was tremendous. Actually, we started to design it from public spaces. We found out that we need some public spaces which are very close to each other, and people like to move from one space to another. We decided to do public space in the center of the area, and then we choose 7 different architects to do 7 different blocks. And the success was tremendous. Municipality invested about 18 million euros in public realm, and also it was the cleaning up of the area from the pollution, because it's factory, the former factory, and also it's in heritage protection area of Vilnius. And then the developer invested 150 million euros. It was private investment. And then another 150 million, and then another 200. So this kind of small investment of municipality and good and well-planned concept created like a 500 million euros investment possibility for the investors. We have different things to regulate city development. So firstly, we have formal tools which we all know. Master plan, detailed plans. This is quite common thing when we speak about city architect's job. What I realized personally, that informal tools are much more important, because they are about feelings, they are about creativity, and they are about the things people get walking in the street and seeing the ground floors and having a possibility to get different services just very close to their flats. So quality standards, architecture standards, and agreements are also a big part of it. This is how 10 principles of quality architecture in Vilnius appeared. They appeared in COVID, when I was sitting at home and discussing with different architects about a project. And then, after 2 weeks, my wife came to me and said that you are educating one crazy guy and you spent 2 weeks doing that. You are wasting your time. I said, no, it's not one guy. It's 5 guys a day and like 25 guys a week. So that meant that she thought that I'm speaking with one person. I was saying the same to everybody. And that was the sign for me that I should write down those principles. So those principles are quite common sense things, but you have to bear in mind them if you want to create livable city. So respect the context. Different context means different style of life and different way of life, what people how people live in those different districts. It's different way of life in the city center and in the Soviet district and somewhere in suburban area. So when you change the context, when you act differently as in the context, normally you get bad reaction from the people because you are damaging the life. And you have to be very careful when you change the concept. If you change it, you have to change creatively, not just accidentally. You have to separate public and private spaces. I talked a lot about in previous things why it's important.
when you design the spaces, you should know that the street space is different as a yard space. Our architects and our developers often design just the street space in the yard, because buildings come too close to each other, and then people cannot enjoy the yard. The yard space should be a little bit bigger. We tried to make our city blocks smaller, which is also very important for these Soviet era blocks. So we searched and we found that there are like some possibilities to cut it with the streets or with pedestrian paths, and to make like normal city blocks and say that for these links, for these paths and streets, municipality is responsible, but yards are yours. It's your responsibility to take care of them. The reaction wasn't that good. People said that we need just more car park and then just go away. But the young people living in that area, it's very close to the city center, said that, wow, we are getting safe yards, and then maybe our kids will be playing safer because the surrounding area, it's not that friendly for young families. So I see that young people feel and use city differently, and that is the hope for these Soviet regions, Soviet districts. Bring life in the city, into the streets. That is very important, and this is the major thing which we as cities should do. Designing the street, we should think that first come pedestrians, then bicycles, then public transport, and only then cars. Because the pedestrians are the weakest ones, and the most comfort in the street should be for them. And all our cities, we still have different. All our cities are still designed for the cars, but not for the people. Lively ground floor instead of blank walls. This is one of the major things which we brought in the master plan. If you build lively ground floor, you get more density. You have more square meters. It's written in our master plan. This helped for us to attract the investors to do that. And now they change completely. Now it's understandable that if you have a people flow, you build commercial ground floors with the shops, with services, which now became kind of normal thing. If you do the shops, so don't park the cars in front of them, because people need to, from the pedestrian path, to go into the shop. Also was a big fight about that, because some people think that it's very comfortable to park the car just in front of the entrance to the shop. The cars should be parked in the street. Great contemporary architecture. We are very conservative society. We still think that maybe such a fake history is better than a new architecture, but we have to create new heritage. Use local building materials. Don't transport them to China. Use what we have here. Convert and adapt. We converted our former Revolutionary Museum to the art gallery. And we should use all small things which we have in the city. This is genius loci, and this makes the story of the city continue. Preserve and reuse the heritage. Not just preserve, but reuse. And if you can attract private investment, it's even better. Just make it open to everybody to see. Protect and enhance the greenery of the city. So actually we decided that if you cut a tree, you have to plant so many trees it fits into the diameter of tree you cut. This makes cutting of the trees more expensive. And with that, we can enhance the greenery of our town. Organize competitions. This is very important if you want quality. And through that, we do all public buildings in the city. And look in the content, not in the bureaucratic form. This was also important for me when I was a city architect evaluating what kind of projects I am getting. We made even self-control tools
for the architects. If you get red color, that means you will have to speak with the city architect what you have done it, and was it the only possible solution. If you have green color, that means that normally you will not get the comments from the municipality, you can go further. This is self-education tool for the market of architecture. And then such a principle start appear for every part or every part of municipal thing what we're doing. So principles for street design. They decided to have 12 principles. They are about the things Peteris was telling. Principles of city lighting. All the principles should fit in one postcard. If you have file like that, nobody reads that. But if you can express them in that simple way, you can always check does your project corresponds to that or not. Principles of design for schools and kindergartens. What we want, what city wants when you have competition for those buildings. And one biggest lesson is start changing from yourself. This is Vilnius municipality, up is just 3 years ago. And what we did, we just planted some trees. And we completely changed the space, and we changed the behavior of the people. I saw that father was teaching his son to drive a bike here. It could never happen there. That is the biggest thing you can do, and a municipality and all other public bodies have to show for others, for the investors, that it's real. They really mean that, and they really behave like what they tell. So thanks a lot for listening, and big success to Tallinn. Thank you, Mindaugas. So please have a seat. We will call you back for the discussion panel in just a short while. But for now, I would like to continue. Andro Mänd, it's your turn now as the anchor man for the cities following Riga, Vilnius. Are you going to do a presentation, or are you going to jump right into the discussion panel? No, it seems that you didn't read the script. We all three going to be on the stage right now and start the discussion. Okay, that's good. No worries. Otherwise, we would be out of time. Okay, but I will give you the iPad so you can see some of the questions from the audience as well, if you have time to take it. Well, I have my own iPad. Maybe it's easier if you can assist me, maybe. Yes, I'll be happy to be your assistant, Andro, anytime. So, but I will sit here in the audience, and when you have time, you see for questions from the audience, just let me know, and I will pop up. Yeah, well, first of all, thank you for the presentations, and I'm really glad that you managed to come to Tallinn. I know how busy you are. And actually, yesterday we had a really long conversation about city planning topics. It's a pity that I cannot share this topic with the audience right now. But before I give the opportunity to ask the Slido questions, I have some questions, so I could use my position. Right now, we are sitting here in Tallinn, in a city where politicians decided to eliminate the city architect's position a few years ago. You both are city architects. Mindaugas, you used to be. Now you are even in a higher position. But in your mind, is it necessary to have a city architect? Or what is the main benefit or bonus if the city has a city architect? I don't know, let's start with Peteris. I think it doesn't matter how you call it, a city architect or another name, because if you go across the world, not every city has that. But we in our profession have this, as I mentioned earlier, we have this ability to imagine what the city we want to live in. And, but that's not alone, just imagining is not going to make anything happen. So you need to have this ability to connect the decision-making power with the money to implement the change. So you need to have this agent or some person that can connect the power, money with ideas. And
you call it any way you want it, but you need to have this visionary person with the political clout to transform the city, whichever way it wants to go. I would add to that somebody has to see the city for the longer perspective. Because normally politicians, they see the city just for 4 years or for 5 years, and then they have elections. And actually, our Peace project was happening 16 years till we started to build. So actually, it's a long-term project, and it's a professional responsibility that this kind of changing of the city goes further. Because politicians, they change, and sometimes they come to the elections with really crazy ideas, and then the task of city architect is just to bring these ideas and to try to find out the common sense in these ideas which are really suitable for that city. So, of course, it often belongs what kind of person you have. Does the person can communicate? What is the relation with of this person to the politicians? They are in charge of the town. Because just without having that, you can become just a bureaucrat, which is not good for you if you are creative, if you are a creative person. So I would say my personal experience is that actually communicating and speaking and having you, a city architect, as a team leader for the ideas which we had, like a new urbanism, brought to those changes we have now in Vilnius. Could we do it without that? I think it would be hard, because then you need a really strong team in the municipality, and somebody has to lead the team. And I think that professional urban planner or architect has to be the leader. The politicians, they, as I said, they come just for the shorter term, and the vision of politician is about next election. And that is a bit different as you have the city, working for the city architect. And one more thing to say, actually, I always said to myself, don't touch the architecture. Work with the spaces of the city. So, because all architects are creative. You, as a city architect, have to arrange other architects that they believe in the ideas what you are doing. And it's very belongs on the person who is in the position, how he manages that. Mm-hmm. But how strong was your position in the city government of Vilnius? I mean, how often, for instance, did you meet the mayor? Wow. Actually, every day. Okay. But generally we had once a week. Now I'm already like a free person. I can say even more than I could just some months ago. But actually we had an agreement with the mayor on certain things. These were these 10 principles, which we agreed that it's correct. And I had to speak with the mayor when we had a contradiction with those principles. We thought that this time we shouldn't keep that principle, or we should change it somehow. So the main political things I have to agree, but other things were just left for city architect and his team to decide what to do. And actually, I really enjoyed that, actually. Yeah, it was a lot of responsibility, a lot of critiques. On the other hand, you could manage the change, and that is really like I feel really proud for that, what we could get, what we could achieve. But what was the main obstacle to push through those 10 principles? I guess that it wasn't easy at the beginning. Wow, yeah. Actually, it was like a funny story that when we introduced them, we got critiques, we got reactions from 3 institutions. So one institution said that it's against the law, the other said that something similar, and one said, wow, it's something good. What do you think, which institution said that it's something good? It was the institution which supervises that corruption doesn't happen.
they saw those 10 principles as a way that we do have principles how we decide about the quality of development. And they said that it's something good and we should put it also in the legislation. So now our building act is changed, and municipalities are giving the right to have such architecture policies. So ministry will develop the methodology, and then each municipality can create some kind of principles for themselves. And myself, when I was speaking with my team, when I was leaving the position, I said that now you should prepare 10 principles for different part of the city, because each part of the city is a bit different. And those principles should be different for each part of the town. Mm-hmm. And Peteris, basically the same question, but about this river pier. It's a tremendous change in Riga, and it creates quite many new problems. I mean, how to solve the traffic and so on. But what is the main obstacle in this riverbank development? I understood that it should be ready after 5 years. What's so? At the moment, it's speculation, because it was announced that we need to change that. Mm-hmm. We need to revitalize the riverfront, and as Mindaugas rightly said, those changes take time. Whether it's 5 years, 10, it's often related to legislation and money, how much you have it. You cannot run faster than you can. And, but you need to be consistent about it and have this like a really long-term goal where you want to head to it, and you eventually going to get there. And what's the biggest obstacle is quite often is ourselves. Because any change is going to put you out of this comfort zone. You know, it's going to be something new. You're not going to know exactly what's going to happen. There will be issues with traffic, but you also know that you can deal with the issues. And there is things that you probably, big mistakes you should avoid. But as I said, with the mitigation, with this Eastern Expressway, I think we can help some of it. By maybe, hopefully in the future, having the bridge in the north. I know it's expensive, sorry to say that, but that will allow us a much more opportunity, and sooner or later we're going to get there. But we should just not drop the ball and just have this very strong goal, and probably we also agree that how we communicate with those ideas, at the moment we don't have anything physical to show, but our job is to create this dream, this vision, not just to tell people how good it's going to be, because you're not going to be able to enjoy it until it's really going to get there after whatever, 5, 10 years, I don't know. Hopefully after 3, but but most likely after 10. Yes. And everyone is going to have a little bit uncomfortable about it. The people who drive will have to find a new parking place, and suddenly, well, you can do it, but it's going to be this uncomfort. But if you have a strong dream, you can convince that you just need to do that. And this strong dream comes from the city architect or from politicians, both are. It can, our role is to provide that dream. Yes, definitely. But it also, I think we are open. I think it also the citizens come up with the idea. So we have a good example we have a strong neighborhood culture in Riga forming. For me, it was a little surprise. And just an example in Kriisinkalns, one area that they wanted to change Tallinnas street. They actually drew themselves how they want that street to be. They showed it to us, and they showed it to this public works, traffic department. There was a little bit of resistance, but things did change. So actually, this, as I mentioned, these furnishing elements that the city have purchased, we already have put it along the street. So I think they changed the speed limit to 30 kilometers an hour. Things can happen. Next question is about Baltic countries. We're like friendly neighbors, but at the same time we are competitors as well. So could you please bring out
what is better in Riga and in Vilnius than here in Tallinn? I do not mean people. People are here better, of course, but I mean, I mean the city space. What's bad? Yeah, actually, maybe I could start about my feelings. So I have to admit that I was in Tallinn just 10 years ago, and I was. It's a long time. So I really was inspired, and I was really said, wow, when I saw how the city looks after those 10 years. So actually the progress is amazing. On the other hand, speaking about, for example, your free public transport, for me, this idea was always a populistic. And I think that we don't have free public transport is, let's say, more economically vital for the city. And we also renewed all the public transport, just also was paid also just from the people using the transport, not just from the budget of municipality, although of course you have to subsidize that. And the other thing is that this morning when I and Peteris were walking to this nice conference hall, we just on one place we walked and then we just see the hall, but we don't know how to walk there. This is the street, this is the parking lot. We have to walk somehow that way. So walkability and this how to make the city more walkable, how to feel that the people walking on the sidewalks feel more comfortable and safer, I think we are one step forward. So we really invested a lot in that, making alleys of the trees, making pedestrian paths, planting not just trees but also bushes, which also create comfort for the people walking. So I think these things. But architecture, it's great. Ground floors, they are completely different as they were 10 years ago. Driving through the city, I saw a lot of shining shopping windows, which really made me to admire that really Tallinn develops in the right direction, I would say. I'll just look from different perspective. Think of the three cities, Vilnius, Tallinn, and Riga, and compare it to, let's say, Paris. Let's compete on a global stage. Each city as such is nothing in that big battle of the cities. So I would rather think hopefully the Rail Baltic comes soon, but I think we three cities form together like a network city or some critical mass that are competitive in a global stage. And I think that should be maybe the regional strategy that alone Tallinn is not going to survive the competition with big cities. So I think if we three cities think of our positive sides and we form this network, I think we become competitive in the global stage. And but then again, I would rather think what we are better than Tallinn. I'm looking what I can learn from Tallinn. For me, that's the first question. And I just mentioned earlier this sidewalks in Old Town, there's granite slabs, and I think you do a great job. And I think we're going to make sure in Riga happen something the same. I know there will be resistance from a historical protection standpoint that you really need to have that little step on a street that, without that you cannot move around and, But I think it's clearly better. And also I think you have this engagement with this ferry terminal, this waterfront. There's a massive potential. Baltic Yama, the conversion of that train station, that also is a good example for us. I'm really looking what I can learn here. Yeah, I can see that you're a polite guest. Okay,
time is running out, so I'm gonna take the slide of questions. How is Riga preparing for climate change impact? Which risks are the most critical you are dealing right now? Okay. I think that for Riga is low-lying. It's close to the sea level. It's flat city predominantly. I think water management eventually is going to become an issue. Maybe not yet, because the changes haven't been that dramatic as you see in the tropical regions. But we need to be ready for that, and I think how we manage water drainage, and that I think is number one. And second thing is I think when talking of climate change is also the carbon emissions, because at least in Riga we kind of went this North American route with this aspiration of private mobility and driving everywhere. I think our life becomes I think the carbon footprint is too great, so we need to make our city much more pedestrian or public transit oriented, and I think that's enough for start. Okay, the second question is to Mindaugas. How does the city enforce the 12 principles? Do developers receive a short guidelines or a detailed manual? So we put something into our master plan. So what I said is 10% more square meters if you do ground floor, which is open to the public. We also put in our master plan that we forbid to park cars in front of your facade if you have perimetric type of urban structure. So this thing we put in regulation, and if you forbid, of course, it's forbidden, you don't do it. But this thing, when we attract it, functions even better, because it's an attraction. You can get something if you do something. This all people and all developers find like a better thing. And all these principles of architecture, they are like a guideline. They were presented openly to the public. They hang on our webpage of the municipality. Is it like just a A4 or it's like a booklet? There is A4. You can get it, and we spread it to everybody in all conferences and so on. And then principles, they are written more exact. What do we mean? So it's 3 pages of A4. And then the self-control tool, so you can see what you have done. And actually, when also we, as architects working for the city, it's like 70 people we have in Vilnius doing that. When we discussed about the project, we had those 10 principles before our eyes. And then we just looked, is it good, is it bad? Those were the major things, not the bureaucracy about these figures and blah, blah, blah. Actually, those were the major discussion we had. And what do developers say? That it's okay for them. They can do as we say, just we have to be equal to everybody. So it must be for everyone. If one is outstanding and gets different 10 principles, then it's bad. But if you as municipality say clearly that this is the thing we want to have, this is the way we go, so after, let's say, half a year, it was already clear for everybody that if you want to be fast through the municipality, you have to do this way. And this fastness was also the criteria for the developers, because they don't want to go through these bureaucratic corridors and get letters saying that your project is not good enough. They want to have building permit tomorrow. And they know that if they do like that, they get it quicker. And that was the major, I think, instrument for us to get them through. So how long does it take nowadays to get the building permit? Approximately, Wow. like if you follow the guidelines or your rules. It's, we as a state... Or like, as there change, I mean, maybe this period is exactly the same as before the principles. Quick does not mean necessarily good. Because if you want to involve public, it takes time.
but generally we say that it's normally you have to fit in 1 year from the idea till getting permit. Of course, if we put just procedures, it's very quickly. So you bring the project, in 20 days you can get building permit. But it never happens that way, because we as an architects, we need to design. If people are living around, they have to be listened. For the listening, you need time. For reaction, you need time. And to run very quickly does not mean that we then build society of trust, that that the wealth of people and understanding of them, that they are listened and then can express their opinion. These things are also very, very important, because it's not just bureaucracy, it's about people and feelings, what I wanted to say also in my presentation. So if you want to have community of the people, you have to speak with them. And then it's not about fastness, it's about speaking. But planning process? We just spoke about the building permit, but actually, like here, it's a problem that this planning process is very, very long. I would like to believe that those principles had impact to the speed of planning process as well in Vilnius. Yes, of course they speeded it up. We saw how many times we rejected the project. So before declaring those principles, it was more often. So that means that we don't go through the procedure again. So about 75% of the projects get building permit from the second putting it into the system. So that's quite good. You put once, get reaction, and the second time is already okay. The other 25%, it's matches, some wrong ways, or some problems with bureaucracy or so on. But I think that made the thing more clear, and that was the main reason. Okay, and there's a question to Peteris, to you. Which of Tallinn's new undertakings and goals inspire you? Mr. Anonymous asks it. Anonymous. From my the first impression, I did like as I mentioned earlier, that the engagement for the city center with the ferry terminal. In Riga we have lost the ferry traffic. Tallinn left Riga during COVID, so pity for that. But I think a lot of new architecture, that the development along the port area, the Rotmans Quartal, that I see this something inspiring. Yes, there is a problem, what we mentioned, that the pedestrian, that the public realm, there's a bit of a challenge, but I see a lot of potential there. Also, Ulamist, I think it's you're doing something right with the terminal and this business district around there. I think that's also kind of benchmark for us. Okay, we are out of time. Unfortunately, there are some more questions left, but during the coffee break, those who didn't get answers to their questions, then please come and ask those questions directly. But thank you once more for coming to Tallinn, and hopefully we're going to see you soon here. Thank you. Thank you. And now, as your assistant, can I inform the people that there's coffee time now. So have a break, get in touch with our great speakers, and ask the questions you didn't have a chance to hear on the stage. And be back here in half an hour, so we continue our program for the next sessions. Thank you. Thank you. Nii. Tere tulemast tagasi. Loodan, et kohvipaus oli värskendav ja olge mureta, süüa juua saab veel täna. On ka lõunapaus tulemas. Nii et ei pea muretsema, et kui see üks kohvi jäi tegemata, et oli liiga põnev diskussioon, vestlus kellegiga, et ma arvan, et need on palju väärtuslikumad. But I'm going to switch back to English now,
because we're going to continue our program, and we have one more international speaker for you. We had a great panel led by Andro with distinguished guests from Riga and Vilnius. We got to hear what architecture stuff is going on in those cities and how we compete or collaborate with each other. And it's great to see kind of, I think, a lot of great minds think alike. So you could tell quite a few similarities between Riga and Vilnius. And hopefully some of that will rub off on Tallinn as well. And but to be honest, I mean, Tallinn is also doing quite well, and we had some good examples from our guests being very polite and talking very good about Tallinn as well, which is a lovely city, my hometown as well. But now we take you out of maybe the local sphere and put your minds more into a global sphere. And our next speaker, the international man of mystery, as I like to call him, well, he's a real digital nomad. He's Damon Hernandez. He's currently shifting back and forth between Finland and Estonia, Helsinki and Tallinn. Never wants to stay in one place. He's been around the world, and he knows a lot of people in the industry, a lot of doers and shakers, especially in the VR, augmented reality space. And I'm really happy to welcome on stage a good friend and a very good expert on digital construction, Damon. Welcome. Thank you, sir. Thank you. And take it away, the floor is yours. Fantastic. All right. Well, welcome everyone. My name as mentioned, is Damon Hernandez. I am originally from the US, if you cannot tell by the accent. And a native Texan. So I'll refer to y'all as ma'am and sir and y'all, and that is a sign of respect. So I spent most of my time, though, in the SF San Francisco Bay Area, where I'll share with you some of the things that I did in my perspective, kind of as a global citizen. And looking at how digitalization is a change of culture. Real quick, show of hands, because I believe in interaction. I work in interactive technologies. How many people here feel that the problem that we face now is more of a cultural problem than a technological problem with the industry? Okay, not that many. How many feel that it's the other way around? It's technology and it's not your culture? Okay, there's a lot of lazy people in here not raising hands, so I'm going to call you out. So, over the next 20 minutes, but I talk fast because I had too much coffee, we're going to unravel the transformative journey towards kind of this different thinking, okay? With the most respect, I see a lot of people that are my age and older in this audience. I have a good idea of where our thinking is, but where it needs to go. So what I hope to do in this is unravel a little bit about this, and you leave here a little bit more inspired, a little bit more ready to embrace the future, and the mindset that drives success, because that's what it is. We're at a point right now to where if you do not innovate, you will not be around. And it is quite that simple and lovely. So moving on, I'm going to break this down into 4 areas so you know who I am and what my interests are. First was I was a co-founder of a building company in California, in the Pacific Northwest, that focused on building homes using a combination of CNC, robotics, and interactive 3D technologies. So gross oversimplification, we used robots and gaming technology to do timber fabrication more efficiently and build rich people's houses faster. That's what brought me into the industry in 2007. My background is in technology for about 23 years. As Jan said, I've been focused on 3D on the web and the standards around that, as well as in immersive technologies as well. Now, I will go into this a little bit. I believe in hacking the built environment. And what I've learned in this whole adventure of 10 years is that what we're really doing is we're not hacking code and APIs, we're hacking thinking. The next thing is I am currently a startup. I decided to move to Finland about a year ago from long tour in SF because I wanted to build a product that helped the geospatial and the built environment communities, but focused around the person, not profit. And unfortunately, in my lovely country, that's not the way that we operate usually. So I needed to immerse myself to where that is the cultural norm. And then also, I've been very blessed to have some of my work represented and shared in some publications that definitely made mom and dad rather proud.
So, with that, let's move on. So, this is 20th century thinking. I hear it all the time. The industry doesn't innovate. The industry doesn't change. Okay? Well, I look at it as two camps. The people who are innovating say the industry is innovating. The industry is changing. The people who aren't innovating, the people that are lazy, maybe even too lazy to raise their hands, dare I say it and be that bold, are the ones that are resistant to change. They are not innovating the way that they should be. And so this is what I think. How many people in here, raise your hand, say you're resistant to change and technological adoption? Super. Super. That's the time I didn't want anyone to raise their hand. Okay, but the rest of this time, we're going to have a little bit more fun with this. So you cannot succeed with 20th century mindset in the 21st century. Now, this is tough. As a Gen Xer in my late 40s, I grew up in the 20th century. This is all I know. This is like telling me to take off a comfortable pair of jeans when I know where it fits, I know where the holes are, everything about it. But we can't do this anymore. And what's more importantly is we can't think this way because there's a whole new generation that's here. Raise your hand if you're under 35 in the audience. Okay, enough. Okay, and of course every lady is, that was a given. But we have to build for the future, right? We have to look at this new thinking. We have to hack our thinking. It's mandatory. And so one thing I want to do is I want us to break this into 3 different parts. Number 1 is self-reflection. And this does require hands. Raise your hand if you're forward-thinking. Okay, and you're going to keep that hand up. If you are a risk taker, do you empower your workforce to take risk and fail for improvement? Raise your hand. Super. Okay. If you put your hand down at any one of those, we need work. We need work because the new thinking requires those 3 things. We have to take risks, fail. Here's another fun one, put your hand up. Who in here has learned something new and did it 100% perfect the first time and every time afterwards? Why do we think that's going to be any different when we go and apply technology, innovation, or thinking? Why do we limit the people with their ability to come into the office with a crazy idea? That's what Silicon Valley's magic is. People think it's ping pong tables and foosball and kombucha on draft. No. It's that they reward failure because failure is learning. And so that's why it's super important that you take risks, you try new things, that you step outside of your comfort zone. And for those that kept their hands up in all 3, you're awesome. And you know it. But then what I would ask you to do is share it. The people that you saw hands go down, talk with them. The industry's big enough, maybe not here. I often joke and I tell, people say, oh man, the Nordics and all of the Nordics. And I'm like, yeah, the Nordics is still 12 million less than California. So I know that it's a little bit smaller, but it's more intimate. But that's more reason why you don't have an excuse to collaborate, in my humble opinion. So, the next thing we want to do is to plant a thought, because thoughts are seeds. And if anything I can do is I want to put a splinter in the back of your mind, because more than likely you're going to leave here today, like all of us do at conferences. You saw some interesting things. You have a whole bunch of LinkedIn connections to accept and approve. But if something I can stick in there that allows you to go off and be that future that you want to see and that you know that we need, I've succeeded. So let's look at some seeds that we can possibly plant. And with this, let's be honest, we're in the 21st century. We're in it pretty deep. But our thinking is not. So let's look at the importance of digitalization. And I'm not going to spend too much time on this because I'm sure everyone's familiar, but when people explain things to me, I like for them to break it down in super simple ways. So 1, we look at the transformational impact that's happening right now, and that this isn't just a trend or something to be ignored. This is a part of better business. Global connectivity now like never before, right? There is no excuse. What are borders? COVID put everybody in a box on a screen. Showed us that there is no excuse for not being able to collaborate or learn or look at what someone is doing somewhere else and then bring that in. Increased efficiency, right? Everyone I'm sure in here has found tools that work for you, that have helped streamline different operations that you do, as well as economic growth.
the new jobs that we're seeing. Now, of course, there are going to be those that are displaced. That's just the nature of the beast. But looking at this transition, the way that we're going, this is actually very exciting. And then, of course, an enhanced customer experience. With the help of AI and other things, it's getting very tailored to what it is that you need to do, right? We're already starting to see where Microsoft Word and some of these other programs and the Office suite will now be prompted off of what you have given it, right? How long until, as an architect, is Revit giving you back designs based off of your design aesthetic to start with, right? So you can begin to form from that. And it's imperative in construction, right? I mean, we're witnessing now a technological revolution, and it is going over this shift. I don't know about here in the Baltics, but I know in the States and in other places, young people don't want to come into this industry. That's a problem. Facilities management is disappearing. Buildings aren't going anywhere. So we have to look at a new way of how do we embrace technology, if not for yourselves and not for your business, but for the future, right? How do we empower those people? And then digital imperatives. Adopting technology is necessary, of course, for that competitive advantage. And that's what I think is very neat to see. And I will applaud Estonia and what I know of their work that they've done as far as like the building permits that can be done using BIM models and others. It's very fascinating to see the way that this increases not just costs and savings and mitigation, but makes work better. It's about improving the quality of life. How do we use technology not just to impact the bottom line, like we do in America? How can we take it and improve the quality of life for the individual? And then, of course, client demands. If you want to see a very interesting thing, talk to anyone who's built any of Facebook's data centers. See how much transparency was there and mattered. Customers want this now. And depending upon what market you're in, they want it more. So the inefficiencies that are hidden are soon to go away. So we must embrace this digitalization as a fundamental necessity to shape a successful future. And we're seeing this in a few different ways, right? There's improved project management and coordination tools that are coming out all of the time. Of course, BIM as a process is being implemented much better, right? Things are really looking at holistically. The concept of the digital twin, of before construction all the way through. In addition to wearables and IoT, not just a smart job site. And this one I really like, because I know the team that did this at Rogers O'Brien Construction. We're in the US right now, they're hitting in the summertime roughly around 100 degrees. So forgive me in Celsius if I can't convert that really quick. Somebody for me here. Anyone? No one knows the conversions? Okay, fair enough. I'm sorry? There we go. Okay, thank you. And so they had people that were essentially passing out on the job site. And they used this thing, Safeguard, to monitor these people. So now it's about safety. And that's where IoT and wearables, because I think I'm not the only one probably in here with a smartwatch. I know I'm definitely not the only person when I'm on a job site that has a smartphone. And then most people nowadays have the earbuds. Another thing that we're seeing that's pretty fascinating is robotics. As I mentioned, I worked at a company that did CNC manufacturing and used Kuka arms and other forms of Hundiger and Weinmann lines for a lot of the fabrication that we did. But we're seeing also a lot of what's known as cobots, right? This ability of the human to work with a robot. Very fascinating group out of Silicon Valley is one called Canvas, which essentially has a drywall robot that is still controlled by an individual, but does the job much faster and definitely to a level of perfection. Immersive communication, and this is the way that I look at this. The beauty of immersive technologies is that when you see something in VR, you store it as a memory, not as an experience, like you do if you look at something on the tablet. So you have a different connection with the space, with the data. And we're seeing where the cost of this is dropping down. And if anyone's ever interested in, well, why does construction care about virtual reality or immersive technologies? There is a conference called Construct VR that is in its 23rd year, all right, of showing how virtual reality applications add value, not wow, add value in the construction industry. And then also AI, the big talk, right? How does artificial intelligence, in some cases, I'm going to be straight up honest, replace what you do? And in other ways, how can it enhance what you do? And we're at a point right now, that AI is not going to take your job, but someone using AI is. So,
Embracing digitalization in the construction industry is reshaping our culture and operations, whether you want it to or not. You can sit on the sidelines and you're going to watch this pass, or you can embrace. And it does require this urgency and adaptability to thrive in today's landscape. So then step 3, this final step, is to embrace a future-ready mindset for success. And I'm a firm believer that we are making this world better. From the presentations that I could understand, and then the pictures beforehand, it looked like that the people were being very successful in the way that they were designing and planning a new future for their cities and for their people. And so I would say, look at these things if you don't do them already, and if you do, accelerate how you do them. Embrace experimentation, promote curiosity and encourage it in your teams. Do things that are risky, and I know that's tough, especially in construction where your margins are so thin, you're probably running behind schedule, over budget, I hope not, but sometimes that's the norm, and so this is a big ask. I know these are. Continuous learning mindset. There's so much that's going on, but there are so many great events to help keep you current. Collaborative workflows, we're seeing this more and more. More engagement, more dynamics between the way that people and teams function. Data-driven decisions. Now, of course, this is one of those where I'm a firm believer of garbage in, garbage out. So one does have to be careful of what data is driving those decisions. This idea of more agile project delivery, much kind of like with software. And I know it's not an apples-to-apples comparison at all. Building a building is way more complex than it is to build software. And then also, though, to have that customer-centric or that human as the first, which I know so many architects are really great at doing. So be dynamic, right? Look at the current state of where things are in your firm. How are you doing it? How can you prioritize digitization to move faster? Invest in training. I am a firm believer with the people that I onboard onto my team that I want to train them to be the very best that they can be for when they leave me. Because I want them to use that experience as a stepping stone in their career to go on. So I'm going to invest, and usually I have found that they give me good success metrics in return. And then encourage innovation. Like I said, if I were a tech person up here talking about that, that'd be one thing. But I've had to do this to where we would do technology and they would look at us and say, that's useless, that doesn't help. Solve my problem, make life easier, right? But encourage that innovation. And then know that you're going to fail. You have to iterate to optimize. That is the nature of learning. Do not forget that. Any new piece of technology you pick up, you will fail at. The learning curve will be gross, the amount of time and frustration, but you have to do it because that's how we've gotten to where we are now. So wrapping this up, I would just say I encourage teamwork, leverage those digital tools among collaboration, promote open communication, and definitely diversify your team. Now, this audience makeup is pretty fantastic, and it represents that. But how many times are we on a job site or in an office, and it's about 80-30 as far as men versus women, right? So we have to get better about this, right? Because the best solutions, I feel, come from all representatives and perspectives. Now, where does one get their innovation on? Well, as silly as it sounds, explore in places to where it may not impact the customer as much. Go to game jams, hackathon events, in industries outside of your comfort zone to at least learn the technology, play with the ingredient where it doesn't really matter. And one thing that I recommend is this, the AEC hackathon. This was where I scratched an itch. I said 10 years ago, what if we had a hackathon for the building industry to give people who wanted to innovate but don't know where and don't know how the opportunity to? And that itch that I thought was going to be 10 of my closest friends was actually 130 people, then at Facebook. And now 10 years later, we've had these events all around the world brought by the local community. This isn't a business. This is 100% volunteer driven because other people who want to innovate the industry have come together to do this. And we are the largest community of people hacking and pushing open innovation, not just of software, but of mindset globally. And I'm very happy to announce that we had our first collaboration as an organization
with the Estonia and the digital construction cluster here this past year, where it was amazing for me to be able to come in and see the passion that sparked with people when they weren't told what to do. They were just empowered to solve their own problems. So in conclusion, embrace a progressive, future-ready mindset. Unravel the journey toward digitization, whatever it may be for your organization. Adapt to thrive in today's dynamic landscape, because it's ever-changing. It's ever-changing, but look at who's doing it the most progressive, and copy. Drive success through this digital transformation. And then empower your teams with digital tools and processes. Again, collaborate, communicate, and care about one another. And so in that, I hope I have planted some seeds. I hope I have helped you embrace a future-ready mindset for success. And quite frankly, as an industry, it's time for us to stop making excuses and just start to be better. So with that, thank you very much for my time to be up here, or if I'm pronouncing it correctly, Aita, if that is correct. So thank you very much. Thank you, Damon, for bringing an international kind of perspective and your experience here to Estonia. And tell me, what are you still doing in Helsinki? Why are you not in Tallinn doing your startup here? Great question. It's more of both. I think Helsinki is a fun place to be because I enjoy drinking the same amount of coffee as Fens and sauna. But it is that ability to bounce over anywhere. So I may be, positioned in Helsinki, but I have no problem with coming over to Estonia anytime to help. But one more question, since you've been around and lived in various parts of the world, and you've experienced a lot of city environments, and we just had a discussion about, Riga, Vilnius, Tallinn, from an architecture point of view, what's your experience here in the Nordics, in Helsinki and in Tallinn? You've been here quite a few times. What do you see kind of the main differences maybe between the US and this parts of the world? Well, I think, as I said earlier, right, it's the focus on the individual. And how do you improve the quality of life of the individual? And listening to the way that the architects really do that. And don't get me wrong, I don't want to throw architects under the bus in the States, but there is still kind of that idea of starchitect. I'm going to create something, and here's my beautiful thing, and this is how I think it's going to work with people and whatnot. And so I think the values are what are attractive. I think also specifically for Tallinn and Finland is your ability to execute. You find a better way of doing something, I feel, and even though, people say, well, it takes forever, but no, it actually, in comparison, operates pretty quickly. So that also is very admirable. So for me, it's saying, how can people identify something that's wrong, make that change, and then ideally, how can we export that change to improve the rest of the world based off of that good influence? Well, thank you very much. I was, of course, fishing for compliments, which you were happy to abide, and great to have you here. Always a pleasure. See you again soon. Thank you. Thank you. Nii, aga nüüd mul on hea meel jälle eesti keelele üle minna ja ülejäänud meie tänane programm on kõik eesti keeles, nii et ei pea väga palju pingutama, saab natuke lõdvemalt võtta. Ja järgmine esineja on meil loodetavasti ka enamusele teile tuntud. Ta on Ivo Polkov ja ta tuleb esindab nii ehitusettevõtete liitu kui ka Merkot, nagu me loodetavasti enamus teame. Ja tuleme samuti maisemate teemade juurde tagasi ja hakkame jälle sellest mängust rääkima, et me oleme siin rääkinud nii ühest linnast kui teisest, oleme rääkinud siin maisematest, kõrgematest teemadest, mindsetist ja nii edasi. Aga millest sina, Ivo, meile räägid nüüd? Kohe saad teada. Väga hea, kuulan huviga. Järgmise 20 minuti jooksul. Kas ma saaks sinna tiitelslaidi? Suurepärane. Kui lugesite tervist, on olnud väga inspireeriv hommik, on meie äärmiselt tore kuulda, et meie
Riiast ja Vilniusest, kuidas seal linna planeeritakse, milliseid mõtteid mõeldakse. Ja Androga just rääkisin, et tegelikult ega meil Tallinnas ka väga halvasti ei lähe. Päris tore. Ja eriti inspireeriv oli nüüd kuulata, kuidas, et ega see tehnoloogia nüüd ei olegi nagu see, et pigem on ja meie suhtumises ja attitude'i küsimus. Aga tuleme Eestisse. Et kuidas mänguta mängida? Kalambuuritseme selle mängu ümber täna nüüd vähekene. Kuidas ehitajatel läheb? Räägime ehitajate poolt. Vaatame, mis on viimase aja uudised olnud. Nädal aega tagasi, ERR. Eesti ehitajad tulevad töö vähesuse tõttu Soomest tagasi. Ehitajad on püsivindades ehitanud 12% vähem, töötuid 7000 asemel 9000 meie sektoris. Selline nädal aega tagasi. See esmaspäeval, üle eile. Tuuma ja Sipelga uudiste vahele mahtus üks peauudis veel. Eesti ehitusturu maht vähenes aastaga 7%, loen maha. Lisaks punasega. Hoonete ehituse maht pole olnud nii vilets 6 aastat. No võt, nii meil läheb. Puhta Statistikaameti andmed. Ja tõsi, nii ta on. Kui me vaatame ehitusmahu indeksit, ehk et, ja selle trendi, ehitusmahu indeks ei ole siis mitte mõõdetud ainult eurodes, vaid on mõõdetud püsihindades, ehk et inflatsioon meid siin ei mõjuta, siis tõsi, kui me näeme, siis juba 6 kvartalit meie ehitusmahud kahanevad. Ja oleme täna siis, kas me oleme 6 aasta taga või mitte, tegelikult väga vahet ei ole. Meie mahud on langenud. Ja see silutud roosa joon, tegelikult, kui te hästi ära mõtlete, milline meie majanduskasvu graafik ja kuidas meil üldiselt läheb, see tegelikult kopeerib. Ehitussektoril läheb laias laastus nii hästi, kui parasjagu majanduses läheb. Majanduses täna meil liiga hästi ei lähe, ettevaatavalt, eks ole. Ja mis meid siis ees ootab? No nii, ehitajad, nagu me siin oleme, tõsine jutt. Mis me siis teeme? Kas nii nagu vanas kulunud naljas, kus mehed tegid ettevõtte ja võtsid sekretäri tööle ja võtsid telefoninumbri, istusid kontorisse maha ja hakkasid tellimusi ootama. Et muudkui aga ootame, et keegi esitaks meile tellimuse, saaks tööd teha. Võib nii. Aga kui sul telefoni ei helise, siis sul ühel hetkel läheb kõht tühjaks ja võib-olla sõbrad, kellega sa firmat tegid, jätavad su ka maha, sellepärast et pole teha midagi. Kulud on ka peal ja mis sa siis teed ehitajatena? No, teed sportlikumaid hinnapakkumisi, sest midagi õnneks kuskil ehitatakse ja lähed, kõigepealt algatus, kui lähed kontorist välja, jätad selle telefoni kus kurat. Teed sportlikke hinnapakkumisi. No, koondad natukene, üritad olla efektiivsem. Tõmbad ennast nagu vähe rohkem vormi, saad mõnest kilostki lahti või midagi. Aga siin on üks kuratlik küsimus, et no, kaua veel? Et ja küll, käisin trennis, sain vormi, pidin hea kolleegi minema saatma, et saaks ülejäänutele palka maksta. Kuhu me jõuame niimoodi? Et me täna, kui majandus on juba langenud, ei tea kui pikalt, meie sektori töömaht on vähenenud, ei tea kui pikalt, hoonetes juba seesama 10%, eks ole, aastaga võrreldes vähem, ja on juba ennem langenud, ehk et ma arvan, et 20 rohkem protsenti juba sellest languse ajast peale, me ehitame hooneid vähem, teedeehitusest hästi ei tahagi rääkida. Mis sa siis teed? Mitte midagi ei ole teha, peadki mahtuma. Kui ikka väljas on külm ja tahad tuppa sooja saada ja tuba on pisike, peadki ennast väikseks tegema. Kui oled teedeehitaja, müüdki oma asfalditehase maha, sest see kurat sööb su kulusid. Ei ole parata. Kui tellimust ei paista kuskilt. Ja ausõnas ei istunud ja ei oodanud lihtsalt, et su telefon heliseb. Käisid ringi ja vaatasid, aga no ei tellita seda tööd. Üks tume lugu. Aga nüüd, head tellijad või hea tellija, üks avalik sektor. Kui hea tellija sul ühel hetkel ikkagi nüüd tuleb mängutuju ja tahaks mängida vähe. Lähed platsile ja olegi nagu kellegi mängida. Sest endised mängukaaslased on ennast nii umbes Sipelga suuruseks kahandanud, et ära elada, hakkama saada.
mõni on teisele platsile kolinud või kuhugi, ma ei tea, soojale maale läinud või mulle alla mõni. Et kellega ma siis mängin, hea tellija? Kurb lugu. Aga millised tegelikult siis meil nagu valikud on või mida me teha saame? Aga mis oleks, kui telliks mängu? Et ehitajad, kui meil mängu tellitakse, oleme kenasti heas vormis, oma heade partneritega koos, on nad siis insenerid, konsultatsiooni inimesed, arhitektid, kõik. Oleme heas vormis, hea tellija, me suudame siin kätel kanda igasugu keerulisi trikke teha. Aga kui me ei harjuta, tulevad lisakilod tagasi, lihased lähevad lödiks, pea ka enam ei võta, ja siis kui oleks vaja teha üks hea akrobaatiline trikk, ei tule välja. Ei aita siis ka üksteise põrnitsemine ja süüdistamine, et kuidas nüüd siis ikkagi ei saa. No ei saa, ei oska enam. Kui ikkagi mängu tellitakse, siis näiteks sellise ehituse eest makstud arvete eest saavad inimesed palka, maksame makse riigikassasse. Erinevates uuringutes on välja toodud, et kui avalikule sektorile midagi ehitada, siis 25-30% tuleb ehitamise perioodi jooksul juba raha tagasi ja siin suvalised tasuvusarvutused näitavad, et alla 10 aasta on objektid ennast ära tasunud. Mõtleme, et see maja või keskeltläbi maju projekteeritakse 50 aasta peale, ülejäänud 40+ aastat puhas võit investeeringust. Genereerime maksuraha tulu meie ühiskonnale juurde. Aga kui me jätame tellimata, siis need samad 7000 töötust saanud 9000 töötut aasta jooksul hoopis kulutavad maksuraha. Et see ei ole isegi mitte nullmäng, vaid see on ikkagi lausa tagurpidi. Inimesed, kes muidu puhtas võiksid väärtust luua, istuvad töötukassa abiraha sabas. Ei ole tore. Kui me tellime mängu, lähevad meie elukeskkond läheb paremaks. Vaadake, kui äge oli see, mis Vilniuses on tehtud. Aga see on tellitud, seda on investeeritud. Inimesed tahavad seal elada, seal on tore elada, see on positiivne spiraal. Tuleb inimesi juurde, tuleb äri juurde, äkki tuleb mõne startupki siia veel juurde. Inimesed tahavad meie juures elada. Aga kui me mängu ei telli ja ei investeeri, siis juhtub ühe kena elukohaga selliselt nagu parempoolsel pildil. Muide, see parempoolne pilt oli ka kindlasti kunagi. Lapsed mängisid, ratastega sõideti, kohtuti, aeti juttu, aga täna on see linn seal miski pärast tühi. Midagi ei näinud tegemata seal õigel ajal. Fakt, elu fakt. Kui me tellime mängu ja investeerime, on õpilased usinalt koolis, sest see on põnev ja see on äge. Mõni äkki õpib endale keerulise matemaatika ja füüsika saate selgeks ehitusinseneri ameti, kes õpib arhitektiks, midagi muud sellist. Mõni äkki teede ehitajaks. Või läheb siis meil niimoodi. Kas see on nüüd Tehnikaülikooli teedeehitus, enam ei ole kateedra, aga teedeehitusõppesuuna auditoorium 2 aasta pärast, seda ma täpselt ei tea, aga ei saa välistada. Mis siin ikka? Tegelikult me tahame ju seda. Iga kell, mina ja ükskõik milline ehitaja või insener või arhitekt, me kõik tahame teha trenni, et kätel kanda oma tellijat iga kell. Tahame makse maksta, et oleks positiivne spiraal, tahame oma peredega mõnusas elukeskkonnas aega veeta ja tahame ise juurde õppida ja tahame, et meie lapsed õpiksid ja tahame, et meie sektorisse tuleks juurde särasilmseid inimesi, kes viivad veel edasi seda. Sest see, mis me täna teeme, on ju kõik ainult täna. Homme on parem. Ülehomme veel parem. Aga ülehomme ei tee seda enam mina või Tiit, vaid keegi teine. Aga vaatame siis kaugemale. Mis meid ees ootab või mida me tegema peaksime? 21. aastal sai kaante vahele 90+ lehekülge ühte päriselt head dokumenti.
See oli toonase Majandus-kommunikatsiooniministeeriumi algatatud koos sektoriga ehituse pikk vaade, sest Jüri pidi küll ära minema, Jüri Rass, aga Jüri juba kantslerina ütles, et sõbrad, et see asi läheks palju paremini, kui meil oleks vähe pikem plaan. Ja seda astuti. Koos tehti, kenakesti tehti, ise sain ka mõnes töötoas osaleda, väga tore oli. Mis siis see ehituse pikk vaade on? See on ehituse pikk vaade. See on kokkulepe, ta on ülesektoriline, koos riigipoolse tellijaga või riigipoolsete esindajatega, et sõbrad, kus me asume, millised on meie puudused, vasakul pool siin tulbas, ja kuhu me tahame jõuda, mis me usume, et meie elu paremaks teeb. See on meil kokku lepitud. See on olemas. Me teame, tõdesime, et elukeskkonna pika vaate puudumine on probleemiks, kontratsüklilise plaani puudumine on probleemiks. Muide, kui me lihtsalt ehitame ainult sellest maksurahast, mis meil parasjagu laekub, me ei tee midagi muud, kui me võimendame majandustsükleid riigi tellimustega. Kui läheb üles, kui läheb alla. Targa tellija põhimõtete rakendamine, selle puudumine, ja sektor ka tuligi välja, et ega me oleme pisut nagu kinni oma vanades asjades kõrvade vahel. Kõik ristapuud on olemas, ausõna parandame ennast. Tänagi jagame välja, digiehituse klaster jagab auhindu välja, ikkagi liigutame ennast. Tootlikkus, tööviljakus, madal ja muu selline. Ja mis siis kokku lepiti? Lepiti kokku, et koos mõeldakse põhimõtted saavad olema pikemaajalisemad kui lühikene järgmine projekt. Riigi investeeringud on kontratsüklilised, kooskõlas strateegilise plaaniga. Avalik sektor on targa tellija eestvedajaks eeskujuks. Riigi kinnisvara aktsiaselts on auga ära teeninud siin koha peal 2 aastat tagasi antud targa tellija auhinna. See on väga tore, et meil on avalikul sektoril organisatsioonid, kes suudavad ka seda esimesi samme astuda. Võime ka rääkida, ka Tallinn on heaks näiteks. Jah, me võime arutada, kas linnahall peab olema või linnahall peab maha minema. Tallinn tuli siin nädal-2 tagasi välja kesklinna planeeringuga uuega. Ma ei võta siin seisukohta, kas peab olema või ei pea olema, aga väga hea, et linn on võtnud kätte ja öelnud, et teeme suurema plaani. Arutame seda, toimetame sellega. Lähtume ringmajanduse põhimõtetest. Millest tahakski nüüd rääkida? Me oleme kokku leppinud, meie osa ühiskond siin, nagu me, Eesti ühiskond, Euroopa, et oluline ja mõistlik on meie olemasolevat hoonefondi oluliselt energiasäästlikumaks muuta. Selle asja nimi kutsutakse ka renoveerimismaratoniks. No nii, mida on vaja üks maratoni läbimiseks? Ma arvan, et esimene hea mõte on see, et maratoni trass on paigas. Teame, kuhu me jookseme. Kust alustame, kus lõpetame, mis punktid me läbime, nii edasi. Renoveerimismaratoni raames, et äkki siis teame, milliseid hooneid ja millal ja kuidas renoveerime. Siis tahaks loota, et maratoni trass on turvatud, et mingi juhuslik möödasõitev veokas meid alla ja pole tõesti haiget ei tee. Ehk et meil on mängureeglid paigas. Me teame, mida me peame tegema, mida me ei pea tegema. Tahaks loota, et maratoni trassil on olemas teeninduspunktid, kus me saame jõuvarusid täiendada. Ehk et meie rahastus, meie energia, kus me saame, on paigas ja kokku lepitud. Tore on kuulda. Pärtel jagas minuga dokumenti, et riigil on vahva plaan, kus hästi palju on nendest asjadest ka räägitud. Aga see on kahjuks plaan veel. Aga see on hea, et on plaan on olemas. Nii, ettevõtjate liiduna näeme ja ütleme, et täiesti mõistlik asi. Turule tuleb miljarditega mõõdetavat raha, mida härra minister meile siin eelnevalt rääkis. Härra minister luges ka meile sõnad peale või loodetavasti ka ise endale, et vaadake, et see raha siis loll ei oleks. Et
No, nõus. Ettevõtjate liidu esindajana ütlen, et me väga muretseme selle pärast, et see raha ei oleks loll, et teda mõistlikult kasutatakse. Kas meil on põhjust arvata, et kui meil on 14 000 hoonet, millesse ma ei tea, kui palju on korteriühistud, et korteriühistud üksinda, iga korteriühistu üksi saab renoveerimisega hakkama. Renoveerimise tellimisega, selle töö tegemisega. Ma arvan, et korteriühistud ei ole selleks ellu kutsutud, see ei ole nende funktsioon, nad ei pea olema ärilised ettevõtted, nad ei pea oskama tellida ehitusteenust. See on üks keeruline lugu. Iga korteriühistu eraldi võttes kindlasti ei valuta pead selle eest, et see renoveerimisprotsess tervikuna saaks efektiivselt tehtud. Et rahad tervikuna saaksid hästi kasutatud, et näiteks teha sellise paneelide tootmise puhul tootmisprotsess oleks efektiivne. Aga kui aidata neid, näiteks luua kompetentsikeskus, mis näiteks on välja toodud ka ehituse pikavaates, et ehituse tellimise kompetentsikeskus on kindlasti hea mõte, mille abil saaks aidata organisatsioonidel tellida hästi, näiteks renoveerimist, siis see kompetentsikeskus ehk vaatab suuremat plokki, muide meie hoonefond on enamasti tüüpprojektide järgi ehitatud, aga vahest saaks siis ka tüüpselt juba renoveerida. Meie korteriühistud ei mõtle selle peale, aga aidakem neid. Ja kui me selle peale kõige peale mõtleme, siis ei juhtu seda. Saame võtta renoveerimismaratonilt joonelt jõuliselt minema, jõuame ka esimese kurvini ja teame, et ei pea koperdama ja me ei koperda ja ei kuku ämbri otsa ja kukkudes ei murra oma luide konte ja maratoni jääb pooleli, vaid seda ämbrit ei ole seal, jookseme kenasti mööda rada, jõuame lõpuni võiduka, vähemalt enda jaoks võiduka, aga jõuame lõpuni tulemuseni. Loomulikult on igal osalejal oma vastutus. Võid lihase ära tõmmata, kui sa pole trenni teinud või võid haamri saada, kui pole trenni teinud. Aga need vastutused, loomulikult need riskid jäävad, aga see on iga osaleja enda oma. Aga meie asi, kui me maratoni korraldame, on vaadata, et ei juhtuks suuri asju. Nii, kus me siis oleme sektorina? Meil on olemas hea mänguplaan. Ehituse pikk vaade, päriselt õige asi, väga suure grupi inimeste poolt tehtud, kas saaks paremini, kas saaks detailsemalt, absoluutselt, aga meil on olemas, see on kokkulepe. Võtame selle sahtlist välja, päriselt astume kontratsüklilisi samme, mitte ei võimenda majandustsüklit oma tellimustega. Meil on olemas meeskond ja koostöö ja siin koha peal pean silmas kõik inimesi, kes siin saalis istuvad, ministeeriumis istuvad, meil on olemas sektor, meil on olemas ehitajad, meil on olemas arhitektid, meil on olemas ministeeriumid, kes tellivad ja toimetavad. Me oleme harjutanud koostööd, see on meil olemas. Me oleme teinud seda hästi, vahel kehvemini, aga meil on need asjad olemas. Meil on olemas teadmised ja kogemus, see samad. Kümnete võib-olla summaarne kogemus, kuidas asju teha on olemas. Ameti vahel kõik ei lähe väga hästi, aga meil on see kõik olemas. Nii et sõbrad, mängime. Ja kui mängime, saame ilusaid asju, näiteks kena koolimaja. Aitäh! Suur tänu, Ivo! Sinuga on alati tore mängida. Ma loodan, et ka tellijad kuulevad seda ja saame seda mängu edasi mängida, mitte neid kurbi pilte seal vasakul pool, mis kippusid ilmuma. Aga meil on üks küsimus sulle ka, enne kui sa lavalt ära hüppatsid. Et Pärtel Peeter küsib, on väga aktiivne muidu küsimustes, väga hea, aitäh Pärtel Peeter. Et vastutsükliline riigiinvesteering ehitusse on loomulikult oluline, aga kuidas alandada meie CO2 jalajälge ja tõsta konkurentsivõimet? Väga hea küsimus. Et koos töötasime Rohetiigri töögrupis ja sealt tuli ideid üks jagu. Eks tegelikult need asjad algavad läbi mõtlemisest ja pliiats on joonistaja käes, tellija käes, kuidas me need asju teeme. Ja aktsepteerime füüsikaseadusi. Ega siin väga muud ei ole. Näiteks ega kõiki vanu hooneid ei pea renoveerima,
ja samus on suur hulk vanu hooneid, mida on mõistlik renoveerida. Autode puhul on ju tegelikult välja toodud, et kas ikka see kõik iga 10 aasta vanuse diiselauto väljavahetamine täna kohe elektriauto vastu on kõige parem. Vahel lükkame edasi ja mõne asja jätame tegemata. Kulutamata energia on kõige parem, kõige rohelisem energia. Et praegu paremini ei oska vastata. Aga ehitajana, kas sulle meeldiks rohkem renoveerida või uut ehitada? Uut on alati lihtsam ehitada, sest renoveerimisel, kui sa kuskile näpud sisse paned, siis sulle tuleb alati üllatusi vastu. Aga see ei ole vabandus renoveerimise tegemata jätmiseks. Kui on mõistlik renoveerida, siis tuleb ka mõistlikult renoveerida. Aga siin koha peal ka rõhk, et mõistlikult renoveerida, sest oleme näinud ka hankeid oma töös, mis on olnud renoveerimishanked, mis tegelikult, kui sa nad läbi loed, siis juba tundub, et ei olegi. See, mida teha tahetakse, ei ole enam mõistlik. Aga suur aitäh veel kord, Ivo, ja aitäh. Konverentsi lõpupoole kutsume sind tagasi paneeli ka, et arutada küsimusi, mis võib-olla praegu jäid küsimata ja mida te kõik saate slaidosse kirja panna, mida me siis pärast poole arutame. Aga nüüd me kuulsime ehitaja vaatevinklit, aga läheme nüüd võib-olla selles elukaare tsüklis natuke ettepoole ja kuulame, mida projekteerijad sellest arvavad. Ja selleks mul on hea meel kutsuda Tarmo Idarand EKEL-i juhatuse liikmena siia lavale. Tarmo, palun, lava on sinu. Aitäh. Jätkame mänguteemadel. Nagu öeldud, mina olen Tarmo Idarand ja ma olen EKEL-i juhatuse liige. Mingeid muid huvisid mul hetkel ehitussektoris ei ole, ehk et ma ei ole seotud ühegi ehitussektoris toimetava ettevõttega. Seega vastates nii-öelda minu esitluse pealkirjas püstitatud küsimusele, siis mina istun pingil. Esitluse pealkiri oli siis, et kas projekteerija istub pingil. Nüüd on kõigil kindlasti küsimus, et miks EKEL just minu siia lava peale on saatnud. Vastus sellele on see, et alates 2004. aasta oktoobrist kuni 2022. aasta augustini ma olin PCC projekti tegevjuht ja juhatuse liige. Seega toimetanud sektoris aktiivselt umbes 25 aastat ja olen enda arvates vähemalt karastunud ja kogenud mängija. PCC projekt siis on ehituskonstruktsioon projekteeriv ettevõte. Üks suuremaid oma valdkonnas. Tippajal toimetas seal peaaegu 40 inimest, kes kõik projekteerisid ehituskonstruktsioone. See tähendab, et minu see vaatenurk on siuke ühe osa projekteerija vaatenurk, mitte päris siuke peaprojekteerija. Pilgu läbi me seda asja ei vaata. Ja 10. aastatel PCC projekt eksportis enamuse oma teenustest Eestist väljapoole, peamiselt Rootsi, Norra. Seega on mul ka siuke päris hea võrdlusbaas, et kuidas see projekteerimise mäng käib meil siin Eestis ja kuidas see käib Skandinaavias. Miks ma istun pingil? Ma teen seda täiesti vabatahtlikult, sellepärast et mäng on läinud päris karmiks ja jõuliseks ja peale 25 aastast mängu on oht ennast vigastada päris tõsine. Et seega on niisugune sobilik aeg veidi maa võtta. Aga kuidas meil see projekteerimise mäng siis siin Eestis käib ja kes on selle mängu osalised? Tegelikult on mängus osalejaid mõnevõrra rohkem, kuid lihtsuse mõttes ma siin käsitlen hetkel tellijat, kes soovib endale midagi ehitada, projekteerijat, kelle ta on palganud seda ehitist kavandama, ning ehitaja, kes on võetud seda valmis ehitama, kuid kes sõltuvalt reeglitest võib kehtestada projekteerija jaoks ka tellijat, kas seda siis terve mängu jooksul või ainult viimasel kolmandikul. Mis on tellija eesmärk selles mängus?
Vaadates seda mängu, tundub, et tellija eesmärk on saada mängu lõpuks minimaalse võimaliku hinnaga projekt, mis vastab ehitusprojekti standardile, RKAS-i BIM nõuetele ja lähtuvalt sellest põhieesmärgist korraldab tellija, projekteerija, aga hiljem ka ehitaja mängu leidmiseks vähempakkumise. Lihtne värk, kes kõige vähem pakub, see saab töö endale. Mis on sellises mängus projekteerija eesmärk? Projekteerija eesmärk sellises mängus on kulutada mängule võimalikult vähe aega, sest mängu saamiseks tegi ta alguses selle mängu eelarve eeldusel, et kõik kulgeb natukene paremini kui ideaalselt, siis võttis sealt veel natukene maha, lootuses, et midagi õnnestub kuskilt kokku hoida, ehk midagi tegemata jätta, ja kui ta see tal ei õnnestu, siis ei teeni ta selles mängus osalemise eest mitte midagi, vaid maksab sirgelt peale. Mänguelemendid. Mängul on mitmeid huvipakkuvaid elemente. Aja piiratuse tõttu ei jõua neid kõiki käsitleda. Aga hakkame algusest. Avavile. See antakse kohe peale mängijate valimist, sest tellijal on tavaliselt kiire. Kiire võib olla erinevatel põhjustel, kas on mingid rahad vajavad kiiresti kulutamist või on turg hetkel kuum ja vaja lihtsalt tellijatele kortereid kätte anda. Põhjuse, miks on kiire, selle leiab alati. Eratellijatega peetavas mängus järgneb avavilele reeglite kokkuleppimise osa. Riigitellijad on sarnastest põhimõtetest lähtuvalt reeglid lisanud hanketingimustele ja seal ei ole projekteerijal enam midagi kaasa rääkida. Kuna tellijal on kiire, siis ei olnud võimalik reegleid kokku leppida enne, kui avavile anti. Mängureeglid on raudselt igas mängus erinevad. Mängu esimesel kolmandikul, mõnes mängus terve esimese poolaja tegelevad tellija mängukaptenid ja projekteerija kapten reeglite kokkuleppimisega, kulutades väärtuslikku ressurssi. Mõnikord võib juhtuda, et neid reegleid ei suudeta kokku leppida ka mängu lõpuks, aga see ei tähenda ilmtingimata, et mäng oleks kuidagi kehvem või mängu tulemus halvem. Sageli võib see hoopis vastupidi olla. Reeglite kokkuleppimisel võtab juhtrolli omale tellija, kes saadab projekteerijale läbitöötamiseks oma juristi koostatud lepingu põhja. Projekteerija tavaliselt lepingu sõlmimiseks juristi ei kasuta. Tellija usaldab ainult oma juristi koostatud lepingu põhja ja kui projekteerija teeb ettepaneku kasutada näiteks EKL 2016 üldtingimusi, siis selle lükkab tellija resoluutselt tagasi. Kuna tellija ja jurist ilmselt projekteerimisest väga palju ei teadnud ja kui tellija on juhuslikult seda lepingu põhja ka varem mõnes projektis kasutanud, siis ta sai seal mingi punktiga vastu näppe. See pani aga tellija mängijad seda lepingu põhja muutma, mis tähendab, et seal on mingisuguseid punkte, mis ei sobi üldise stiiliga, põhimõtetega ja mõned punktid on sirgelt üksteisele vastuolus. Kui tellija on projekteerinud varasemalt rohkem kui ühe ehitise, siis on seda lepingut täiendanud mitu inimest ja mis on tulemus, võite isegi arvata. Fikseeritud hind on projekteerimise ostmiseks ainus võimalus tellija jaoks, sellepärast, et ta ei usalda mitte kedagi. Jätan vahele mängu juhtimise, lisatööde kokkuleppimise ja akteerimise elemendid, aga need vääriksid kindlasti ka käsitlemist. Kuidas mäng lõpeb? Mäng lõpeb tavaliselt selliselt, et projekteerija on kulutanud rohkem aega, kui tal seal eelarves oli, mis iganes põhjusel. Ja selleks, et üldse kuidagi ellu jääda, paneb ta mingisuguse paki kokku ja annab tellijale üle. Tellija mingil põhjusel seda pakki nagu väga ise vaatama ei hakka. Ta tellib hoopis sellele ekspertiisi. Ekspertiisi tegija valib ta loomulikult samadel põhimõtetel nagu projekteerija, kes kõige vähem pakkus.
Järelikult on ka ekspertiisi tegija eesmärk selles mängus suhteliselt sama nagu projekteerijal, kulutada võimalikult vähe aega. Mida ta siis teeb? Ta kontrollib üle seletuskirja, kas kõik standardid ja viited on korrektsed ja õigete aastaarvudega. Siis vaatab, kas on olemas kõikidel dokumentidel määruses 97 loetletud andmed kirjanurgas, vaatab, kas kõigil projekteerijatel on nõutud majandustegevuse registri registreering või see majandustegevusteade. Ja et oma olemasolu kuidagi õigustada, siis üritab välja mõelda ka paar sisulisemat märkust. Saadab need projekteerijale. Projekteerija nõustub kõigi vormiliste märkustega, kuna nende parandamine on köki-möki, üritab vastu vaielda sisulisematele asjadele ja need võivad siis minna nii või naa. Lõpuks jõutakse tulemusele, et kõik märkused on maas ja tellija võtab projekti vastu. Siis tuleb mängu ehitaja. Kuna tellija võtab selle projekti, hakkab korraldama ehitushanget. Ehitaja vaatab, et ega selle projektiga vist suurt midagi teha ei ole. Lisaks on see, et on selge, et kõige vähem pakkuja saab selle töö omale. Järelikult, mida teeb ehitaja, kes tahab seda tööd saada, ta valkab omale teise projekteerija, leidmaks kohtasid, mida saab teha teisiti, odavamalt ja efektiivsemalt. Tõenäoliselt, kuna ehitaja toob mängu ehituse know-how, siis koostöös selle teise projekteerijaga nad leiavad mingisugused võimalused, mida teha lihtsamini ja odavamalt. Siis teeb ehitaja selle uue lahenduse pealt detailse kulueelarve, korrutab kõik read 0,8-ga, lootuses, et hiljem õnnestub veel midagi kuskilt kokku hoida ja esitab pakkumise. Kui nüüd ehitaja saab selle töö, siis tõenäoliselt see uus projekteerija, ta palkab tema tegema projekti. Uus projekt või uue projekti tegemise mäng on üsna sarnane sellele esimesele mängule. Aga ta on kindlasti nagu kõrgemal tasemel, sellepärast et ühest poolt on kõik asjad juba palju selgemad ja konkreetsemad ja on olemas selline ehituse know-how, mis aitab seda asja edukamalt teha. Kas mänguosalised on sellega rahul? Tellijate koha pealt ma ei oska nagu päris täpselt öelda, aga ma arvan, et nad siiski nagu ei ole ja nii mõnigi on olnud hädas oma tehtud valikute tõttu. Projekteerijad ei ole kindlasti mitte rahul. Kohtun EKEL-i raames mitme projekteerimisettevõtte juhiga tihemini kui kord kuus ja nad ei ole üldse mitte rahul. Projekteerijate põhiline probleem selle asja juures on see, et nad ei saa oma tehtud töö eest makstud otse öeldes. Ja julgen väita, et ei ole Eestis olemas projekteerijad, kes saaks kõikides projektides oma kõikide tundide eest makstud. Kas ehitajad on selle olukorraga rahul? Ehitajate rahulolu kirjeldab järgmine vahejuhtum. Kuskil mingi kuu-poolteist tagasi sain täiesti töövälises olukorras kokku grupi ehitajatega, kes töötavad erinevates ehitusettevõtetes. Ei olnud üldse tööalane ega ehitusalane kokkusaamine. Ennem kui me jõudsime laua taga korralikult istet võtta, ühmas üks, et need kuradi projekteerijad. Ja sellele järgnes pikk ja elav arutelu, millega projekteerijad erinevates projektides on hakkama saanud või oleks siis õigem öelda, et mitte hakkama saanud. Mõeldes nüüd, et miks see olukord on selline, nagu ta on ja miks ta on järjest kõikides projektides käib ühtemoodi, miks see mäng on selline, siis mina olen jõudnud järeldusele, et nii kurb kui see ka ei ole, siis valdav osa tellijatest ei näe projekteerimise või kavandamise protsessis enda jaoks väärtust. See on nende jaoks puhas kulu. Projekt on mingisugune bürokraatia, mida nõuab nende käest KOV ennem kui ehitusloa välja annab. Ka ehitajad räägivad neile, et ehitamiseks või pakkumise tegemiseks oleks projekti tarvis. Aga kindlasti on olemas ka ehitajad, kes on nõus ehitama ka minimaalse või täiesti projektita.
arhitekti eskiisi järgi oskab ju iga õppinud meister Fibo plokki laduda või küproki seina panna. Ühelt poolt on võimalik tellijate sellisest seisukohast nagu täiesti aru saada, sellepärast et kui nad võtavad selle projekteerimise ette, siis neil ei ole ju vaja seda projekti. Neil on vaja tegelikult seda ehitist, mida nad projekteerivad. Aga mida ta saab projekteerimise tulemusena? 15 aastat tagasi sai toatäie kaustu suurema hoone puhul, mis olid 5 või 7 eksemplaris välja trükitud. Praegu saab mõned failid kuskil pilves. See ei maksa ju 10 või 100 000. Ja konflikt hakkab juba sealt, et mida nagu tellijad ostavad ja mida siis projekteerijad tegelikult müüvad. Et tellija tahaks osta projekti võimalikult odavalt, just väärtust sellel ei ole. Tõenäoliselt kirjutavad nad omavahel alla ka lepingu, kus on kirjas, et tellitakse projekt. Aga mida tegelikult projekteerijad müüvad? Kunagi nullindate alguses, enne kui mu karjäär mind PCC projekti viis, osalesin ühel koosolekul, kus teisel pool lauda oli ühe tuntud projekteerimisfirma omanik ja tegevjuht sellel ajal. Ja mul jäi nagu meelde, et mis ta ütles. Ma igaks juhuks ta nime ei ütle, et võib-olla ta ei taha, et see tsitaat talle omistatakse, aga ta ütles, et projekteerijad, me oleme nagu maailma vanima elukutse esindajad, me müüme aega. Ehk et projekteerija müüb tegelikult aega. Ta müüb inseneride ja arhitektide tööaega. Ja tellijatel on nagu tekkinud mingisugused dogmad, millesse nad kindlalt usuvad. Nad usuvad, et just kõik, millise projekteerija ma valin, ta teeb täpselt samasuguse projekti. Meil on määrus 97, meil on ehitusprojekti standard, meil on leping, need panevad ju kõik täpselt paika. Pole vahet, millise projekteerija ma valin, täpselt sama projekt tuleb välja. Võib-olla see väide on arhitektuurse projekti puhul veidi liialdatud, aga kui me võtame just kõik millise teise osa, siis mingit kahtlustki, selline on see loogika, kuidas mõeldakse. Teine asi on see, et projekteerimise maksus ei sõltu sellest, millist hoonet me projekteerime. Ruutmeetrit arva teada, asi on selge. Ja leping lahendab kõik probleemid. Tellija usub, et tal on suurepärane leping. Sinna on kirjutatud, et projekt peab vastama standardile ja projekteerima peab projekteerima optimaalsema lahenduse. Ning optimaalseim, see tähendab seda, et selliseid saab olla ainult üks. Lepingus on fikseeritud hind, järelikult on meil kulud on paigas, midagi kallimaks minna kuskilt ei saa. Ja kui projekt ei vasta lepingule, siis projekteerija teeb seda ringi nii kaua, kuni vastab. Ja kui tekivad mingisugused täiendavad kulud, siis küll ta need kinni maksab. Vastutus on piiramatu. Ja tellija arvab ka, et tema roll, tal ei ole suurt rolli selles projekteerimise protsessis või et projekteerimise projekti juhtimine, et see on niisugune, mis nagu tuleb iseenesest, et sellega ei pea tegelema. Kõik projekteerijad on spetsialistid. Paneme nad ühe laua taha istuma, küll nad omavahel hakkama saavad. Kuidas aga need asjad tegelikult on? Projekteerimise käigus luuakse unikaalse ehitise kavandit ehk projekti. Sellist ehitist ei ole tõenäoliselt mitte kunagi varem kavandatud ega tehta seda ka tulevikus. Projekteerimine on loominguline töö ning mitte ainult arhitekti töö ei ole loominguline, vaid kõikide osade projekteerijate töö on loominguline. 2 erineva projekteerija käest ei saa kunagi samasugust projekti. Väga lihtsa olukorral võib äärmisel juhul saada sarnase lahenduse või projekti. Veelgi enam, sama füüsiline projekteerija võib teha erineval päeval ka täiesti erineva lahenduse. Projekteerimise ajakulu ja seega ka maksumus sõltub olulisel määral ehitise keerukusest, mitte ainult ruutmeetrite arvust. Ja ühte optimaalset lahendust ka ei ole olemas. Kui mingi näitaja on optimaalne, siis kõik need teised seal ümber ei ole ilmselt enam. Ja projekteerimine on pidev kompromissi otsimine erinevate üksteisele vastukäivate nõuete vahel. Ja sageli ei valita mitte parimat varianti, vaid kõige vähem kehva varianti. Ja järjest detailsem leping ei lahenda ka kõiki probleeme. Ja tellija roll, tema juhised ja projekteerimise projekti juhtimine, see määrab, kuidas see väga suures ulatuses, kui palju sellele projektile aega kulub, mis see maksab ja kuidas see lõpptulemus välja tuleb. Kui ma vaatan
konstruktsiooni osa projekteerija seisukohast, siis võib-olla mingisugune 50-60% on see minu kulutatav aeg minu kontrolli all. Ülejäänud on võib-olla mingisugune 30% on projekteerimise projektijuht ja teised need kõrvalosade projekteerijad ja nende tegevus. Ja siis ülejäänud osa on tellija oma, mida tema mõjutab. Kuid kas ainult tellijad on selles süüdi, et need asjad niimoodi on? Ilmselt mitte. Ma ütlen, et projekteerijad on tegelikult ise teist sama palju süüdi. Sellepärast, et nad lähevad tellija mänguga kaasa. Kui tellija ostab odavat hinda, siis projekteerijad pakuvad odavat hinda. Väga vähesed bürood on need, kes jäävad endale kindlaks ja olukorras, kus tööd enam ees ei ole ja inimesed jäävad istuma, nad hinda alla ei lase. Enne lõppu põikan korraks tagasi pingi juurde. Kas projekteerija istub pingil? EKEL-i liikmete töötajate arv sellel aastal on vähenenud. Samuti mitu mitte EKEL-i liiget oma töötajaid koondanud. Osad on ajutiselt rakendanud vähendatud tööaega. Seega lisaks minule istub seal pingil kindlasti veel inimesi. Eeldusel muidugi, et nad ei ole juba püsti tõusnud ja platsilt lahkunud. Järgmine huvitav küsimus on see, et kas projekteerijate pink on pikk või lühike. Kui me vaatame neid suuri väljakutseid, mis meie ühiskonna ees seisavad, kliimamuutused, rohepööre, mis on kõik vaja ära teha, siis selle jaoks on see pink häbematult lühike. Me ei saa nende asjadega hakkama. Kui me vaatame aga seda, et meil on turumajandus ja kõik asjad paneb paika nõudluse ja pakkumise vahekord, ja kui vaadata, milliste hindadega ja milliste tingimustega projekteerijad lepingutesse lähevad, siis võiks öelda, et nõudlus on liiga suur. Ja selleks, et asjad läheksid normaalsemaks, peaks see pakkumine on liiga suur, mitte nõudlus, vabandust. Ja selleks, et see asjad normaalseks läheksid, peab see pakkumine vähenema. Ehk et see pink on liiga pikk. Turg on küllastunud, ettevõtted on väiksed ja konkurents on tihe ja ettevõtted elavad peost suhu. Räägime inseneride puudusest, aga mina ei julge küll tänasel päeval mõnele noorele öelda, et mine õpi ehitusinseneriks ja hakka projekteerijaks, siis ootab sind ees helge elu. Sind ootab ees hoopis tasustamata töö, lühikesed tähtajad, palju stressi ja muud sellised toredad asjad. Kuidas siis nagu projekteerimist peaks tellima minu arvates? Kõige olulisem oleks see, et tuleks meeles pidada, et projekteerimise tellimisel te ei osta mingit valmist toodet, te ei osta projekti. Te tellite vähegi suurema projekti korral 10 magistrikraadiga spetsialistide tööaega, kes aitavad teil vormida kavandiks teie vajadused, nõuded, ideed, mõtted ja unistused. Kogu see kavandamise protsess on unikaalne, seda ei ole varem selliselt tehtud ega tehta ka tulevikus. Seda tehakse teie jaoks, teie eestvedamisel ja teie tegevusest või ka tegevusetusest sõltub, palju selle asja tarvis aega kulub. Ja kui see protsess projekteerimine pihta hakkab, siis 100% täpsusega ei tea mitte keegi, mis sealt täpselt välja tuleb ja kui palju selleks aega kulub. Teiseks, igal korralikul projektil on korralik lähteülesanne, seda ei jõua rohkem käsitleda. Kuidas valida projekteerijat? Kui te olete riikliku taustaga tellija, siis kindlasti väärtuspõhine hange. Ärge ajage hinna osakaalu liiga suureks, see võiks olema kindlasti allaga 50%. Mis on need kvaliteedikriteeriumid, mille alusel neid kvaliteeti hinnata? Ega siin jalgratast ei ole vaja leiutada. FIDIK soovitab kasutada 3 komponenti, projektimeeskonna kogemust, projekteerimise projektijuhti ning töökorralduskava. Kui te olete eratellija, siis oleks muu soovi, et valige nende hulgast, kellega teil on varasemalt olnud hea kogemus. Valige 2-4 välja, rääkige nendega asjad läbi ja kui kõik muud asjad on selged, siis rääkige hinnast ja leppige see kokku. Hinda annab mõnevõrraga mõjutada, suurendades või vähendades seda töömahtu. Ja kui selle ühega ei saa kaubale, siis võtke sellest 2 või 4 hulgast järgmine.
Kui vähegi võimalik, ärge kasutage fikseeritud hinda. See ei tähenda mitte seda, et te annate maksumuse üle täiesti kontrolli enda käest ära, alati saab teha mingisuguse taotluseelarve, jälgida selle täitmist, prognoose, või kui see on ikkagi nagu see fikseerimine on jõle vajalik, siis küsige projekteerija käest, mis ta tunnihind on ja palju ta kavatseb aega kulutada. Te saate vähemalt teada, palju ta kavatseb teie heaks tööd teha. Ja kui siis tekivad erinevate pakkujate vahel suured käärid, siis tuleks välja selgitada, mis on nende põhjuseks. Ja siis on mul lõpetuseks, kõige viimane, on ka üks üleskutse. On üks asi, mille lahendamine on siin ruumis viibijate võimuses ja see ei nõua suuri ressursse ega finantse. Tahtmist on vaja. Samas teeks see turu selgemaks, läbipaistvamaks ja vabastaks kõigi turuosaliste inimressurssi. Lepime kokku sellised ehituskonsultatsioonilepingu üldtingimused, mida kõik on nõus päriselt kasutama ja hakkame neid kasutama. See, et me iga kord põrgatame mingeid lepinguid siin üksteise vahel ja vaidleme nende üle, see on täielik mõttetus. Soome, Rootsi, Norra, kõik kasutavad üldtingimusi ja kõik saavad hakkama. Miks me siin Eestis arvame, et meie oleme nii targad, et iga kord peame mingit jalgratast leiutama ja meile see, mis on osaliste vahel kokku lepitud, ei sobi? Tänan tähelepanu eest. Aitäh, Tarmo! Ma loodan, et selle jutu peale vähemalt kõik need, kes inseneri elukutset kaalusid, noored ei jooksnud minema ega ei põlanud. Et seal on ju ka väga palju põnevat ja huvitavat ja väljakutseid ja minu arvates insenerid on lahedamad inimesed üldse tegelikult. No kindlasti, selleks, et insener olla, selleks on vaja niisugust spetsiaalset inimtüüpi, et ta peab tahtma midagi välja mõelda ja luua. Ja see tänu sellele, et see on sellised inimtüübid, tänu sellele, ma arvan, et meil siin üldse inimesi on. Ja, et mitte ainult masohhistid, vaid natuke sellised. Okei, aga arutame paneelis seda pärast veel edasi. Aitäh sulle veel kord, Tarmo. Ja nüüd, lugupeetud külalised, lõuna. Ja teeme niimoodi, et võtame circa tund aega, natuke oleme kavast maas, aga saame 2 läbi 10 minutit jälle siin kokku ja jätkame programmiga. Aga lõuna leiate siit välja minnes sealt, kust snäkid ja kohvigi. Aitäh! No nii, tere tulemast tagasi. Loodan, et lõuna oli hea. Saite natuke rääkida 1,2 oma kolleegidega, arutada tulevikuplaane, mänguplaane, kui nii võiks öelda, kasutades meie selle aasta konverentsi põhiteemat mängus või pingil. Nüüd mul on hea näha, et enamus teist ikkagi istuvad pingil, mitte ei ole kuskil õues lumesõda mängimas. Et meil on veel väga palju põnevat siin laval toimumas. Meil on mitu väga head ettekannet ja päeva lõpus ka üks väike paneeldiskussioon nende samade ettekandjatega. Aga kuna meil päev on tihe ja natuke juba oleme veidi graafikust libisenud, nagu ikka ehitussektoris kombeks, veidi üle aja, üle eelarve, aga pole hullu, lõpuks saame ikka hea asjaga hakkama. Mul on väga hea meel nüüd kutsuda järgmised esinejad, kes tulevad rääkima meile ühest väga põnevast muutuste ajast riigis ja riigiorganisatsioonis, nimelt sellisest asjast nagu MaRu või Maa- ja Ruumiamet. Aga sellest lähemalt räägivad Andro Mänd ja Piret Hartmann. Nii et palun, Andro, lava on sinu ja ootame põnevusega. Mis see MaRu on? MaRu vahva kõlab. Jah, olen tagasi paljude kurvastuseks. Võib-olla algatuseks mälu värskendamisküsimus. Veiko Seliste, oled sa kuskil, ma saan aru, et sa tulid Narvast spetsiaalselt selleks, et minu ettekannet kuulata. Et ma küsin sult nüüd, millest oli mu eelmise aasta ettekanne? Sa olid eelmine aasta ka siin samas saalis? Ei saa räägi. No, veel pakkumise. Jüri? Ma eelmine ka rääkinud. Aga väga meelde tuletuseks tuleb meelde ka. No Ivo, sinuga me koos esinesime.
No näed. Jah, ehk siis eelmine aasta oli ettekande teema oli maru ja veel võib-olla värskendusi, slaid minu varasemast ettekandest, järgmine küsimus, kes on pildil? Siin on üks naine ka. Mis seob neid kõiki neid inimesi? Ja ütleme, 217 aastat see on ka oluline. Äkki nad on mingid riigi arhitektid? Jüri on kodutööd hästi teinud. See slaid oli eelmine aasta mul. See näitab, kui palju inimesed kuulavad, mida ma räägin. Ehk siis, pildil on Hollandi riigi arhitektid, ehk siis 217 aastat tagasi, aastal 1806, Holland juba hakkas tegelema oma riigi ruumilise arengu ja linnade arenguga. Otsisin välja, et mis toimus Eestis aastal 2006, selles mõttes, et nemad olid mängus, meie olime pingil, me olime kuskil põhimõtteliselt rehetoas pingil ja saime peksa tõenäoliselt mõisatallis või mõisarees kuskil, siis nemad, ehk siis üleval me näeme nii-öelda Hollandide all on Eesti argipäev. Aastal 1806 kõige niisugusem pöördelisem asi Eestis oli, et maapäev reguleeris kõige raskemat abiteo kohustust, ehk siis öist rehepeksu pärisorjadele. Ehk siis see näitab seda erinevust. Ja ma pean ütlema, et niisugusteks visioonituteks pärisorjadeks me oleme siiamaani paraku jäänud, et me ei ole suutnud seda asja ellu viia. Tõsi, võrreldes minu eelmise aasta ettekandega on väga suur edasiminek, et maru on tõesti läinud kiiresti nüüd viimase aasta jooksul liikuma ja sellest Piret Hartmann teeb teile ka pärast natukene niisugusene parema ettekande kui mina. Aga mis on see probleem endiselt ja mis meid siin kummitab, et me endiselt puterdame, et me ei suuda näha suurelt. Hommik oli siin Vilniuse linnaarhitekt, kes enam ei ole augustist alates Vilniuse linnaarhitekt ja üllatus, mis on tema uus positsioon, põhimõtteliselt tegu on Leedu riigi arhitektiga. Tõsi, seda nimetas natuke teistmoodi ja ütleme, et meid natuke torkab, kui leedukad teevad meile nalja, et me oleme aeglased. Ütleme, et näide elust enesest, leedukad lihtsalt ministeeriumi otsustas ja tehti ära. Mitte see, et me oleme siin aastaid ja aastaid kedrand ja endiselt ei ole, tõsi, me loodame, et nüüd järgmisest aastast me ikkagi jõuame sinna ja me saame selle asja. Aga nüüd räägiks nüüd ka detailidesse, järgmist slaidi, veel vara. Mis on takistused või mis on probleemid? Et tõesti, koalitsioonileppesse see kõik läks, kõik oli jumala õigesti kirjas. Ütleme nii, et sõnad kõik on õiged, sõnad järgord lauses on vale. Mis juhtus? Üks põhiprobleem, mida me rääkisime, et planeerimine, ehitus, maaasjad, need peavad olema ühes ministeeriumis. Otsustati, et jah, teeme Maa- ja Ruumiameti, aga ehitus on ühes ministeeriumis, planeerimine teises ministeeriumis. Ja jälle, kõik hakkab pudisema. Ühed ei ole nõus andma ära, ma ei tea, riigi üldplaneeringut sinna, et see peab jääma kindlasti meie ministeeriumisse. Kliimaministeerium ei ole nõus järgmise andma, kui ei ole mingid tingimused, käib niisugune väikekodanlik niisugune pudistamine. Ja see suure pildi puudumine on see, mis on Eesti riigis suur probleem. Nüüd ma lähen järgmises skeemide juurde. See on ka eelmise aasta ettekandest. Ehk siis vasakul Eesti omavalitsuste arv, paremal omavalitsuses töötavate volitatud arhitektide arv. Ja enamus nendest sinisest tulbast töötab suuremates linnades. Ehk siis see näitab, tegelikult meil on enamus riiki on spetsialistide poolt katmata, neid otsuseid teevad inimesed, kellel puudub vastav haridus. Nüüd järgmine skaala ja nüüd tuleb see, mis on selle marugu juures, on üks suur vaidluste punkt olnud selle ülesehitamise juures, on loodavad nii-öelda arhitektide ametikohad, et sellesse suhtutakse niimoodi, et arhitektid tahavad mingid ego asja, et nad ajavad mingid oma kunstivärki. Siin nüüd on näha, riigi asutustes töötavate kommunikatsiooniinimeste arv on vasakul ja riigi asutustes töötavad volitatud arhitekti arv on paremal. Ja nüüd, kui me mõtleme selle elukeskkonna peale, kus me peame elama, kui me näeme, kuidas Vilnius mühiseb eest ära, sest et seal on ka riik on taga, et see ei ole Vilnius üksinda, siis mõni ime, kuna meie riigi tasandil ei ole neid inimesi, kes tegelevad ruumiprotsessidega, aga kommunikatsiooni
oskavad teha, aga kui me võtame nagu riigi arengu seisukohast, kumb on olulisem. Ja see, et ma saan aru, et me oleme nüüd jõudnud otsuseni, et tuleb 10 arhitekti terve Eesti riigi kohta. Tallinna strateegiakeskus, Kaidi, sa olid siin enne, ma praegu ei näe. Kai läks ära minu kõne ajal. Sa oled siin, palju teil on 22 inimest vist Tallinna strateegiakeskuses, on nii või? 12. No näete, Tallinna linnas on 12, Eesti riik piirdub praegu 10, aga ütleme algatus seegi. Nüüd selleks, et uuesti veel kord, see on ka eelmise aasta slaid, et selgitada, miks on oluline kõrgelt kvalifitseeritud spetsialistide palgata, mitte et neid kohti täidavad inimesed, kellel ei ole seda tausta. Et arvatakse, et arhitektid on kunstnikud, igaüks oskab teha. See on näidatud see haridusvõrdlus. Üleval on arstiharidus ja all on arhitekti oma. Ehk siis nad õpivad ülikoolis täpselt sama kaua. Siis sulle järgneb peale ülikooli lõpetamist, sa tohid teha ainult eramuid, mis on siis ehitusaluse pinnaga 180 ruutmeetrit, 9 meetrit maksimumkõrgus. Siis sa pead töötama 3 aastat portfooliot kogumis, järgmiseks siis sa tohid minna alles komisjoni ette. See komisjon alles otsustab, et kas sa oled piisavalt pädev. Siis sa pead järgmised 5 aastat veel töötama, selleks, et sa saaksid järgmist taset minna taotlema. Tegelikult see on palju pikem kui arstil ja võib olla, et järgmisest aastast isegi, et üks etapp läheb veel pikemaks 2 aasta võrra. Ehk siis selles mõttes, et see üleolev suhtumine arhitektidesse kui ruumi loome spetsialistest, et tegelikult Eesti riigis praegu, nagu ma eelmisel slaidil näitasin, on ainult käputäis inimesi, kellel on üldsegi pädevus riigi ruumi kujundada. Nii, aga kuna minu aeg pidi olema hästi lühikene, nüüd ma annan tegelikult sisulisele inimesele sõnajärje, ehk siis lasen Piretil võtta üle järje. Piret räägib positiivselt asjadest, ma räägin negatiivselt. Aga tundub, et Androl oli väga hea ettekanne, sest jää on hakanud liikuma sellel vahepealsel perioodil. Mina olen Piret ja Andro pani need mured see laua peale. Mina siis proovin rääkida sellest, kuidas me need 200 aastat oleme järgi teinud ja kus me siis täna oleme ja kuidas see jää liigub. Ei tule ma teie sektorist, ei ole mul seda kogemust, aga 10 aastat olen nüüd siis sellise avaliku sektori arhitektuuriga kokku puutunud ja viimased 3 kuud on olnud väga maru, ehk siis olnud üks nendest projektijuhtidest, kes seda maa- ja ruumiametit kokku paneb. Aga lähme asja juurde. Võib-olla mõned inimesed tunnevad ära, mis linnaga on tegemist. Eestis. Jaa, Jüri teab, sellepärast, et ma olen laenanud tema kolleegilt selle slaidi. Tegemist on väikese Kärdla linnaga. Nüüd vaatame natukene teises perspektiivis seda sama Kärdla linna. Kui paljud erinevad riigiasutused investeerivad Kärdla linna? Kes ehitab spordihoone, kes teeb korda kooli, kes ehitab riigimajasid, kes planeerib linnaväljakut. Aga meil ei ole täna riigis mitte ühtki asutust, kes tegelikult vaataks suurt pilti, kes oleks partneriks kohalikule omavalitsusele ja kes neid erinevaid aspekte selle linnaruumi või elukeskkonna perspektiivist vaataks. Ja see on tegelikult see põhjus, miks me täna räägime siis maa ja ruumiameti loomisest, miks me räägime sellega valdkonna tegelikult uuesti ehitamisest või ümberkorraldamisest. Aga loomulikult, võrreldes eelmise aastaga on juhtunud see, et lisaks sellele, et arhitektidel on hea tahe, on ka poliitikud valitsuses kokku leppinud, et selline amet peab tulema, kes siis hakkab tegelema parema elukeskkonnaga. Ja on antud siis kohustus Regionaal- ja Põllumajandusministeeriumile koostöös Kliimaministeeriumi ja Kultuuriministeeriumiga 1. jaanuariks esitada siis kontseptsioon või raamistik, kuidas see amet võiks välja näha ja kuidas seda valdkonda siis päriselt kujundada. Kantsler ütles mulle nii, et seal president Meri teatris oli see, et ametnikud teevad täpselt nii kaua tööd, kuni neil aega on. Meie oleme teinud natukene kiiremini ja see kontseptsioon, millest me täna räägime, ettepanek valitsusele, kuidas siis see amet luua, läheb täna valitsuse poole teele. Nii et 6 aega varem. Muresid on meil päris palju ja need on siin allpool. Erinevaid analüüse on tehtud päris mitmeid arhitektide, planeerijate, selle valdkonna ekspertide poolt.
Murekohad on välja toodud ja natuke Androga neid puudutas, et kohalikel omavalitsustel puudub kompetents. Meil puudub täna keskne kompetentsikeskus, kes elukeskkonnaga tegeleks. Me ei tee häid kinnisvara otsuseid, riigil on ikkagi ressursid, ta teeb päris palju, ehitab hooneid, aga kuidas me seda teeme, kas me teeme mõistlikult, kas erinevad asutused ja ministeeriumid teevad omavahel koostööd, need kõik on murekohad. Ja me oleme ka enda jaoks pannud need märksõnad, et millist tulemust me ootame siis, kui me seda valdkonda ümber korraldame ja kui me seda uut asutust loome. Ja kindlasti need märksõnad on kestlikkus ja keskkonnasäästlikkus, et kõikjal Eestis oleks hea elada, et me tõstaksime nii kinnisvara kui ka maaväärtust, et me vähendaksime segregatsiooni, mis on Tallinnas väga-väga suur. Tallinn on kõige segregeerunum pealinn Euroopas. Seesama, et me vähendaksime ka segregatsiooni sotsiaalmajanduslikus mõttes, et me väärtustaksime meie kultuuriväärtuslikke objekte ja nii edasi. Nüüd maru. Kui me räägime, ma ütlesin ka alguses, et me tegelikult vaatame seda, kuidas me seda valdkonda korraldame, aga kui me räägime sellest marust endast, siis selle eesmärk ongi luua üks konkreetne asutus, kes rakenduslikul tasandil on siis tervikliku elukeskkonna eestvedajaks, kes aitab loomulikult kaasa ka siis rohepöördele, mõtleb läbi ka teenused. Meie eesmärk on see, et ma kujutan ette, et ka teil on see kogemus, et väga paljude akendega peab suhtlema enne, kui sa nagu riigini jõuad, et neid riigi aknaid on väga palju. Et me vähendaksime neid, et me vähendaksime bürokraatlikust killustatust, mis täna on ikkagi erinevate valdkondade ja asutuste vahel. Ja paremini kasutaksime ära kõiki neid andmeid, mis meil olemas on. Ka tänases Maa-ametis on neid väga palju, aga kui palju me neist tegelikult väärindada oskame ja kasutada, on küsimärk. Nüüd me oleme seda protsessi tõesti väga aktiivselt ja marudalt selle sügise jooksul ajanud. Ja seekord, mis me teeme erinevalt, on see, et me tõesti kõik, kes me tunnetame, et on selle valdkonnaga seotud, on meiega kaasas. Me oleme teinud erinevaid seminare, kooskõlastusringe sellele samale kontseptsioonidokumendile, kirjalikke ülevaateid andnud, kaasanud kõik inimesi. Siin on nii ministeeriumid, ülikoolid, kolmanda sektori organisatsioonid. Liiga vähe võib-olla oleme kaasanud täna erasektorit, kui ma vaatan teile otsa. Võiksime seda tunduvalt rohkem teha. Kui kaugel me oleme? See on üks päris tuntud joonis, sellest on ka avalikkuses palju räägitud, aga see joonis näitab mitut asja. Esiteks seda, et see valdkond, nagu ka Andro ütles, tõesti jätkuvalt jaguneb erinevate ministeeriumite vahel. See on tänane seis. See on see, mida me muuta ei saa. Ehk siis Kultuuriministeerium vastutab arhitektuuri, muinsuskaitse, rahvusliku segregatsiooni eest, Kliimaministeerium vastutab ehitusküsimuste eest, elukeskkonna ja rohepöörde eest, Rahandusministeerium riigivara eest, riigi kinnisvara kuulub neile, ja Regionaalministeerium planeeringute eest, ühistranspordi eest, maapoliitika eest. Nii et see jätkuvalt on nii. Nüüd selleks, et me ei teeks igaüks omas nurgas ja ajaks asja, oleme me leidnud, et lisaks sellele rakendusüksuse loomisele on hästi oluline, et need osapooled pidevalt ka koostööd teeksid. Ja sellepärast on plaanis luua nii ministrite nõukogu kui ka ministeeriumite nõukoda. Me oleme nüüdseks 3-4 kuud iga nädal istunud nende ministeeriumitega maas, Jüri võib siit kinnitada, ja tegelikult me oleme teinud väga häid kokkuleppeid. Need silotornid võivad jääda, aga koostöö nende silotornide vahel on tegelikkuses võimalik. Ja me oleme jõudnud kokkuleppele, kuidas teha siis ühte rakendusüksust, mis aitaks kõiki neid valdkondi kaasa, nii et tegelikkuses see on võimalik. Nii et kui te tulevikus seda skeemi näete, siis see ei ole mitte skeem, kuidas juhitakse ühte asutust, vaid kuidas tegelikult ühiselt selles valdkonnas poliitikat kujundatakse. Ja loomulikult see asutus Maa- ja Ruumiamet on täna Regionaal- ja Põllumajandusministeeriumi valitsemisalas. Selle juhi määrab Regionaal- ja Põllumajandusminister selle organisatsiooni põhimääruse, aga me teeme kokkulepped, arutame läbi need tegevused, strateegilised plaanid siis kõikide teiste ministeeriumitega. Ja loomulikult on hästi oluline ka see, et selle valdkonna organisatsioonid on kaasas. Plaanis on ka luua siis selline partnerite ümarlaud, mis on siis selle Maa- ja Ruumiameti eestvedamisel kokku kutsutav, kus me siis kaasame ka selle valdkonna laiemalt, nii nagu me oleme täna selles protsessis teinud. Siin on näha nüüd need erinevad asutused ja teenused, mis sellesse Maa- ja Ruumiametisse koonduvad. Nagu näete päris palju. Ehk me teeme selle Maa-ameti baasil
aga tegelikkuses me loome uue organisatsiooni, uue struktuuri, uue kultuuri. Oluline on see, et me säilitaksime ka need kompetentsid. Ma nägin ka Tambetit siin ja tegelikult meil on väga palju juba head teadmist riigis olemas selles valdkonnas. Aga on ka mingid teemad, mis on täiesti katmata. Ja see on see strateegiline ruumiloome, mis selle all servas on. Nii et kui Andro rääkis 10 inimesest, siis jah, unistus on see, et me vähemalt 10 inimesega alustame, aga loodetavasti tuleb neid inimesi juurde. Aga nagu te teate, me oleme täna sellises seisus, et ega raha meile juurde ei anta. Me peame vaatama selle olemasoleva ressursi pealt, kuidas seda teha. Ja tulebki mõistlikumalt teha, tulebki killustatust vähendada, aga vaatame siis, mis meie võimalused täna on. Nii et kui need kõik inimesed kokku liita, siis on 400 inimest täna selles valdkonnas. Kui palju ja kuidas lõpuks jääb, see on järgmise aasta küsimus. Ah jaa. Ja loomulikult me oleme ambitsioonikad. Me näeme, et esimeses etapis liituvad need osapooled, aga me mõtleme siit edasi. On ka palju teisi valdkondi, nagu muinsuskaitse või liikuvus või TTJ ehituse järelevalve, mis võiksid võib-olla ka selles asutused olla. Aga need nõuavad natukene põhjalikumat analüüsi ja seda me kindlasti teeme järgmises etapis. Aga muidugi, me ei loo mammutorganisatsiooni lihtsalt sellepärast, et olla suur organisatsioon, vaid ikka sellepärast, et selles valdkonnas saavutada siis paremaid tulemusi. Nii et lõpuks me näeme, et selles ühises asutuses on 4 kõige olulisemat fookusteemat, milleks on siis maakasutus ja maatoimingud, strateegiline ruumiroome, ruumiandmed ja ruumiandmetega seotud teenused ja järelevalve ja planeeringute heakskiitmine. Kuidas edasi? Me loodame, et valitsus teeb otsuse juba detsembris siis maa- ja ruumiameti loomise osas, millistest tükkidest hakkab moodustama, milliseid ülesandeid ta täidab ja milliseid eesmärke omab. Järgmisel aastal keskendume siis sellele, et see amet päriselt luua, need tükid kokku tuua, moodustada siis uus struktuur, eesmärgid, visioonid ja nii edasi. Ja 1. jaanuar 2025 me tahaksime selle asutuse avada. Täna oli meil kohtumine ka kliimaministri ja regionaalministriga, nemad ütlesid, et teeme ikka varem ära, proovime ikka varem ära teha, et ärme jää ootama, sellepärast et see organisatsioon on ka seotud väga paljude inimestega, kes kindlasti tahavad saada juba rohkem ja kiiremini selgust. Aga vaatame. Ja siin piltidel on loodusmaja, kuhu siis Maa- ja Ruumiamet oma kodu leiab. Mis me oleme teinud, natukene olen juba maininud ka, me oleme teinud väga palju selles valdkonnas koostööd, võtnud inimesi kokku, arutanud, me oleme ka kohtunud kõikide loomulikult fraktsioonide ja poliitiliste jõududega, saanud ka neilt nii-öelda tuult tiibadesse, istunud mitmel korral maas keskkonnakomisjoniga. Koos on siis nii kontseptsioon kui ka memorandum ehk siis valitsuse otsus selle kohta. Ja me tõesti praegu kõige aktiivsemalt tegeleme sellega, et saada hea detailne ülevaade, millised on need tänased olemasolevad teenused ja mis saavad siis tulevases marus olema need teenused, kes on need inimesed, keda meil on vaja, mis on need kompetentsid, mis seal peaksid siis juures olema, nii nagu ka Andro juurde rääkis. Ja loomulikult, kus see siis hakkab asetsema. Täna need erinevad tükid asetsevad 38 erineval pinnal. Kindlasti me säilitame regionaalsuse, kindlasti need inimesed saavad olema erinevates regioonides, aga võib-olla mõnes kohas on võimalik neid kokku võtta. Ja edasi lähme siis sellega, et paljud või mõned teist äkki on juba saanud kutse, me 15. detsembril, mitte novembril, võtame siis kokku meie partnerid taaskord, anname ülevaate sellest, milline siis see viimane kontseptsioon on. Ka ministrid tulevad kohale ja vastavad siis erinevatele küsimustele, mis on tekkinud partneritel, aga ka tulevastel marutöötajatel. Me võtame kokku ka need erinevad osapooled, kes siin seina peal olid. Detsembris tahame me ka järgmise aasta sellise detailsema plaani kokku panna, millal mingid asjad juhtuma hakkavad. Kindlasti on see, et me peame minema veel korra Riigikokku, sellepärast et maru loomine tähendab ka teatud seaduseelnõude muutmist. Me väga loodame, et me tegelikult kevadel suudame selle protsessi läbi käia, aga nagu te teate ka, Riigikogus hetkel on seal selliseid keerukaid olukordi, kõik ei lähe sealt torust nii lihtsalt läbi, aga loodame, et need asjad saavad korda selleks ajaks. Siis tuleb nii-öelda maru peadirektori konkurss taas, kindlasti vaadatakse üle, kes on siis need juhid, kellega jätkatakse edasi minnakse, töötatakse välja uus struktuur või maru struktuur, vaadatakse üle personal,
põhimäärus ja nii edasi. Et kõik see saab siis olema järgmisel aastal ees ja loodetavasti selle aasta lõpuks on ka detailsem ülevaade, millal mingid asjad juhtuma hakkavad. Nii et see on täna meie plaan ja ma loodan väga, et see plaan saab teoks. Seda on väga kaua ette valmistatud, nii et ma loodan, et täna on siis võimalik sellele marusele sügisele panna ilus punkt ja see päriselt ka ära teha, sest ma usun, et see valdkond ja teie väga väärite, et selline asutus tekiks, selline partner riigi tasandil tekiks, kes siis oleks hea kompetents sellele valdkonnale. Suur aitäh teile! Piret, oota. Aitäh hea ettekanne eest, kiirelt palju infot. See maru tegemine ei ole lihtne töö, olen seda ka natuke kõrvalt vaadanud, isegi näpuotsaga puudutanud. Aga üks küsimus, mis siin kiirelt küsin, mis publikust tuli, sai kõvasti hääli, kõvasti, rohkem kui ükski teine neist. Et miks Transpordiamet ei ole üldse seotud maruga? Tegelikult on nii, et Transpordiametiga me oleme samamoodi kohtunud ja meil Jüriga ja tegelikult meie sellisel eestvedaval pundil on ka see mõte, et me strateegilisi eesmärke võiksime seada koos transpordiga ja teha ruumi ja liikuvuse arengukava koos. Ehk me siis ise väga näeme, et need asjad võiksid koos käia. Regionaal- ja põllumajandusministeeriumis ka ühistransport, planeerimine ja maakasutuspoliitika saavad olema kõik ühe asekantsleri vastutada, nii et me ei ole sealt kuidagi eemale vaadanud. Lihtsalt küsimus on see, et mida me esimeses etapis jõuame ära teha, aga kontakt Transpordiameti transpordiga seotud asekantsleriga on täiesti olemas ja strateegilised mõtted liiguvad selles suunas, et need asjad võiksid olla koos. Ja aitäh, see oli hea vastus. Teine küsimus, mis mul endal on, sa mainisid, et 4 fookusvaldkonda, millest strateegiline ruumiloome on üks. Organisatsioonis eeldate, et circa 400 inimest, aga sellest võiks eeldada, et siis 4 strateegilist ja 125% umbes. Aga me räägime mitte 100 inimesest, vaid ambitsioonikalt 10 inimesest, mis ei ole tegelikult üldse ambitsioonikas. Et kuidas siis sellist olulist fookusvaldkonda organisatsioonis tervikuna vaadates suudavad vedada 2,5%? Eks lõpuks on see organisatsiooni ehitamise küsimus ja väga selgelt ka maru juhi küsimus, aga mina ütleksin siis nii. Minu kogemus on olnud, et ma olen olnud ministeeriumis, kus valdkond, mida ma eest vedasin, omas eelarve protsenti 2,4, aga kui ma sealt ära tulin, siis see oli kõige suurem valdkond üldse. Ja meie eelarve protsent oli peaaegu et 10 peal. Lõpuks sõltub see nendest eestvedajatest, kuidas ja millised prioriteedid nad seavad. Loomulikult ka mulle tundub, et need võiks olla rohkem vähemalt kui Tallinna linnas neid on. Aga me räägime sellest, et me oleme olukorras, kus kõik see juhtub tänaste koondamiste arvelt, kui ma päris aus olen. Et me peame vaatama, mis asjad on võimalikud ja mis ei ole võimalikud, aga ma arvan, et kuskilt alustada tuleb ja nii ongi. Ja lihtsalt tuleb seada perspektiive ja ma arvan, et siin on olnud ka Kliimaministeeriumi abiks, et kui me üldse sellest protsessist räägime, et seda strateegilist ruumiloomet tõsta kogu aeg esile, et mitte see, et me lähme Maa-ametit, kes on täna väga tubli organisatsioon, lihtsalt kuidagi arendama ja paneme sinna tükke juurde, vaid me ikkagi loome väga selgelt uut organisatsiooni, uut kultuuri ja seame ka uusi eesmärke siis olemasolevaid teadmisi kaasa võttes. Omletti ei saa teha ilma mune katki löömata, nii et võib-olla tuleb lihtsalt rohkem mune katki lüüa. Aga aitäh veel kord ja nii Andro kui ka Piret. Et pärast me paneeldiskussioonis saame arutada ka Androga ja siis liitub ka Kajapae Kliimaministeeriumist meiega, et seda sama maru küsimust võib-olla mõne erineva vaatevinkli alt veel lähemalt uurida. Aga nüüd räägime noortest ja kuidas noored mängu saada. Ja selleks ma palun lavale Anneli Rammjalg. Palun, me oleme siin rääkinud suurtest probleemidest, ka projekteerijate vähesusest ja sellest, et võib-olla nii väga ei taheta projekteerijaks saada. Aga kuidas me siis saame need noored projekteerima ja ehitama? Väga huvitav oleks teada. Palun. Aitäh, tere päevast. Mina olen siis Anneli Rammjalg ja esindan täna siis Eesti Ehitusinseneride Liitu ja Tallinna Tehnika Kõrgkooli siis eelkõige. Ja kes ma olen ja kuidas, et midagi ei ole teha, lugesin ka ju pika vaate uuesti läbi
ja mõned slaidid ikkagi puudutavad seda poolt, mida ka eelkõnelejad on rääkinud, aga pigem tahaks hoida positiivset tooni nii-öelda ja läheme siis teele. Et kuidas mina ise siis sattusin sellise eriala juurde nagu ehitus, on see, et ma olen õppinud siis Tallinna Tehnikakõrgkoolis hoonete ehitust, siis minu esimene tööandja inseneripraktikal oli siis Roksur ehitus ja sinna sattusin ma siis 3. kursusel, oli teadlik valik, et ma tahan minna ehitusobjektile tööle. Sel hetkel, kui see 2003 oli, siis ütleme, oli veel vähem naisterahvaid hoonete ehitust õppimas kui praegu. Aga siis oli jah selline lugu, et Roksur ehituses töötasin, nüüd siis juba ongi 15 aastat Tallinna Tehnikakõrgkoolis olen õppejõuna. Ja tänane ettekanne on ka, et kuidas ma ise olen kujunenud alustuseks ja kes on minu teenäitajad, kes saavad olla teistele inimestele teenäitajateks ja kuidas meie ehituskultuur võiks olla atraktiivsem noortele, et nad tahaksid seda valikut teha. Ja aastast 2015 ma olen toimetanud sellise tegemisega nagu 100 sammu inseneerias, see on siis inseneri elukutse populariseerimise selline projekt, mille me kutsusime ellu Tallinna Tehnikakõrgkoolis siis aastal 2015, siis kui meie maja sai 100-aastaseks ja siis me võtsime plaani, et meil on 3 aastat selleks, et Eesti Vabariigile teha kingitus, EV100, ametlik kingitus oligi siis 100 sammu inseneerias. Üks samm tähendas siis ühte klassi, kellele me ehitusvaldkonda siis tutvustasime. Aga minu selline töökäik tegelikult hakkas sellest peale, et aastal 88 me läksime perega elama Jõgeval Lõvikese tallu, nii-öelda siis 12 aastat töölaagrit, mis kindlasti mõjutasid sellist ehitusinseneri mõtteviisi, mis tegelikult on selline nagu maalähedane elu, kuidas sa pead asjadega hakkama saada, kes mõtlevad aastale tagasi 88, väga palju võimalusi ja valikuid ei olnud ja kui sa pidid seal hektarite viisi käsitsi heina kaarutama, siis esimene töövahend oli selline puidust reha. Ütleme, kui tuli ikkagi plastmassreha, siis oli revolutsioon. Aga veel ägedam oleks see, kui vaadata, et ma leidsin sellise artikli, et aastal 22 oli Soome üks inimene siis välja mõelnud sellise reha, mis veel lihtsustab seda tööd. Aga mis sellega on, et mis ma maal õppisin eelkõige on see, et igal tööl on oma peremees, kui tööl ei ole peremees, teeb töö tegemata ja tegemisest olulisema tegemine ja tuleb elada loodusega kooskõlas. Siis meeskonnatöö, minnes tagasi see sama heina kaarutamise juurde, kui sa oled 6-aastane ja saad kätte täiskasvanud inimese selle reha, siis sa seisad ja protestid. Miks ma pean seda tegema? No, see oli nii raske ka veel, ma mäletan seda. Ja siis ma protestisin 2 tundi seal reha najal. Sinna kantis oli aeg ja siis oli see, et siis ma lõpuks sain aru, et kui mina seda oma osa ära ei tee, siis peab teised minu ees ka ju ära tegema. Ja siis läkski, et okei, läheme koos siis. Ja mis ma kindlasti veel õppisin seal maatööga on see, et kõik probleemid on ühel või teisel viisil lahendatavad ja nii siis ongi see, et kuidas minu mõtteviis kasvas ja arenes ja tõenäoliselt mõjutas see väga palju ka seda, et ma sattusin sellist eriala õppima nagu hoonete ehitus. Aga väga suur eeskuju minu jaoks ja kes see nagu teenäitaja oli, et mida õppima asuda on siis Aivar Salt, ta on mu vanem vend, me võiks öelda, et sünnist saati insener, mina ei tea, kus tema selle geeni sai täpselt. Et igatahes suur eeskuju, kellega koos me oleme toimetanud siis Roksur ehituses ja tema esimene objekt inseneripraktikaga oli siis Lilleküla staadion ja ütleme nii, et see oli üks vägev ehitis, mis tehti ja kui ma sain tänu Aivarsile siis pileti sellele ajaloolisele mängule, kus mängis Eesti Hollandiga, siis ma nägin, kui lahe on see meeskond, kui hästi nad kokku hoiavad ja siis ma tundsin ära, et kui mina lähen nüüd paari aasta pärast inseneripraktikale, siis ma tahan just sellesse ettevõttesse minna. Nii, siis kui ma nüüd vaatasin seda ehituse pikka vaadet, siis ma jäi silma selline teema, mis mind kvad murelikuks ja ka tudengid toovad tagasi oma inseneripraktikatelt sellise sõnumi, et planeerimis-, hanke- ja projekteerimisprotsessid on liiga lühikesed ja selle tõttu tekib ka selline ajasurve siis. Ja siis on see, et mis nad veel kaasa tuuakse, ütlevad nad selliselt, et on pigem selline juhtimiskultuur, et kes on süüdi, et kas me peame alati otsima süüdlast, et pigem proovime mõelda nii, et kuidas oleks toetav ehitus ja mis on siis need väärtuspõhised hanked, et kuidas need aitaksid meid edasi. Ja kui ma oma loengutes räägin, siis mina ikkagi lähtun oma kogemusest sellest, kui ma töötasin Roksur ehitusest, kus mina sain sellise esimese kogemuse, et milline on siis ehituskultuur ja milline on sealne organisatsioonikultuur. Ja seal oli nii, et juhid, kes Roksuri siis loojad olid,
nemad töötasid soomlaste ehitusobjektidel, nad ehitasid selliseid suuri sõjaväelinnakuid Venemaal nagu Alakurt ja Tšaikovka ja sealt tuleb ka selline teema välja, et kui nad õppisid soomlaste käest, siis soomlastel on ikkagi selline usaldus, koostöö, austus, et selline on see ja suure pildi nägemine, ettemõtlemine, planeerimine. Et insener on see, kes mõtleb plaani välja, ta annab, lihtsustatus öeldes, ta annab siis töölisele siis selle nagu Lego juhendi kätte, materjalid on olemas, ta ei pea minema see töötajas neid kuskilt otsima, masinad on ka olemas, millega tööd teostada. Et selline ettemõtlemine on väga oluline osa, et see oli üks kultuuri osa meil. Ja nüüd, kui ma siis aastal 2023 vaatasin seda sama konverentsi ja rääkisid Soome ehitusjuhid, siis mõtlesin, et see on déjà vu. Ma olin 2003 samas selles nagu sellises mõtteviisis ja nüüd räägitakse, et nad olid heaks eeskujuks meile need Soome ehitusjuhid siin, et mis need siis on, need põhimõtted ja mõtted, et kuidas siis käituda ja toimetada, ongi see, et usaldus, koostöö, austus ja meeskonna vaimu kasvatamine. Nüüd alles hiljuti oli Soome kanali peal film sellest, et kuidas seda Alakurti ehitati ja seal oli see, et kuidas see siis projekti juht soomlastest ütles, et platsi peab olema ühine hingamine. Et seda tuleb luua, et see meeskonna vaim. Ja nüüd, kui see on sama, mis nad välja tõid eelmine kord, on siis riskide kasude jagamine, kannustab kõik osapooli saavutama siis selles projektis paremaid tulemusi. Et see on see mõte, mis siis eelmisest aastast saame siia kaasa tuua. Ja rõõm on see, et on ettevõtteid, kes ju niimoodi toimetavad, aga siis julgemalt ikkagi edasi viljeleda seda. Siis korra mõte tagasi, et kui ma ka üliõpilastega räägin, et siis kui ma küsin, mis on suurimad raiskajad, mis te pakuksite ehitusel? Siin mina tooksin välja selle mõtte, et on topelttöö ja siis ootamine on väga suured raiskajad. Et kui me seda suudaksime, kui me planeerime ette, mõtleme 2 sammu ette, kui midagi läheb viltu, siis on meil ikkagi väike varu veel olemas seal. Ja mis on kõige olulisem info, mida alati meeles hoida, on see ja teadmine, et aeg on taastumatu ressurss. See, mis on läinud, tänane päev on juba pea pool on läbi, eks ole, ja siin ongi see, et ega seda aega ju tagasi ei saa. Siis pikale plaanile pühendumine siis tõstab tootlikkus kindlasti ja olulised aspektid selle juures on meil siis, et omavahelised suhted ja koostöös ujumine on väga olulised siis tootlikkuse tõstmise juures. Siis üks murekoht, mis siin on see, et ega minu enda töögrupis siis Ehitusinseneride Liidu populariseerijate töörühmas, siis üks meie liikmetest kevadel käis läbi sellisest teemast nagu läbipõlemine ja kui ma küsisin, et mis teda siis mis ta ise ütleb, mis selleni viis, siis ta tõi välja selle, et on selline pidev ajasurve ja hirm trahvide ees ja see, et sa pead neid hakkama tasuma. Ja ettevõtjana see on väga koormav ja kõik see siis ühel hetkel ja tõesti, et sul on see miljon asja, mida vaja teha on ja kuna meil on ka insenere ikkagi pigem võime mõelda, et on inseneride põud, me teame seda, ja eriti, kes on kogenud insenerid, siis ja on neid, kes ju lähevad ka juba pensionile ära, et mis siis saab veel, kui inseneri jääb veel vähemaks, et kes siis selle töö lõpuks ära teeb, ja kes on need heade plaanide väljamõtlejad ja suure pildi nägijad. Ja selline ebatõhus töökorraldus pärsib ka kindlasti tööviljakust, et siin ongi see, et ei saaks olla sellist olukorda, et sa annad töömehele joonise kätte ja nüüd las ta hakkab ise mõtlema, mis ta siin tegema peab. Et see oleks ikkagi inseneri töö. Et see on see mõte, mida siis mõelda ka edaspidi. Siis kui mõelda, et millega algab protsess ja millega lõpeb protsess, et kui ma küsin üliõpilastelt, et millega lõpeb protsess, pakkuge, mis nad vastavad, kui me mõtleme ehituste peale. Et projekt on valmis, eks ole, aga see klient on ka rahul seal. Tegelikult mina pigem olen oma loengutes seda mõtet kandnud, et protsess algab siis kliendi vajadusest ja lõpeb kliendi rahuloluga. See on terve eluring hoonel ja ta läheb tõenäoliselt veel järgmisele ringile ka, kui me mõtleme ringvajaduse vaadet. Et ikkagi see, et aga siinkohal on see murekoht, et kui ehituskultuur nüüd meil on, teinekord me ei saa selle üle uhked olla, aga on ka hetki, kus me saame suurt rõõmu tunda selle üle, siis üks asi, mis minule muret teeb ja nüüd siin 15 aastat on saadud käia tehnoloogia reisil üliõpilastega kevadeti enamasti ja mis nüüd meile tegi kurvaks sellel aastal oli see, et seda näeb paraku igal aastal, aga selline olukord
läheme objektile, on lõuna, ja kui enne, kui me jõuame objektile, siis näeme, et objekti värava kõrval on üks auto pargitud, seal sees istuvad ehitusriietes töölised siis, ja söövad oma võileibu. Me läksime objektile, ja siis pärast seal rahulikult, kui oli ekskursioon läbi saamas, siis küsisin sealsetest ehitusjuhtidelt, töödejuhatajatelt, et aga miks selline olukord on? Siis nad vastasid mulle, et aga selleks, et saada seda tööd, sa teed selle kõige madalama hinna, et saada see kätte. Ja siis nad ütlesid ka veel, aga kui on 1-2 meestega, siis nende pärast ei hakata mingit soojakut siia looma ja tegema. Ja siis ma mõtlesin selle peale, et nad on ka ju inimesed. Et kui me loome sellise keskkonna, kus on meeldiv töötada, et on olemas sul linnak, kunagi kui me Roxoris töötasime, ehitasime Foorumit ja Rotermanni kvartalit, siis meil armeerijad käisid ka saunas igal õhtul. Mõelge, kui te täna peaksite õues armeerima, näiteks vahelage. Eriti kui tuleks mingi mõnus selline niiske ja rõske lumi ja siis te peate selle sees tegema seda tööd. Ja siis oligi selleks, et see ei olnud kindlasti raiskamine. Pigem oli nii, et nad teadsid, et pärast kui töö on läbi, nad käivad soojast saunast läbi, nad lähevad hea enesetundega välja ja nad olid ka tervemad ja toimetasid siis objektidele edasi aktiivselt. Et lihtsalt et mõelda selle peale, et me saame selle keskkonna luua ja kui tellija ütleb, et peab olema tagatud inimlikud töötingimused ja nemad on nõus sellega, et selle võrra ongi hinnad kallim ja nad ei võta kedagi teist, kes ei paku, siis peaks olema see võimalik. Siis keda me nüüd siis mängu tahame saada, et kas me mõtleme ainult 19-aastaseid inimesi või tegelikult meil on ka olemas inimesed, kes on 35+, osad ka 30+, sealt edasi, kes tulevad õppima, kes kunagi on jätnud õppimise pooleli erinevatel põhjustel, nüüd tulevad ja tahavad saada rakenduskõrgharidust näiteks või siis minna ülikooli edasigi. Aga ma saan väita seda, et väga paljud ja väga tublid inimesed, insenerid on tulemas ikkagi, see ongi see 35+ ja edasi inimeste hulgast. Nad ei ole küll nii kaua ehitussektoris tööl kui need, kes tulevad 19-aastaselt, aga nad on ikkagi väga suur väärtus ja tegelikkuses me saame kõnetada neid läbi oma erinevate konverentside, podcastide, kas või ajaleheartiklite, ma ei tea, Delfi Postimees, mis iganes, direktori ajakirjas midagi, et lihtsalt, et neid ka kõnetada. Et meil on praegu väga hästi, et näiteks tehnikakõrgkooli põhjalt ma võin öelda seda, et on 5 inimest oli kaugõppes kohale ja on ka selliseid, kus keskmine hinne on olnud seal 4,7 ja sa saad vaevu kooli sisse, eks. Et seal väga tublid inimesed tulevad seal ka, et lihtsalt ka neid kõnetada on see mõte. Aga kui räägime noortest, siis mõjutajad on kindlasti kodune eeskuju. Kui ma mõtlen, olen arutanud ka oma tudengitega, siis tulebki välja see, et on ikkagi isa, ema, vend, õde, sõbrad, kes toimetavad näiteks ehitusvaldkonnas ja inimesed tulevad õppima selle eeskuju põhjal. Et nende pärast pole nagu muret, aga mis me siis teha saame või keda kutsuda, on see, et kindlasti anda edasi ka seda sõnumit, et oodatud on nii poisid kui tüdrukud, et saavad ka olla naisinsenerid ja mis teeb veel nii-öelda mõtlikuks mind täna, on see, et on erialase töö ja praktika leidmine. Et eelmisel kevadel, kui ma saatsin esimest korda teele ka teedeehitajaid inseneri praktikale, siis tuli ikka paaril korral ikkagi võtta ise ettevõttega ühendust ja küsida, kas nad saaksid praktika kohta pakkuda. Et inimesed ei leia, nad saadavad korduvalt erinevaid, oma CV-sid ja mitte keegi ei vasta ja nad ei tea enam, mida teha. Ma võin karta, et paraku ette juba, et sellel aastal see olukord on võib-olla natuke hullem, aga panen teile südamele, et olge head, proovige leida neile võimalus, et saavad nii hoonete kui teedeehitusinsenerid, tulevased insenerid siis ikkagi praktika koha ja hea oleks see, kui neil oleks ikkagi nii, nagu tavapäraselt meil on olnud kombeks, et nad saaks ikka tasu praktika ajal, sest kui sa oled täis tööpäevad tööl, siis sul ei ole seda hetke, kus sa saaksid veel tööl käia, et sul oleks toit ka laualeks. Ja siin ongi see, et niimoodi neile võimalust andes ka nendele, kes on võib-olla esimesel, teisel kursusel ja tahaksid leida endale erialast tööd, et kui nad tulevad ja väga tahavad seda, siis andke neile võimalus, kutsuge vestlusele, arutage, kas teil on sarnane mõtteviis, kas on sama sagedus nii-öelda, et kuidas te saaksite nagu ühise keele leida, et anda neile võimalus, et nad saaksid selle esimese sammu tehtud. Siis kuidas me oleme populariseerinud, et siin oli juba jutuks selline projekt nagu 100 sammu inseneerias. Selle projektiga läksime siis teele 2015,
plaanil teha 100 sammu, me saime 2 nädalat enne Eesti Vabariigi sünnipäeva kõik need sammud tehtud, hoogi ei raugenud, oleme edasi toimetanud, ikkagi loeme neid samme ka, mitte nii aktiivselt kui siis, vahepeale jäi ka koroona seisakud siis, jah. Ja siin on see, et praeguseks on kuskil suurusjärk 7000 õpilast selle projektiga olnud seotud, siis üks oluline suur samm sellest oli Kolbergi masina ehitamise võistlus, see on siis ahelreaktsiooni masinavõistlus siis tudengitele või õpilastele, kes ei ole veel tudengid, siis inseneeria karjääripäev on tudengitele, samamoodi on TalTechis võti tulevikku ja ka Maaülikooli karjäärimess. Et siin on sellised, et isegi kui seisud ei ole kõige paremad, siis olge head ja leidke see võimalus oma meeskond välja saata ja toetada ka nende erinevate karjääripäevade ja messide toimumist ka rahaliselt, et tudengid, kes sellega aktiivselt toimetavad, saaksid need ellu viia ja tuleksid siis mitte põhikooli, aga gümnaasiumi õpilased siis tutvuma, et mis võimalused on ja nad saaksid seal messialadel siis kohtuda siis tegutsevate inseneridega. Siis siinkohal tahan tänada neid ettevõtteid, kes sellel aastal aitasid siis 3. novembril ellu viia Kolbergi ahelreaktsiooni masina ehitamise võistluse ja siin on see, et tänu nendele said siis ka väärilised auhinnad need õpilased. Täna ja tulevikus väga hea partner Eesti Ehitusinseneride Liidul kindlasti on siis Inseneride Liit, kellel on nüüd 2 aastat juba jookseb selline sari nagu insenerinfopäev gümnaasiumites. Need on siis, mis on praegu siin, eelmine nädal oli Rakveres, on olnud ka Valgas juba ära ja see on siis see, et kus päeva peale on siis kas ettekanded hommikupoole ja pärast on töötoad, kus me siis kohtumegi õpilastega. Et siin on tõesti rõõm näha, et Eesti Inseneride Liidu projektijuhid aktiivselt tegutsevad ja toimetavad ja meie siis saame omalt poolt kaasa anda. Ja nüüd, kui te tunnete, et olete nendest koolidest pärit, siis teie esimene kool, kus te saite siis gümnaasiumihariduse, siis saate julgelt minuga ühendust võtta, siis hea meelega kaasaksime teid sinna siis sellesse kas siis kõnelejaks või kui te soovite töötuba teha, siis ka sinna. Hea meelega ootame siis neid pakkumisi. Täna ja tulevikus, mis veel saame teha, on see, et ootame Avasüli, oma siis Eesti Inseneride Liitu siis populariseerijate töörühma, et kaasa lööma ja mõtlema, et kuidas siis teha veel põnevamaks neid töötubasid ja kuidas veel rohkem pildis hoida ehitusinseneri elukutset. Ja siin on see veel, et mis mõtted meil on tulnud veel, mida me oleme mõelnud, mida võiks teha, on selline ettevõtmine nagu Praktikal. Nemad loovad siis selliseid tööriistakaste, kus on ülesanded sees ja mida koolid siis saavad endale osta, et kus saab neid siis töid läbi viia õpetajad. Ja mõte oleks, et tahaks luua ühed ehitusinseneri ülesanded, mida saaks sinna kasti panna ja mida saaks siis õpetajad kasutada. Kuhu me sellega täpselt jõuame, vaatame. Aga kui te tunnete jälle, et teil on hea ülesande, mida oleks võimalik lahendada ja teete selle hea juhendit ka oskate valmis teha, siis see on jällegi teretulnud. Siis üks asi, millele tähelepanu pöörata, on kindlasti karjäärinõustajad. Karjäärinõustajatel on enamasti sotsiaalteaduste taust ja siin on see, et nad ei pruugi teada seda, et mis on need võlud ja võimalused ehitusvaldkonnas. Et me saaksime nendega koostööd teha, mis kujul täpselt ja kuidas. Ei oska me täna seda täpselt öelda, aga ma olen käinud varasemalt näiteks karjäärinõustajate suvepäevadel rääkimas ehitusinseneridest ja sellest, et naisterahvana olen ka toimetanud ja tegutsenud ja praegu olen õppejõuna. Et siin on jällegi see, et me räägime, me loome ise oma lugu. Täpselt sama lugu on selle 100 sammu inseneerias looga, et ma olen väga tänulik oma kolleegidele, kes on ka täna siin ja need, kes on kaasa aidanud ka teised siin, et need sammud on saanud astutud. Et kindlasti sammume edasi, vahet ei ole, mis see nimi on, aga hea on see, kui me teame, mis on see lugu, mis meid ennast motiveeriks ja mis kaasaks kogu seda meeskonda, et me ise ka ära ei väsiks, kes me need populariseerijad oleme. Et siin seda uus veri siis selles meeskonnas ka kindlasti aitaks veel edasi liikuda. Et kellel on siis mõtteid ja huvisid ja soove, mida tahaks populariseerimise teel ära teha, siis saate minuga ühendust võtta anneli@tkdk.ee. Võin pärast ka telefoninumbri anda, kui soovite, või siin samas saame täna vestelda. Et me ise oleme need, kes on need kõneisikud, meie oleme need lugude loojad. Ja lood on need, mis ühendavad, et järgmine koht on see, et nii nagu loodus vaatab peeglisse, saame ka meie ise peeglisse vaadata ja mõelda, et mida meie saame täna ära teha selle jaoks, et
ehitusvaldkond oleks atraktiivsem ja et noored tahaksid seda tööd teha. Aitäh! Aitäh, Anneli! Kas sa ise soovitaksid noortele inseneriks hakata? Mis ma teinud olen siin? Väga hea! Vahepeal mul tekib kõhklus, aga väga äge on see, et Eesti Ehitusinseneride Liit kutsus volikogusse ja seal on ka väga palju teisi tublisid, kes toimetavad ja tegutsevad selleks, et me oleksime pildis nii-öelda, jah. See sõna pildis olemine, ma sain täna aru, et see ei ole hea valik, kui Raul Rebasega rääkida. No see tähendab Raekoja platsile minekut. Aga meil ei plaani minna sinna. Aga üks küsimus veel sisulisem, mida Andro palus mult edasi küsida, et millal tõka hakkab koolitama ventilatsiooniinsenere? Et nende järgi tundub turul olevat just eriti suur puudus. No siin oleks praegu, me peaksin pöörduma meie instituudi direktori poole. Anti Hamburg kindlasti oskab sellele paremini vastata, et siin ma delegeeriks selle küsimuse edasi, et ma hetkel ei oska selle täpselt vastata, aga kui on vajadus, siis tuleb ju luua võimalus. Vot, selliseid vastuseid ma ootangi. Kui on vajadus, tuleb luua võimalus. Aitäh sulle veel kord, Anneli! Ja nii. Nüüd meil on selline väike muutus, et järgmine esineja, minu hea kolleeg Ivo Jaanisoo, ehituse asekantsler, paraku oma ootamatu COVID-i haigestumise tõttu ei tulnud siia seda levitama ja jagama kõigiga, mille üle me oleme kindlasti hästi tänulikud talle. Aga kuna ta tunneb ennast siiski piisavalt hästi ja ta on valmis ja väga tahtis ettekannet teha, siis me lõime selleks võimalused, kasutades digitaalseid kanaleid, kasutades internetti ja ma loodan, et Ivo, sa oled kuuldel ja sa oled valmis esinema. Tere kõigile! Kas mind on kuulda? Jaa, Ivo, sind on suurel pildil näha, sind on hästi kuulda nii minul kõrvas kui ka siin kogu saalis. Nii et palun, lava on sinu ja kuulame huviga. Väga meeldiv, aitäh kõigile. Esiteks ja veel suurem kahju selle üle, et ma siin füüsiliselt ei saa olla. Et jah, see diagnoos mulle eile tuli. Õnneks me oleme nüüd paari aasta jooksul koroonaperioodist õppinud ja suutnud siis nutikate lahendustega asjad ära lahendada. Mina täna räägin kliimaseaduse mõjust mängureeglitele. Ja ma mõtlesin seda niipidi üles ehitada, et vaadelda siis selle looduse ehituse omavahelist mängu. Milleks me ehitame? Eks siis, kui vaadata ajalukku, siis me oleme ju ehitanud selleks, et luua endale uusi mugavusi, luua endale turvalisemat elukeskkonda, paremat elukeskkonda, arvestades siis seda mõnikord heitlikku välist keskkonda, näiteks kliimat. Ja kui me oleme seni ennast looduse eest kaitsnud, olnud reageerivad, siis edaspidi hakkab see mängulaud natukene kalduma teistpidi. Ehk siis ehitusel on oma roll ka kliimamuutuste taltsutamises. Ja esimene näide, Enefiti õlitehas, mille kohtuasjast paljud ilmselt teadlikud. Seal siis tsiteeriti erinevaid põhiseaduse sätteid, millest järeldatakse, et iga suurema investeeringu puhul on oluline siis ka see kliimamõjuga arvestamine ja mis on väga oluline järeldus sellest kaasusest on see, et kliimaeesmärkide täitmiseks, et seda ammendavalt teha, siis on vaja välja töötada seadusandlik raamistik, mis jagab kliimaeesmärkide täitmise kohustused sektorite kaupa. Ja üks väga oluline sektor siin juures on siis ka meie ehitusvaldkond. Looduse mõju ehitusel, nagu ma ütlesin, siis ajalooliselt me oleme siit rehetoast välja kasvanud, nagu Andro ka ilusti välja tõi. Küsimus on muidugi, et kas me oleme ka sellest rehetoast tänaseks välja saanud või mitte, aga mis on oluline on see, et ma arvan, et siis kui meil see
väike jääaeg oli kuskil seal 15. sajandi kanti ja kus me õppisime tõhusalt elama. Rehielamud olid korraga nii elamud kui ka majandushooned, ladu oli seal samas. Et ajaloolased viskavad nalja, ütlevad, et me tegelikult elasime siis veel paremini kui Prantsuse kuningas ise. Et oli tuba soe, olid kõik tööd tegemised tehtud ja nii edasi. Et nüüd järgmised asjad, mida välja tuua ja kus me oleme samuti loodusest mõjutatud, näiteks meie Tallinna tüüpi majad, elekter tuli majadesse, kippusid ka tulekahjud levima ja kivitrepikojaga majasid sai siis ehitada kompaktsemalt, sai ehitada kõrgemaks, selle asemel, et ehitada mitmeid puidust trepikodasid, mis põlema kippusid minema. Aga oluline sealjuures on see, et ka arhitektid olid mängus, ehk siis ka selliste lihtsate asjade puhul, nagu näiteks väga, väga lihtne insener-tehniline ülesanne rajada majja kivitrepikoda, leidis arhitekt piisavalt väljakutseid, et see ka maitsekalt ära lahendada. Ja mis tänaseks ju on meile toonud päris palju miljööväärtuslikke piirkondi, mida käivad ka üle maailma inimesed vaatamas. Ja siin üleval paremal on huvitav näide jälle looduse karmi käe kohta. Käisime siin arhitektuurikeskuse ja teiste heade partneritega Pariisis hiljuti vaatamas kaasaegset savikonstruktsioone, mis hakkavad comebacki tegema tänu sellele, et keskkonnasäästlik ehitus on hinnas igal pool. Ja näiteks hakkavad tagasi tulema ka räästid, mis varjavad konstruktsioone niiskuse eest kui ka otsese päikesekiirguse eest. Ja jällegi arhitektuurne ülesanne, et kas see räästas siis piisavalt kaitseb seda uut vana konstruktsiooni või mitte. Antud juhul oli see räästas liiga lühike ja oleks tegelikult pidanud olema natuke teistmoodi lahendatud. Eks me kõik õpime, aga see näitab seda, et selline arhitekti, inseneri, ehitaja ja materjali valdkonna koostöö on hirm oluline. See on siis looduse mõju ehitusele. Nüüd sellest, millest ma alustasin, ehk siis me hakkame liikuma sinna, et meil endal on mõju loodusele. Ja see ESG on kõigile tuttav, see suunab meie erasektori investeeringuid. Mõnes mõttes sarnane regulatsioon suunab ka avaliku sektori investeeringuid. See jällegi muudab totaalselt mängu. Et kui me küsime nüüd seda, et kas me jätkame mängu, siis tegelikult olulisem küsimus on see, et mis reeglitega me jätkame seda mängu. Ja tõenäoliselt, või see on 100% juba realiseerunud, et me jätkame tegelikult kliima- ja keskkonnasäästliku ehitusega. Ja see peaks siis olema igal ettevõttel oma strateegiline lähtepunkt. Ja siin mõned näited meilt riigist koha pealt ka, et säästlik liikuvus, maanteetranspordi asendamine siis säästlikuma rööbastranspordiga, mida ka minister oma avakõnes välja tõi. Juhuslikult on sellest saanud kui kontratsükliline investeering, sest et need rahad avanevad just praegu. Need ehitusi saab teha just praegu. Siis linnatänavad. Tegeleme Kliimaministeeriumis linnatänavate standardi koostamisega, jällegi koos heade partneritega. Selleks, et linnad oleksid inimsõbralikumad, tooksid meile ka elurikkust, oleksid igatepidi paremad kohad, kus elada ja olla. Natuke võtame inspiratsiooni ka Vilniusest ja Riiast ja teistest nendest, kes meist tõesti natuke kiiremini on juba tegutsenud. Ja siis taastuvenergeetika projektide kiirem elluviimine. Siin me oleme aasta jooksul päris palju tööd teinud, et neid menetlusi kiirendada, sealhulgas keskkonnamõjude hindamist, planeeringuid, ehitusluba ja muid seonduvaid. Ja see annab meile väga häid eeskujusid ka teiste ehitiste menetluste kiirendamiseks, et meie elukeskkonda saaks kiiremini ja edukamalt arendada. Ja ma arvan, et
nüüd oluline asi kogu selles kliimamuutuste ja üldse looduse ja ehituse vahekorras on see, et kuidas meie kultuur on muutunud. Ja ma tahaks öelda seda, et meie kultuur hakkab jõudma sinna, on jõudnud sellisele küpsusastmele, kust me hindame tegelikult seda, mis meil on juba olemas. Näiteks vanad tööstuskvartalid, mis on nüüdseks paljud arenenud sellisteks elavateks äri- ja elamukvartaliteks. Midagi sarnast hakkab tekkima isegi paneelelamute puhul, rääkimata vanadest puitmajadest, mis on juba paljud korda tehtud. Aga nüüd, kui nendesse tööstuspiirkondadesse kolivad juba kõige edukamad IT-ettevõtted, just oli uudis selle kohta, kuidas Wise'i paar tuhat inimest kolivad Krulli kvartalisse, et siis mina tahaks näha, et need IT-ettevõtjad ja spetsialistid koliksid ka võib-olla mõnda renoveeritud Hruštšovkasse, mis oleks igatpidi maitsekalt tehtud ja kus oleks arhitekti Pilk 100% juures olnud. Et siin paremal pool on siis üks kunstiakadeemia näide sellest, kuidas ühte digitaalset konfiguraatorit selle otstarbe jaoks ära kasutada. Ja nüüd kliimaseadus, nagu ma ütlesin, et see kliimamuutuste ohjeldamine, üldse see kliimapoliitika, kliimaraamistik, see ei ole mingisugune eraldi omaette eesmärk, vaid see on üks osa meie kultuurist, peaks olema osa meie kultuurist. Ja initsiatiivi on siis loomulikult sellest tekitada eraldi majanduse konkurentsieelis, tagada ka see, et oleksid sektoripõhised kliimaeesmärgid, elluviijad, vastutajad ja rahalised vahendid. Aga veel olulisem on see, et oleks inimesele lähedal ja muudaks meie elu paremaks, mugavamaks, nagu me oleme ehitusega alati teinud. Ja kliimaseaduse tööjaotus või siis sektorite jaotus on selline, kus ruumiloome ja hooned on kesksel kohal. Aga me teame ju seda, et puhtalt hoonete energiatõhususe parandamisega sellest jääb natuke väheks, et tegelikult meie panus on oluliselt laiem, et meie oma sektorit mõjutame sisuliselt seda, et palju tuleb neid tuuleparke juurde teha. Et kui meil on energiatõhusamad hooned, siis ilmselt mitte nii palju, kui meil oleks raiskavad hooned. Transport ja liikuvus, kui meie ruumiline planeerimine on selline, mis soodustab pendelrännet, siis transpordil väga raske kliimasäästlikumaks muutuda. Elurikkuse puhul samamoodi. Kui me linnades rohelust ei ole, siis ei ole midagi teha. Selle lahingu oleme kaotanud. Ettevõtlus ja ressursikasutus. See on juba tegelikult süsiniku jalajälje arvestustes üks põhikriteerium, et näiteks hoonete või rajatiste varasel planeerimisel oleks siis süsiniku jalajälje arvestuses juba see kriteerium arvestatud, et kust need ressursid on kaevandatud, kuhu transporditud, kus edasi töödeldud ja nii edasi. Et ehitusele on oluline mõju kogu selle kliimaseaduse väljaarendamisel. Ja üks näide on siin rohetiigri ehituse teekaardist, et Tallinna näide, väga lähedane näide. Kurb on see, et meil see linn on kippunud hajuma üha vähem ja vähem tõhusaks. Traagiline on see, et me näeme seda sama trendi ka 10 aastat ettepoole läbi kehtestatud planeeringute. Küsimus on see, et kas näiteks transpordisektor ise suudab lahendada seda ülesannet või mitte. Loomulikult mitte. Et see on ruumiloome ülesanne ja ma olen veendunud, et läbi kliimaseaduse arutelude me leiame siia ka lahendusi, kuidas valglinnastumist piirata, kuidas linnu tihedamaks muuta ja võimaldada seda, et ka linnakeskustesse saaks ehitada. Sarnaselt nagu toodi välja tänastes ettekannetes nii Riia kui Vilniuse kohta. Ja trendid, et kas kliimaseaduses lähtuda lihtsalt sellest, mis juba on, ehk siis
jalgsi ja ühissõidukiga liikumise trendidest, mida võib projitseerida sirge joonena edasi või hakata seda jõuliselt suunama. Ja kui me tahame seda suunata, ja loomulikult me tahame seda suunata, et süsteemselt muutusi ellu viia, siis peame tegutsema meie, et mitte siis üksnes teised üksikud valdkonnad. Ja jällegi üks prognoos, mida praegu kliimaseaduse aruteludes aluseks võetakse, on siis maanteel liikumise kilomeetrite arv. Ja jällegi, et kui me asendame autode jõuallikat bensiini- või diislimootoritest elektrimootoritele, siis väidaks, et suurt muutust ellu ei vii. Pigem tuleb leida selliseid ruumilisi lahendusi, kuidas pered tahaksid elada nendes 5 või 15 minuti linnaosades, kus võib-olla pere kohta 2 autot vaja ei oleks. Ja nüüd veidi konkreetsemalt, et meil nüüd ruumiloome ja hoonete töörühmad hakkavad pihta. Esimene nendest on 19. detsembril. Et kõik, kellel kutset ei ole, siis olete kutsutud, võite minu poole otse pöörduda, et seda saada. Konkreetsed teemablokid, et esiteks hoonete ja rajatiste kliimamõjus ja süsinikujärele arvestus, mida ma mainisin, ja mis tegelikult väga palju head tööd on juba tehtud. Saame uusi häid asju teha vanade heade asjade peale, ehituse pikkvaade, rohetiigri ehituse teekaart, mis mõlemad on suhteliselt värsked dokumendid. Siis hoonete renoveerimine, mahu eesmärkide ülevaatamine, rahastuse puhul me saame hakata suunama näiteks süsinikuturu tuluvahendeid ja kasutada selleks ka hoonete rekonstrueerimise pikaajalise strateegia head ette tehtud tööd. Muidugi see tahab ka ülevaatamist, et kas see on jätkuvalt ajakohane. Ja lõpuks, ja mis tõenäoliselt on veel olulisem, nagu ma olen ka siiani maininud, et see ruumilise planeerimise pool, ehk siis valglinnastumise ohjeldamine, linnade tihendamine, ühistranspordipõhine planeerimine ning Maa- ja Ruumiameti roll riigi huvide eest seismisel. Et need paljud asjad on tegelikult saanud kirja koalitsioonileppesse. Et kui te küsite, et kas ehituse pikk vaade elab või on sahtlis, siis ta elab vägagi ja väga mitmed asjad sellest said kirja koalitsioonileppesse ja paljudest asjadest on ka täna sellel konverentsil juttu olnud. Piret juba tegi suurepärase ettekande Maa- ja Ruumiametist. Ma tahaks lihtsalt siia juurde öelda, et see ruumi kvaliteedi strateegiaüksus rohelises ringis, see, mida siin kritiseeriti ka selle suhtes, et seal liiga vähe inimesi on. Et meie nägemuses see peab olema väga tugev üksus, kes seisab nii rahvusvaheliste kui ka riikliku huvide eest, muu hulgas selles samas kliimapoliitikas. Et kohalikud omavalitsused üksi sellega tõenäoliselt ei tegele, aga neil see huvi absoluutselt on olemas. Ja nüüd lõpetuseks, et kuna Raul Rebane alguses selle linnahalli teema üles tõstis ja sellest on siin viimasel ajal palju juttu ka olnud, et siis mõned sellised vabad mõtted selle suhtes. Esiteks jällegi see linna tihendamine versus laiali valgumine. Et kui ma olen neid argumente nüüd kuulanud, jälginud, siis palju on selles emotsiooni, vähe on fakte ja väga huvitav oleks tegelikult seda linnahalli kaasust siis analüüsida faktipõhiselt, ehk siis kliimaargumentide põhiselt. Sellest viimastel paaril päeval juba midagi on hakanud tekkima. Et näiteks see, et linnahalli tuleviku üle otsustamiseks peaks arutelu hõlmama palju laiemat teemade ringi kui siis näiteks arhitektuuri väärtuse säilitamine. Väga oluline on see, et tuleks siis taaskasutada olemasolevat ehitusmaterjali või siis konstruktsioone, seda renoveerida, taasväärtustada, säilitada linna mitmekihilisus ja nii edasi. Et kõik need on väga olulised head argumendid
ma väidan, et siis see, ja ma ei taha siin üldse hinnangut anda, et kumb on siis parem lahendus, kas selle linnahalli säilitamine või mitte säilitamine. Aga ma tahaks näha ühiskondlikku debatti just faktipõhiselt. Ehk siis kas säästlikum on siis nende tuhandete tonnide materjali kuskile teadmata kohta äraviimine ja selle asemele siis mingisuguse uue linnakeskuse tekitamine või uue arhitektuurse objekti tekitamine. Või siis on säästlikum sellele majale endale uue funktsiooni andmine, kus suures muinsuskaitse eritingimused on sellele suhteliselt leebed. Et kui nüüd vaadata minu ettekande alguses tõmmata paralleel, et siin võib ju vabalt ka tekkida sarnane olukord nagu selle Eesti Energia õlitehasega. Ehk siis kui see kaasus peaks juhuslikult minema Riigikohtusse, siis oleks väga huvitav jälgida seda arutelu, et kumb on siis kohtuhinnangul siis põhiseaduse eesmärkidega paremini kooskõlas. Aga siin mulle tundub, et meie aruteluruum ongi päris kvaliteetseks läinud ja siis need argumendid on järjest paremaks, et seda diskussiooni tekitada ja ma arvan, et selline analoogne diskussioon nagu on linnahalliga toimumas ja arenemas, et võiks toimuda ka kogu meie elukeskkonna parandamise huvides. Ehk siis paneme kliimaseadusega mängureeglid paika koos ja hakkame seda koos rakendama sellise tugeva kompetentsi eesvedamisel, kelleks on Maa- ja Ruumiamet. Aitäh, jõudu kõigile! Aitäh, Ivo! Väga tore, et sa ütlesid, sul on kahju, et sa ei saa siin olla, aga tegelikult kuna sul on COVID, siis meil on hea meel, et sa siin ei ole. Muidu oleks paljudel veel siin COVID. Aga ütle mulle seda, et sa oled nüüd mitte ainult ehituse asekantsler, vaid sa oled ka ringmajanduse asekantsler. Kui palju sa näed, et see mõjutab võib-olla sinu või kui palju need kaks valdkonda omavahel sünergiat loovad? Et sa küll ei ole pikka aega seda ametit pidanud, aga natuke juba oled. Ma arvan, et selline asekantsleri portfell, selle tekitamine oli absoluutselt kõige paremal ajal. Neid ühisosi on palju ja ma näen neid arenguid ka sektoris. Et esiteks ehitusjäätmete poole peal, aga teiseks just seesama, et olemasoleva elukeskkonna väärindamine, olemasolevate hoonete uute funktsioonide andmine, nende renoveerimine, nii edasi, ka asulakeskuste uuele elule aitamine. Et see ju tegelikult olemuselt ongi ringmajade mõtteviis. Ja minu arust nende valdkondade koos käsitlemine on hästi loogiline. Ma näen seda ka sektoris. Ettevõtted tegelevad sellega, arhitektuurikeskus, tehnikaülikool, päris mitmed head partnerid üle Eesti tegelevad siis ringmajanduse ja ehitusvaldkonna koos mõtestamisega. Seal on väga palju praktilisi argumente, et miks see mõistlik on. Loome sellest Eestile uue konkurentsieelise. Ringmajandav ehitus võiks olla siis. Aga selgelt. Kuule, aga suur aitäh veel kord sulle, Ivo, ja kiiret paranemist. Loodan, näed reibas välja, et see COVID ei ole sind päris maha niitnud. Et seda on tore näha. Aitüma, head konverentsi jätku. Nii, aga nüüd, kallis publik, läheme me edasi paneeldiskussiooniga ja ma paluks siia lavale Ivo Volkovi, Tarmo Idaranna, Andro Männi, Anneli Ramjala ja Kaja Pae. Et tulge otsige endale siin vaba tool, et see ei ole see mäng, kus üks tool on vähem, vaid siin jahtub kõigile, et võite rahulikult tulla. Ja äkki saab panna ekraanile selle Slido lingi ka veel, et siis me saame ilusti meelitada inimesi, et nad
Laua võtame ära. Ei, lasta olla tegelikult, ma hea meelega seisan. Siis mul on parem nagu suhelda nende panelistidega. Andro, võib-olla istud natuke sinnapoole, muidu see laud varjab sind, see jääb ette. Väga hea. Et küsige küsimusi julgelt, siin mõned küsimused juba on ja ma proovin need nii-öelda ilusti siia sisse nagu põimida sellesse paneeldiskussiooni, et meil on umbes 40 minutit ja kõik esinejad on juba ennast tutvustanud, välja arvatud üks, kes on siin uus nägu sellel laval täna ja see on siis Kaja Pae. Kaja, ütled sa võib-olla paar sõna enda kohta, kes sa oled? Olen Kliimaministeeriumis ehituse ja elukeskkonna osakonna juhataja, hariduselt arhitekt ja füüsik ja minu missioon on seista parema ruumikultuuri eest. Väga tore ja muidu oli plaan Ivo siia saada, aga meil õnnestus leida siis kohapealne panelist Kaja näol. Et muidu see digitaalmaailma ja reaalmaailma ühildamine on päris keeruline, et võib-olla kui Damon Hernandez siin oleks see lihtsam, aga ta juba lippas Soome tagasi. Nii, aga võib-olla ma alustakski mõnest küsimusest, mis on siin tekkinud. Ja tegelikult see on üks hea küsimus just maru kohta ja võib-olla ma annakski sõna Kajale, kuna selle maru loomise protsessiga oled sina üsna tihedalt seotud. Et kas mammutorganisatsiooni loomine ei tekita riski, kus nii menetlus kui otsustusprotsessid jäävad lõputult asutuses sees ringi põrgatama? Et see on 400 inimest ikkagi, et see on ikka päris korralik nagu asutus, et mis sa selle peale kostad? No päris suur ring on see 407 inimest jah, et saab päris pikalt menetleda, tõsi on. Aga kui me mõtleme selle peale, et mis probleemi maru lahendab, siis ta lahendab tervikvaate loomise tarvidust ruumiloomele, et me saaksime kvaliteetse elukeskkonna luua. Siin natukene ruumi kvaliteedist on jutt olnud, on erinevaid kvaliteedi kriteeriumite komplekte, võib-olla Davosi kriteeriumid kõige tuntumad neist, et siis oluline, need on siis hästi mitmekesised, et ruum oleks hästi majandatud, et ta oleks ökoloogiliselt jätkusuutlik, et ta oleks mitmekesine, et ta oleks kaunis, et ta oleks ligipääsetav ja nii edasi, et ühesõnaga need kriteeriumid heal ruumil peavad olema kõik korraga täidetud ja sellepärast see organisatsioon natukene on ka selline mammutorganisatsioon, et ta peabki hõlmama väga palju erinevat kompetentsi ja erinevaid teemasid. Aitäh! Andro, mis sa selle peale kostad? Sa marust, nagu kõik kuulsid, 2 aastat järjest rääkinud juba ja sulle meeldib hästi teravaid ja kriitilisi sõnavõtte teha, et on sul siia midagi lisada? Et ma olen see kobisev vanamees, et viriseb kogu aeg. No, selles mõttes, et tegelikult nagu Piret oma ettekallast tegi, et see tegelikult sõltub väga palju nendest esimestest juhtidest, kes hakkavad seda maja juhtima, kes nagu panevad paika need mängureeglid seal. Et ütleme, et hirm on küll, et tegelikult tõesti, et kui me hakkasime seda siin aastaid tagasi rääkima, siis see nägemus oli see, et ta on niisugune pigem nagu väike, aga nagu paindlik, efektiivne ja kiiresti reageeriv, et me teame, et mida suuremaks mingi organisatsioon kasvab, seda tegelikult, see on nagu suur laev, mida on väga keeruline nagu suunda muuta, et see võtab väga palju aega, et need protsessid lähevad natuke keerulisemaks. Ja mis siin salata, et kui sul on ikkagi 10 osakonnajuhatajat ja nendest ainult üks on see, kes on vastutab selle ruumiloome eest, siis ta kandideerib ju kõigi nende teiste osakonna juhtidega, et saada nagu sinna oma juhi jutule, et sealt jõuaks see nagu edasi valitsuse tasandile. Et ütleme nii, et ma saan täitsa nagu aru, miks praegu on nagu erinevast ministeeriumitest on neid asju sinna kõik kokku tõstetud ja ta on läinud tõesti suureks paisunud. Tõesti meie algses nägemusest ei pidanud niisugune olema. Et aga ütleme nii, et ma olen mures, aga võib-olla põhjendamatult. Ma ei oska öelda, see sõltub, eks me nüüd aasta pärast siis näeme, et kas ma pean järjekordse niisuguse viriseva kõne pidama siin või kõik laabub? Jaa, ega ma arvan, et tulemusi me näeme vähem kui aasta pärast juba, et
Ei, ma arvan, et tulemusi, kuna need ruumiotsused on nii pika vinnaga, et tegelikult tulemusi ja kui hästi läheb, siis me hakkame võib-olla 5 aasta pärast nägema võib-olla pikemalt, aga ma kardan, et ma loodan, et meie poliitikutel on piisavalt nagu ettenägemise võimet ja kannatlikkust, et ikkagi, et me ei ootaks kohe peale esimest aastat, et kus on nüüd see majanduslikult mõõdetav tulem, et ma loodan, et suudetakse aru saada, et tegelikult, et see tulem tuleb alles umbes 20 aasta pärast. Aitäh. Ivo, see maru teema, ma ikkagi tahaks natuke veel selle juures olla, et ehitaja vaatevinklist. Kui palju see maru mõjutab nagu turgu ja kui palju see head või mitte nii head teeb? Et kas on midagi olulisemat, millega tegelikult riik peaks tegelema kui järjekordse organisatsiooni ümbermängimise ja ümberloomisega? Kui palju organisatsiooni ümber mängida, et eks seda peab riik vaatama. Küll aga samast pikast vaatest korduvalt täna räägitud, et kui me oleme arvanud siin sektoriga ja otsustajatega koos, et sellise maaruumi ameti loomine on hea mõte. Ja nüüd me seda loome, et anname siis aega ja vaatame, mis sealt välja tuleb. Et veel kord, riik, kui sa küsid, kas riik peaks kühveldama ühest ministeeriumist teise, ilmtingimata ressursse, ma ei ole kindel, et see on lisandväärtust andev tegevus, aga kui see on vajalik selle jaoks, et luua maa- ja ruumiamet, mille töö tulemusena planeeringud saavad kiiresti valmis, me saame selgust, kuhu me mida teeme, mis tüüpi, mida hooneid rajatisime, kuhugi teeme, saame kiiremini kokkuvõttes tehtud, siis ta on õige asi. Kui see satub nii, nagu sa kirjeldasid, et äkki 400 inimese vahel on võimalik menetleda aastaid erinevaid küsimusi ja komisjone moodustada, kes tulevad ja avaldavad arvamust, siis see ei ole see, mille jaoks seda hea oleks või et miks meil seda vaja on. Aga mis siis oleks ikkagi hea, mida vaja oleks? Kiiresti menetletud ideed, mis saavad oma lahenduse mõistliku aja jooksul, mitte ei takerdu ja ei sõida 27 erinevat ringi, enne kui jõutakse kuhugi. Andro, oled sa nõus? Olen nõus. See on see, miks me arvame, et meil seda vaja on. Täna me näeme vaeva selle jaoks, või inimesed näevad vaeva, Kaja, teised inimesed näevad vaeva, et seda teha, et miks me peaksime arvama, et see viltu läheb? Kiiresti ellu viidud ideed, see lõhnab väga selle järgi, et võiks olla targad tellijad, kes nagu teavad, millal tellida ja mida täpselt tellida. Sellel aastal me oleme varem nendel üritustel välja andnud ju sihukest auhinda nagu tark tellija. Ja me proovisime seda ka see aasta teha, aga üllatus, meil ei laekunud ühtegi taotlust. Ühtegi kandidaati ei olnud. Mida see nüüd ütleb või mida ta ei ütle, seda võib igaüks ise natuke mõtiskleda. Aga ma võib-olla küsiks siis inseneride liidu poolt, et Tarmo, et kas sealt ka nagu ühtegi tellijat kohe pähe ei turgatanud, keda võiks võib-olla nomineerida, et võt see oli väga tark tellija, et kas seal on mingisugune põhjus või seos või on see lihtsalt turu olukord, et meil ei ole praegu sellist head näidet võtta? No kindlasti ju ehitisi on valmis saanud, et ma ei oska öelda. Võib-olla siis tõesti ei tuntud, et keegi oleks selle vääriline ja need potentsiaalsed saajad ka ei tundnud, et nad oleks. Ivo, aga ehitajad ka ei tulnud nagu ühtegi pakkumist? Ei tulnud. Ei tulnud. Et see on siuke vaikne nagu sõnum tellijatele, et võib-olla tasuks rohkem pingutada. Tellijad ei telli praegu ju. Võt näed, siis me jõuame selleni, et me just vaatasime ehituslubade statistikat ka ehitusregistri näol ja kui siiani see välja antud ehituslubade arv on kogu aeg olnud nagu kõrgem kui eelmine aasta ja ta on pigem siuke tõusutrendis, siis viimane kuu näitas nüüd päriselt, et see trend hakkab allapoole minema, ehk siis nüüd andmed toetavad seda, mida ilmselt kõik on juba turul tunnetanud ja pakkumisi tehes näinud. Et mis see siis turu väljavaade võiks olla, et ma arvan, et see on ka nagu põletav küsimus kõigil, et võib-olla ei taha sellest nii palju veel rääkida, aga selline ebakindlus,
järgmine aasta vähem projekte kui see aasta, et järelikult siis riik peaks ikkagi rohkem tellima. Et Ivo võib-olla küsiks jälle sinult seda küsimust. Nii ma oma ettekandes proovisin ridade vahele ja ridade peal sõnumit edasi anda, et riigil, kui ütleme nii, et kui erasektor sõltub absoluutselt ja ainult majanduse käekäigust ja erasektori võimekus investeerida ja otsuseid vastu võtta on täpselt selline, nii nagu parasjagu üldiselt majanduses on. Ehitussektor on teenust pakkuv sektor. Siis riik on siiski, riigil on võimalus, kui ta võtab endale sellise plaani, võtab endale plaani, teeb pikema plaani, soovitavalt midagi sellist, mis kestaks üle valitsuste ja seda sihikindlat ellu viib, siis on seda võimalik headel aegadel koguda rohkem makse, mida siis lasta kehvematel aegadel ka töösse. See on muidugi jälle teooria ja riigi rahanduse inimesed võivad tahta kõvasti vaielda siin koha peal, öelda, et aga kuidas ja mis, aga fakti mõttes on see, et riik on ainukene, kellel see võimalus olemas on. Ja lisaks sellele, et kui ajad on vaesemad, et siis tegelikult on ehitushind, isegi kui ta absoluutarvus on ajas, läheb kogu aeg kõrgemaks, siis ta ikkagi on suhteliselt odavam vaestel aegadel. Aga sinu nii-öelda eksperthinnang, Ivo, et kas sa näed, et siin horisondil on seda muutust tulemas või pigem läheb nagu süngemaks? Et riik hakkab tellima ja pikemalt ette vaatama. Üleüldiselt ehitussektoris, et see, kas riik tellima hakkab või mitte, et see paljuski sõltub ka poliitikutest. Aga nii nagu ma ütlesin oma ettekandes ja jään enda juurde, et muu nii-öelda erasektor tellib nii, nagu majandusolukord on. Majandus läheb paremini, tellitakse rohkem, investeeritakse rohkem, läheb kehvemini, tõmmatakse kraanid kokku. Erasektor käib täpselt sama graafikut mööda väikse nihkega, graafik läbi ees ära, ehitusgraafik tuleb järgi, aga põhimõtteliselt on ta sama kujuga. Riigil on võimalus seda teha. Kui sa küsid, kas riigil on see plaan, siis ma arvan, et see küsimus on tegelikult, ma ei tea, ühele teisele Ivole, keda meil kahjuks täna siin ei ole, võib-olla keegi teine teab veel, kas see plaan on. Täna ma loodan, et seda plaani tehakse erinevates vestlustes, erinevate otsustajatega. Tean, et tõesti mõeldakse selle peale, aga iga plaan on täpselt nii hea, kui siis, kui ta ellu viiakse. Kaja siin noogutab aktiivselt kaasa. Jah, et sellest me riigi investeeringute plaanist oleme väga palju rääkinud, et küll oleme püüdnud seda pookida üleriigilise planeeringu juurde, küll oleme mõelnud, et Marus võiks olla üks töökoht, kes sellega tegeleb. Et selge on see, et ehitusettevõtjatel on vaja mingisugust perspektiivi, et kui me praegu kas või räägime lihtsalt ka kitsalt renoveerimisest, siis renoveerimisrahasid on meil näiteks aastani 26 ja pärast seda me ei tea, mis saab ja ilmselgelt see oma ehitusettevõtlust ehk renoveerimisettevõtlust siukse perspektiiviga üles ei ehita, kui sa ei tea, mis saab pärast aastat 26, sest uuringud ka ütlevad, et ilma toetusteta me ei renoveeri. Aga ühesõnaga see selleks, et sellist riigi investeeringute plaani ehitusvaldkonnas on kindlasti vaja, küll aga kui me räägime niisugusest kontratsüklilisest investeerimisest, siis soomlastel sarnane asi oli ja otsustasid nad selle ära lõpetada sellel põhjusel, et nad leidsid, et ehitusvaldkond on liiga stagneerunud ja ehitusvaldkonda peaks natukene nii-öelda laskma selles metsikus maailmas evolutsioneerida, et ta natukene moodsamaid ja arukamaid ärimudeleid leiutaks. Nende ehitusettevõtted on muidugi oluliselt tugevamad, et nad võib-olla saavad nende tarvilike jõududega paremini hakkama kui äkki Eesti turgu vaadates, aga et majanduslikud situatsioonid on jah erinevad, aga lihtsalt mõttekohaks. Kui ma Kajal võin siin sõnal sabast võtta, et tegelikult, et kui me räägime just see sama ettevaadatus, kus 26. aastani raha on, edasi ei tea, aga las ta jääb. Siis siin koha peal ma ütlen, et Kaja, sa teed vea. Me ei saa öelda, las ta jääb. Ei, ma ju täpselt seda ütlesingi, et ta ei tohi jääda. Et tegelikult see ongi vaja ära lahendada, et sektor oleks, muidu sektor mõtlebki 2 aastat ette, fine. Me teemegi oma 2 aasta plaani. Ei, absoluutselt nõus, sa said must täpselt vastupidi aru. Ei, aga mõtlegi, me teemegi 2 aasta plaani ja selle järgi me elamegi. Darwinism toimub siin, toimub üksteise ärasöömine, kõik elulised protsessid toimuvad siin. Konkurents, kõik muu, absoluutselt toimib. Aga kas see on kõige parem raha kasutamise moodus? Kui me teame, minister Michal ütleb, et me paneme 1 miljard
oli miljard või oli see 2 miljardit, igatahes kohutavalt suur number järgmiseks nähtavaks 10 aastaks. Siis selle 10 aasta peale tegelikult oleks väga vahva teha üks hea plaan. Mitte 2 aasta kaupa, aga just 10 aasta peale. Ja siis me saame seda efektiivselt seda raha kasutada, et see raha ei osutuks lolliks rahaks, tsiteerida selle minister Michalit. Et need on need lihtsalt elulised tõed, matemaatilised tõed, ma ei tea, inimlikud tõed, kui soovite, mida rakendades me jõuame heade tulemusteni. No lihtsalt see kontratsükliline investeerimine, investeeringute plaan ei pruugi olla tingimata üks ja sama asi, et aga selles osas, et meil on vaja mingisugust vaadet ehitusinvesteeringute osas, et selles osas me kindlasti vastu ei vaidle, nagu ma ütlesin, oleme püüdnud seda nii üleriigilise planeeringu kui ka maru külge või igale poole, et ühesõnaga loobime nätsu vastu seina ja vaatame, kuhu kinni jääb. Aga selle mõttekoha Soome praktika osas lihtsalt tõin välja, et see kontratsükliline investeerimine ei pruugi olla see, mis kõik mured ära lahendab lihtsalt. Et võib muuta mugavaks. Okei, see teema, ma saan aru, on selline hea mahlane teema, mille üle võiks pureda, aga proovime natuke võib-olla kõrvalteemadega ka tegeleda. Et üks asi on see, et kui tarku tellijaid ei ole, kes telliks, see on probleem. Siis ei ole ka, nagu siin Ivo ütlesid, et mänguväljakul ei pruugi enam mängijaid olla. Ja meil on juba ammu tegelikult ju puudus headest inseneridest, aga siin publiku seast oli ka küsimus, et kuidas selgitada sellist kummalist olukorda, et kui on inseneride defitsiit, siis samal ajal palgad nagu inseneridele ei tõuse. Et ma ei tea, kas see vastab päris nagu 100% tõele, aga samas nii palju kui ma ise turult olen ka kuulnud, et ikkagi olukorras, kus võiks arvata, et head insenerid on otsi tikutulega taga, siis nad on ikkagi väga hästi tasustatud, aga just kui nagu ei ole. Tarmo, kuidas seda kommenteerid? Mingil naljakal põhjusel ei ole turg nõus inseneridele või inseneriteenuse eest rohkem maksma. Ja palgad tegelikult, kui me vähe pikemat perspektiivi vaatame, siis on tõusnud kõvasti. Et võtame selle enne masu aja, siis ma müüsin Eestis projekteerimist vabalt mingisugune 800 krooni tund. Mis see siis meil nüüd eurodes teeb? Mingisugune süke... Insenerid võiks paremad matemaatikad olla. Jah. See selleks. Ja sellele süksele keskmisest parem või süke kõvem insener teenis riigikogulase palka, mis oli süke 20 000 krooni kuskil või natukene peale. See on siis mingi 1200 eurot umbes. Praegu süke samal tasemel insener teenib inseneribüroos või projekteerimisbüroos tõenäoliselt kuskil seal 3-4 000 euro vahel. Ja see raha, mis inseneribüroole peale tuleb, see püsis sellel samal tasemel või jõudis sellele samale tasemele tagasi kuskil seal 2018 ma äkki pakun ja praegu on natukene kõrgemale tõusnud. Ehk et see on see, kuhu see raha nendel projekteerimisettevõtetel nagu kadunud on, et kulud on selle 15 aastaga tõusnud kordades, aga tulupool ainult mingi 1 midagi. Ja millegipärast on nii, et advokaadile makstakse 300 eurot tund, insenerile makstakse 60 eurot tund. Ma ei tea, kui ühiskond arvab, et nii on õieti, siis... Ma veel võib-olla lisaks seda, et tegelikult arhitektasud on veel vähem tõusnud, kui on insenerid, sest me näeme seda üldpotis nagu seda protsentuaalselt, et inseneride osa nagu kasvab. Ja mis on Eestis probleem, kui me võrdleme, meile meeldib Soomega ennast võrrelda, teiste siin arenenud riikide, ma ei tea, Taani ja Hollandi, mis iganes, siis RKS andmed kogu hoone maksumusest läheb projekteerimisele sõltuvalt vahemikus 4-6%. Mujal on see 10%. Ja aga tundub ju, et
yes, et riik säästab raha, et kulutame vähem. Aga mis on see tulemus tegelikult ja tegelikult see mõjutab ka erasektoris on see isegi veel väiksem see protsent tegelikult. Aga mis on see tulemus? See tähendab seda, et projekteerimisbürood peavad võtma endale sisse hästi palju tööd, et sa suudaksid palku maksta, kõiki need üüre maksta, programmide litsentse, kõike see. Aga kui sa võtad neile hästi palju tööd, siis see tähendab seda, et sa pead selle töö tegema kiiresti ära. See tähendab seda, et sul ei ole tegelikult aega süveneda sinna projekti põhjalikult ja siis hakkavadki tulema need projektiga vead ja probleemid. Ja siis tuleb Ivo ja ütleb, näed, et arhitektidel jälle projekt on ilgelt kehvasti tehtud. Aga see ongi see, et ükski pro ei saa endale lubada enam tänapäeval, et ta teeb nagu põhjaliku projekti, et ta süveneb, et see ja teine on aeg, mida meile üldse ei anta. Et kõigil on kogu aeg, et sa pead tegema selle nagu väga kiiresti, väga lühikese ajaga ära. Ja nii on, et selles, kui meil raha ei maksta, siis ütleme, et sa saadki seda, mida sa ostad. Sa saadki nagu selle probleemse projekti endale. Nii lihtne see ongi, et kui me ei jõua 10%-ni ehituse maksumusest, siis need vead jäävadki projektidesse sisse. Muidugi ideaalset projekti ei ole olemas, seda ei ole ka Hollandis ja Taanis. Aga see on probleem. Ja teine, mis on nagu Eestis hästi suur probleem, see nüüd natuke kaldub su küsimusest kõrvale, on ekspertiiside teemad. Siin tegelikult sina vist mainisid oma ettekandes tõesti, et need ekspertiisid kontrollivad ainult mingeid aastaarve, määruse numbreid, aga kui projektis on väliseina arv on valesti arvutatud, seda ta ei tuvasta ja see tuleb välja ehituse ajal, aga siis tuleb hakata konstruktsiooni ümber tegema. Et eksperdid ei vastuta mitte millegi eest Eesti Vabariigis. Et ma nüüd ei ütle, et nad peaksid nüüd hakkama nagu kogu selle projekteerimisvead enda kanda võtma, aga minu arust võiks nagu mõelda ja esiteks seda tõesti, et ekspertiisi ei teeks kõige odavam pakkuja, aga teine on võib-olla see, et see ekspertiis võib-olla kogu oma tasu ei peaks kohe kätte saama, vaid võib-olla siis, kui ehitus valmis saab, ta saab mingi osa hiljem, kui ta on nagu suutnud nagu selle korralikult analüüsida ja eelarvestamine on teine siuke asi, mis on eelarvestajad ei vastuta meil mitte millegi eest. Nad võid ükskõik mis numbri sinna kirjutada ja me läheme ehitusse ja siis selgub, et et meil on nüüd äkki 50% on asi kallim. Et ma arvan, et ka siin võiks mõelda, et võib-olla, et kui eelarve, mille eelarvest on koostanud, jääb mingi protsendi piiridesse, siis ta saab hiljem mingit boonus saab juurde, aga kui ta on ikkagi täitsa metsa pand, siis ei saa. Muidugi ma ei hakka rääkima praegu sõjaolukorrast ja pandeemia olukorrast, seda ei olnudki võimalik ette näha nendel eelarvestajatel, aga võiks nagu mõelda ka nagu seal, et mingi vastutus peab ka neile minema. Aga kuidas need, kui rääkida tellijatest, siis avaliku sektori tellijad, kui nad teevad hankeid, kuidas nende see eelarvestamise tase on, et kui palju pannakse täppi ja kui palju pannakse mööda? See on seinast seina. Seinast seina. See on nii palju, kui meil omavalitsusi, nii palju on meil erinevaid lahendusi. Et seal ma ei saa välja tuua mingit ühte. On väga tugevaid omavalitsusi ja samas on mõnikord niimoodi, et hoiad kahega peast kinni mõtled, kes selle nüüd kokku kirjutad või mis siin nüüd siis juhtus? Okei, aga kui me korra vaatame jälle, et nende mängijatega on ju noortest, siis siin oli üks hea küsimus, et millisena kirjeldavad noored ideaalset töökeskkonda. Et siin ma võib-olla küsiks Anneli sinult, et sina puutud noortega võib-olla kõige rohkem kokku, õpetades koolis ja nähes neid noori, ergutades neid. Et kuidas sa oled näinud võib-olla seda muutust, et just ka eeskätt inseneri vaatevinklist, aga võib-olla laiemalt ehitussektoris üldse, et miks need noored siis tulevad sinna õppima, mida nad nagu eeldavad või ootavad oma ideaalsest töökeskkonnast? Neile kindlasti meeldib selline mõte, et on vaheldusrikas töö. Et sul on sa ei pea rutiinselt asja tegema, vaid sa saadki erinevaid asju teha ja samas neile meeldib ka see, et nad saavad luua väärtust, et kui ma nüüd võtan jällegi aluseks oma inseneripraktikalt tagasi tulnud üliõpilased, kes siis 3. kursusel lähevad ja 4. aasta alguses ma kohtun nendega, siis nad toovadki välja, et nad näevad, et see, et nad oskavad neid digitaalseid vahendeid kasutada, siis nad loovad ettevõtetesse väärtust ja nad näevad, et nende tööl on selline suurem mõte, et nad tunnevad, et nad on vajalikud. Et see tunne on see, mis neid paneb ka seda võib-olla valikut tegema, miks neile meeldib see keskkond. Aga samas on see, et mind pani mõtlema ühe tudengi tagasiside, kui ta ütles, et tema tööpäev ühes Eesti suuremas ettevõttes oli 7-7, mis ta ütles, et aga see ei olnud nii, et korraks üks periood, vaid oligi pikem periood kohe, et ütleski, et tegelikult tahaks oma elu ka natuke elada. Et nad ei käi ju ainult sellepärast tööl, et olla seal, ainult töötada, elada selleks, et töötada.
Et seal on see mõttekoht, et neil meeldiks nii, et neil oleks ka pärast natuke aega, et see ei pea olema kella 4 tööpäev lõppeb, aga no miks mitte, võib-olla nii nagu soomlastel, et kella 7 hommikul lähevad ja 4 lõpetavad. Me käisime just üliõpilastega tehnoloogiareisil ja seal meid kella 3 objektil enam ei võetud, sest nad teadsid, neil läheb rohkem aega kui tund aega meiega. Ja siis nad pakkusid välja, et läheme järgmine päev. Ja siis meil tudengid, kes meiega kaasas olid, ütlesid, see on ju päris hea mõte, et kui niimoodi oleks, et siis jõuaks hobidega tegeleda, jõuaks jõudu mujalt juurde koguda, et olla värske töö juures. Et lihtsalt kui sa töötad nagu robot, siis lõpuks sa ei ole ju peres ka nii-öelda nähtav. Et ikkagi pere on see, mis annab meile tugevuse. No jah, eks see tuleb ikkagi töötada selleks, et elada, mitte elada selleks, et töötada. Aga okei, võib-olla kui vaadata meie Eesti turgu on ju, me siin vaatame seda ühest küljest, kritiseerime teisest küljest, meie turg on väike. Midagi pole teha, meid on ainult 1,3 miljonit midagi ja ainult teatud hulk raha on meile oma vahel jagada ja teatud hulk ehitisi on meil ka vaja ja mõistlik kasutada. Aga kas tasuks siis nagu vaadata just väljapoole? Et äkki me peaks rohkem nagu mõtlema ekspordi peale, tegema mujal riikides, naaberriikides, nendega koostööd. Et ma ei tea, Ivo, sinul on kogemusi siin mitmes riigis ehitamisega, et kuidas sa näed, et kas see on pigem nagu trend tuleviku jaoks, kas meil on selleks potentsiaali? Ma arvan, et on ehitus meil sektoris on tegelikult nii eriilmelisi töid, väga palju eriilmelisi töid, on arhitektid, eks ole, on insenerid, on peatöövõtjad, on spetsialistitööd, alltöövõtjad, eks ole. Meie peatöövõtjana, jah, me toimetame ka teistel turgudel, aga näiteks Leedus või Lätis me ei toimeta mitte kui Eesti ettevõte. Lätis me oleme Läti ettevõte ja Leedus oleme Leedu ettevõte ja Eestis oleme Eesti ettevõte. Et peatöövõtja puhul, eks ole. Võimalik, et ja peatöövõtu kompetentsi eksportida niimoodi, et sa oled Eesti ettevõttena kuskil mujal, et meie ei ole seda osanud välja mõelda ja meie seda täna ei tee, võib-olla keegi oskab, palju õnne. Võib-olla tuleb ka väga hästi välja. Aga kui ringi vaadata, ega meil neid peatöövõtu firmasid niimoodi hargmaisena liiga palju ei ole siin, seal ega kolmandas kohas. Ehitus on siiski hästi palju kohalik töö. Oma olemuselt on kohalik. Küll aga spetsialisti tööd. Ma ei tea, Andro, kas teie suudate eksportida arhitektide teadmist mujale kui arhitektid sektorina? Kas insenerid seda suudaksid? Hea küsimus. Ilmselt suudaksid. Meie eksportisime seal 2018, ma arvan, peaaegu 90% oma teenustest ja läks Rootsi ja Norra. Et selles mõttes see on võimalik, aga kindlasti tuleb nagu arvestada, et lihtne see ei ole ja iga turg on oma eripäradega. Et meil võib ju siin olla, ja poliitikud võivad rääkida, et meil on euroliit ja vaba turg, siis tegelikult see asi ikka nii ilus ei ole, et igal maal omad kombed ja omad viisid, kuidas nad tahavad, et neid asju tehakse. Aga kui kuskilt saab otsa peale, siis inseneri poole pealt nagu vabalt. Meie valguses on natuke keerulisem, sellepärast, et arhitektuuri valdkonda rohkem ka keelega seotud, kõik need seletuskirjad asjad, mis tuleb kirjutada ja siis ka see seadusandlus, igas riigis on eraldi erinev seadusandlus, ka Euroopa Liidus. Ja mis siin salata, et enamus riike kaitseb oma turgu läbi keele, et Saksamaal ongi kõik saksa keeles ja sa peadki selle keelt perspektiivselt valdama, kui sa tahad nagu Saksamaale projekteerima minna, et see, ja ka vastupidi, et selles mõttes, et Eestis ei ole ka lihtne tulla, et sa pead ikkagi selle kohaliku partneri leidma, kes sul seda projekti teeb, et kõik need välismaa bürood, neil on tegelikult see Eesti nagu see sillapea, aga Eesti bürood paraku on, nagu ma ütlesin, et meil läheb vahemik 4-6% projekteerimisse, meil on väga raske endale palgata see sillapea kuskil Saksamaal või Rootsis, et see on see probleem. Tõsi, on Eesti arhitektuuribüroosi, kes tegutsevad välisturgudel, aga kui me vaatame ikkagi nagu seda kogu Eesti arhitektuuriturgu, siis see on ikkagi väga väike osa. Ikkagi väga lokaalne on see sama ehitusmaterjalide tööstus küll, aga ekspordib ju väga hoogsalt. Ja see on juba valmis tooted, eks ole. Küsimus on teenuste versus toodete eksport. Ja teenused on maaspetsiifilised, on see keel, on see seadused, kombed. Et see mingis mõttes on see paratamatu ja ma ei ole kindel, et meie oma teenuseid
et mida see meile nii väga annaks, et seesama, et me peamegi ikkagi oma asjad ise saama tehtud, hästi saama tehtud, ega mitte keegi seal väljamaal keegi oma teenustega just väga ei oota ees. Aga Kaja, kas riigi poole pealt on näha ka mingisugust fookust sellele, et Eesti ehitus võiks olla mingi edulugu või eksporditav toode või teenus? Kas seda ministeeriumis arutatakse? No ma arvan, et sa oled ise või see sinu ehitusvaldkonna digitaliseerimise töö on selline, mis tundub on väga hästi eksporditav. Et vaadates neid külalisi, kes käivad meie ehitusvaldkonna digitaliseerimise töödega tutvumas, siis see juba räägib enda eest. Aga täna just oli üks koosolek sellisel teemal nagu kvaliteetse ruumi tööriistakast. Ja siis uuringu tegija ütles, et vaatasid läbi kõik riigid, aga ei leidnudki kedagi, kes oleks midagi niisugust püüdnud teha. Ja praegu me näiteks tellime ise ka uuringut, kus me küsime seda, et kuidas kvaliteedikriteeriumi, igasuguseid pehmeid kriteeriume panna näiteks ehitusseadustikku ja siis muuhulgas äkki ka saaks sinna planeerimisseadusesse midagi panna. Ehk et kui me nagu kogu aeg nendest kvaliteediteemadest räägime, et siis kuidas me ikkagi nagu sammu saame lähemale astuda. Et mulle tundub, et võib-olla nendest kvaliteedi asjadest rääkides, kui me siin veel aasta aega nagu hästi tublid oleme, et äkki selles osas saame siis hakata ka juba silmi ette tegema kellegile, sest et ka ehitusvaldkonna seadustega tegelikult see asi, et nad ikka kipuvad natuke sellised nagu ohutusseadused olema, et tõsi, seal on ligipääsetavust ja mingid kvaliteedikriteeriume käsitletud, aga mitte siis nagu neid kvaliteedikriteeriume kogu sellises oma ilus, ehk et ruum oleks siis kestlik, kaasav ja kaunis. Võib ka nagu niimoodi abstraktsemalt vaadata, et sealt digitaliseerimine üks nagu kogu see PIM-põhine ehitusloa menetlus ja muu taoline tegevus, meie äge Eesti 3D-kaksik, aga siis ühesõnaga tegeleme tegelikult ka selle pehmema otsaga ja päris vapralt. See on niisugune pikaajaline protsess, et see ei saa juhtuda sul nüüd, täna otsustame ja homme hakkame kohe eksportima kõik, et Taani riik pani, ma ei tea, kas mingi paarkümmend aastat panustas nagu just oma arhitektuuri ja disaini nagu sellises nagu promosse. See oli nagu riiklik projekt, nagu avalik sektor oli seal taga ja see kõik me teame Taani arhitekte praegu üle maailma, kõik neid objekte ja kõik Hiina ülikoolid olid ühel hetkel täis Taani arhitekte, kes siis sinna õppejõududeks kutsuti. Aga see ongi niisugune pikk projekt ja seal peab olema nagu pikk plaan, mitte see, et nagu aastapõhine tsükkel, nagu meil siin on kuidagi, et üks aasta võib-olla antakse mingi projekti jaoks raha ja siis järgnevast selle ei anta, et nii see ei toimi, et nii me ei jõua kuskile. Aga mõnes mõttes meil neid nagu pikkasid plaane ja vaateid juba on. Meil on ehituse pikk vaade, meil on elukeskkonna arengukava nüüd. Ivo just rääkis ju, et seda ei jälgita. Ei, seda arengukava veel ei ole. Veel ei ole, aga tundub, et tuleb, et ettevalmistavad tööd on selleks tehtud, on uuringud tehtud. Ei, selles mõttes, et ma ütlen, et pigem ma olen ka tuleviku positiivsena, sest ma ütlen ju seda, et kui Jüri sai ametisse ehituse asekantsleriks, kui see koht loodi, see oli 6 aastat tagasi, Jüri, ma ei näe, kas ta on kuskil siin. Kohe esireas. Oli 6 aastat või 7 aastat tagasi, millal see loodi? Et selles mõttes, et peale seda on ju läinud areng lahti ju. Kuni sinna maan ju tegelikult me tammusime ju kogu aeg, sama elu oli 20 aastat tagasi, nagu oli 2017, et ma näen, et lihtsalt ministeeriumits on tulnud nagu inimesed tööle, kes on spetsialistid selles valdkonnas ja asjad on läinud liikuma, et selles mõttes ma olen pigem nagu ka optimistlik, aga loodame, et läheb veel paremaks. Ja seesama see, mida Kaja välja tõi, see digitaliseerimine, kõik see, ma olin eelmine nädal olin Brüsselis, kus olid siis kõik Euroopa arhitektliitude liidud ja siis seal antigi ülevaade kõik nagu Euroopa turul toimumas ja kõik see ja minu jaoks oli see uskumatu, ma ei ole jõudnud seda üle kontrollida, aga seal käis välja väide, et Euroopas ainult 10% on PIM projekteerimine, nagu majad. Eestis meil on nagu, praktiliselt kõik tuleb ju PIM-is tänapäeval ja see tundus küll täiesti uskumatu, aga nii on, et mingis mõttes me oleme ees ja siin on nagu avalik sektoril väga suur roll olnud, et kui me mõtleme, et kes viis selle muudatuse läbi, see oli tegelikult RKS, et suur tänu RKS-ile, ma ei tea, kui keegi siin on. Et ühel hetkel öeldi, et kõik projektid, mis läbi nende maja lähevad, peavad olema PIM-is ja erasektor tuli väga kiiresti järgi, et see üleminek toimus Eestis ju paari aastaga.
et aga siin oligi, et avalik sektor on see eeskuju, et avalik sektor ei pea olema nii-öelda järelsörkija ja me ei pea olema maailmas, kus nagu turg otsustab kõik ja turg paneb mängureeglid paika, et tegelikult avalik sektor on täpselt samasugune partner. No, jah, et ma võtan siin Androl sõnasabast kinni, et ma olen hästi nõus, et eriti rääkides selle rohepöördest ja digipöördest, eriti rohepööre, mis mingis mõttes ongi meil kaardid ümber mängida, et mis see kestlik ruum üldse on, me suhteliselt halvasti veel mõistame seda, et eriti niiviisi mõeldes, me peame ikkagi võtma väga selgelt selle positsiooni, et avalik sektor on see, kes seda innovatsiooni raamistikku ehitab üles nii palju, kui ta suudab seda teha ja tõepoolest ei ole see järelsörkija, sest muidu ei jõua küll kuhugi. Ja võib-olla kui mõelda selle ekspordi peale veel, et mitte me ei peaks mõtlema nii palju oma teadmiste ekspordile, vaid pigem oma elukeskkonna parandamisele ja atraktiivseks muutmisele, et meile tuleksid talendid siia ja leiaksid nii-öelda kõrgelt tasutud töökohad, mis ei ole võib-olla nii-öelda asukohast nii palju sõltuvad, et kas see võiks olla see suund, kuhu me tegelikult pürgime, et praegu vaadates siin Riia ja Vilniuse näiteid, et Vilnius väga, väga jõudsalt areneb selles suunas, et nad loovad niisugust väga, väga lahedat ja atraktiivset keskkonda, et me konkureerime ju nendega kõik nende helgemate peade nii enda omadega, kes siit välja lähevad, kui ka teistest, kelle me saame nii-öelda siia tõmmata. Jah, ja see on täpselt see, et inimesed enam ei vaata oma palganumbrid, ütleme nii, et kõrgelt tasustatud inimesed ei vaata palganumbrit enam niivõrd kui see, kuhu ta toob oma lapsed elama või kuhu ta ise tuleb elama ja meil on veel pikk maa minna, aga ma arvan, et Vilniuses on tegelikult üks tugev eelis meil, see on Helsingi, et ma arvan küll, et kui me suudame nagu seda kaksiklinna rohkem niimoodi sünkida ja toimima panna, et see tegelikult tuleb meil endile kasuks. Et Tallinna enda rahvaarv on natuke võib-olla liiga väike, et Euroopa mastaabis olla nagu suurem mängija. Aga kui see Helsingiga oleks juba mõeldav, aga Vilnius, tal ei ole seal kedagi ümber, et see nad on natukene nagu pimes hool, seal kuskil ütleme, et nad on veel nagu kõrvalisemas koha peal, kui meie oleme. Ma loodan, et Mindaugas lahkus juba. Jah, sünkroontõlget ei ole õnneks. Jah, aga viimane rahvaloendus tegelikult toob välja selle nii selgelt, et mida inimesed üldse Eestis otsivad, nad tegelikult otsivad head elukeskkonda. Et kui me näeme seda, et regionaalselt muidugi kasvab ainult Tallinn, Tartu püsib nii enam-vähem oma senise näitaja juures, Keila ka kasvas sellepärast, et on hea rongiühendus Tallinnaga ja keegi ei jaksa enam Tallinnas elada. Aga millised väikesed kohad kasvavad, on tegelikult need, mis pakuvad mingit niisugust erakordselt head terviklikku elukvaliteedi ja ruumikvaliteedi kogemust, et ala Käsmud ja niisugused pisikesed kohad. Et see on tegelikult nagu hästi selge indikaator, et need nunnukohad kasvavad ja inimesed tegelikult on nõus maale kolima just nimelt selle hea elukeskkonna pärast, mida seal pakutakse. Nad ei tea, mis maal elamine tähendab ja varsti kolivad tagasi. Seda näeme järgmise rahvaloendusega. Seniks ootame. Eks meie aeg hakkab siin selles paneelis ja selle konverentsi osas lõpule jõudma. Ma võib-olla lõpetuseks kõigilt teilt küsiks ikkagi võib-olla mitte ühe, vaid 2 küsimust. Kuna meie tiitel ikkagi oli, kas mängus või pingil, et küsimärgiga on ju, et kumb te arvate siis, kummas seisus me oleme mängus või pingil ja sõltuvalt siis vastusest, et kas siis mingit mängureeglit ühte spetsiifilist peaks kindlasti muutma või proovima mõjutada ja muuta, et Anneli võib-olla alustaks sinust, mängus või pingil? Mängus, keskväljal. Keskväljakul. Mängureeglid sobivad või on midagi, mis sobivad, kindlasti tahaks rohkem koostööd, et suhtleksime oma vahel ja mina täna oma ettekandest tõin ka välja, et need, mis minule muret teevad, et ma loodan, et ettevõtted toetavad seda, et insenerid, kes praegu õpivad, saavad ka mängu sisse. Ehk siis tulevased töökohad nende jaoks, et hoolitseme nendes, kes praegu õpivad, et nemad ei jääks sellesse halba rolli, et nad ei leia endale nii-öelda rakendust ja lähevad teise sektorisse ära, kuigi nad on juba pool aega õppinud või isegi natuke rohkem. Aitäh! Ivo, mängus või pingil? Pole kahtlustki, täiesti mängime. Aga saaksime mängida palju paremini kambas koos, tehes mõndasid reegleid ja pikemaid plaane ühiselt. Aga täiesti selgelt mängus.
Aga mis oleks üks mängureegel, mida sa tahaksid nagu homme võiks juba muuta? Renoveerimise rahastamine. 10 aastaks paika. Üle valitsuste. Ükskõik milline erakond on parasjagu peaministri erakond. Väga hea. Pool aastat tagasi me olime Ivoga ühes paneelis, kus ta ütles, et Merko ei tule iialgi renoveerima, isegi siis, kui on see pikk rahastuse plaan. Aga siis räägime uuesti. Aga Kaja, mängus või pingil reeglid? Ma arvan, et selleks, et nagu päriselt mängus olla, mulle tundub, et ehituse valdkond peab õppima nagu väga selgelt adresseerima, et mis väärtusi me loome. Et tegelikult nagu enamik inimesi ei saa üldse aru, mis see hea ruum on, aga et mis need lõppväärtused on, et see tähendab paremat füüsilist tervist, see tähendab paremat vaimset tervist, see tähendab võib-olla paremat kognitiivsete võimete taastumist, et minu meelest nagu kuidagi õppida rääkima ka selle kaudu, et kui palju väärtusi tegelikult selliseid inimese jaoks olulisi lõppväärtusi, kvaliteetne elukeskkond võib pakkuda, et mulle tundub, et see on nagu üks võtmeküsimusi. Võib-olla meil on ka vaja, nagu Islandil oli üks punane tool, meil on oma mingit tooli kuskil vaja, mida siis kõik tulevad vaatama ja hindavad seda vahvat ja vägevat ruumi. Aga aitäh, Kaja. Tarmo, mängus või pingil? Kes mängus, kes pingil. Aga ma usun, et tervikuna projekteerimissektor tahaks ikkagi mängus olla. Tahaks mängus olla, aga mis selleks vaja on? Et tahaks, aga kas midagi takistab? Mingi mängureegel? Kui reeglitest rääkida, siis nagu ma oma ettekande lõpus ütlesin, et võtaks kätte ja teeks sellised konsultatsioonilepingu üldtingimused, mida kõik on nõus kasutama. Et lepiks need reeglid kokku lõpuks. Ja kasutaks neid päriselt. Just. Aitäh. Andro? Kuna siin on ilmselgelt üks küsimus, mis on mulle suunatud, siis ma vastan selle ennem ära, et kui ekspert peab vastutama, kas siis projekteerija ei pea vastutama. Et projekteerija peab muidugi vastutama. Ma lihtsalt tõin välja selle, et ekspert ei vastuta mitte millegi eest. Ja minu mõte on see, et ta peab karistama, kui ta midagi jääb tal midagi olulist jääb märkamata, vaid pigem Eestis on üldse, et me karistame kõike, aga võiks hoopis premeerida, et ta saab objekt saab valmis ja selgub, et näed, et ei olnudki probleeme või et ta tõi välja olulised asjad, siis ta saab selle pealt tõesti talle maksaks hiljem mingi boonus selle pealt juurde, et näed, sa tegid hea ekspertiisi. Et stimuleerida inimesi tegema korralikke ekspertiise, mitte pealiskaudseid ja mitte niisugused kõige odavam hinnapõhised, nagu riik praegu tellib või avalik sektor. Sellel ongi see üks võtmesõna on see, et niisugust asja ei saa tellida vähempakkumise teel. Aga Andro, aga mu vastus on mängus või pingil, et selles mõttes, et ma ütleks, et arhitektuurse kvaliteedi mõttes me oleme väga jõuliselt mängus. Me häda on lihtsalt see, et me oleme väike riik ja meist väljapool midagi kuulda, aga hea näide on see, et paar nädalat tagasi lõppes Kaunases siis järjekordne Paua, mis on siis Baltikumi kõigi arhitektuuri õpetavate ülikoolide parimate magistritööde võistlus, eks sinna iga ülikool saab 2 kõige paremat. Ja 3 preemiast 2 said Eesti Kunstiakadeemia värsked magistrandid, nendest 1 oli peapreemia ja täpselt sama tulemus oli ka eelmine aasta, et selles suhtes, et Baltikumi vaates meil tõesti tuleb väga häid lõpetajaid, aga nii-öelda päris põllu peal oleku osas, siis ma ütlen tõesti endiselt, et see tasude teema on probleem. Aga siin on ka üks projekt, millest me tegelikult täna ei ole rääkinud, mis natuke on ka sinu laua peal seisab, on see sama, et me ju hindu ei tohi määrata, aga tõesti, et koguda see data, et palju läheb aega mingi asja tegemiseks ja siis see luua see kalkulaator, tõesti, et iga tellija saab vaadata, tellib ära nii palju ruutmeetreid, palju see tegelikult tööaega võtab inimestel, nii arhitektidel, ventilatsiooniinseneridel, konstruktsiooniinseneridel, ja et tal oleks selgus, et me ei ürita teda röövida, talt varastada, sest tal on võrdlusmoment, ta teab täpselt palju ta juuksuritund maksab, aga palju maksab projekteerija tund, seda ta ei saa seda aru. Et ma tõesti loodan, ja ma kutsun kõik üles, et kes tõesti trackivad oma neid töötunde, siis ütleme nii, et meil on seda datat ja infot juba on, et arhitektid võivad edastada Arhitektliidule ja kõik tõesti inseneribürood siis Ekelile, Ekel on samamoodi seda kogunud ja tõesti nüüd ministeeriumiga on meil tõesti see kokkulepe, et tõesti, et me saame selle kalkulaatori, mis peaks olema võimalikult lihtne, et igaüks saab seda kasutada, et tõestada, et me tegelikult ei varasta, me ei ürita kotti pähe tõmmata inimestele, vaid see on ikkagi reaalne töö, mida me teeme. Nüüd ma kaldusin su küsimust jälle kõrvale, aga... Ainult natuke, aga seda ma ainult ootasingi. Ma tean. Aga see
see on niisugune mängus või mingi, kord oled, kord ei ole, see sõltub nagu mängupartneritest, et kas sind võetakse mängu või mitte, et see on niisugune so-so. Aitäh, Andro. Kui proovida nüüd seda juttu kokku võtta, siis õnneks enamus arvavad, et nad on mängus. Vahel küll mäng võib-olla mitte nii aktiivselt, mõni võib-olla ka ei ole vahel, aga enamus juhtudel ikkagi mängus, aga koostööd ja neid kokkuleppeid on rohkem vaja, ma saan aru. Nii lepingute osas kui ka sellest läbipaistvust, et kui palju tegelikult vaeva läheb sellele, et midagi valmis disainida, projekteerida, ehitada, et see oleks eelarvestatud korrektselt. Ühest küljest meil on jällegi see digitaliseerimine, see andmed tulevad sinna juurde mängu, aga eeskätt on see just selliste kokkulepete tegemine ühiselt koos ja selleks see formaat ongi, selleks see konverents on, kus meil on arhitektid, insenerid, ehitajad, konsultatsiooniettevõtted, konsultandid kõik koos, et me jällegi tooks need teemad lauale, vahel nad korduvad, nii nagu Andro slaidid korduvad, ja mis on väga hea, sest kordamine on tarkuse ema ja just nimelt see on ringmajandamine. Aga kokkuvõttes mulle tundub, et iga aastaga me üha rohkem ja rohkem liigume selle koostöö parandamise suunas ja kuigi see aasta meil ühtegi tarka tellijat siin paraku autasustada ei ole, siis ma väga loodan, et tellijad ikkagi võtavad kuulda, kes läbi oma partnerite siin, mõni tellija võib-olla ka kohapeal siin, kes vaatab salvestust, kes kuuleb pärast, et mis asja, mis seal tellijaid jälle nahutati. Aga sellegi poolest oluline on, et sõnum jõuaks nendeni, kes seda võiksid kuulda. Ja täna, ma arvan, oli siin päris palju häid sõnumeid, üleskutseid koostööle jällegi. Ja see, ma arvan, on hea viis, kuidas see konverents kokku võtta. Et ma tänan veel kord kõiki paneliste, Andro, Tarmo, Kaja, Ivo ja Anneli. Ja sellega on meie konverentsi osa tänaseks läbi saanud. 3 tunni pärast hakkab meil gaalaosa, pidulik gaala õhtusöök, kellel on pilet sinna, on väga teretulnud liituma meiega, kellel on kutse. Ja see hakkab siis kell 7 siin samas. Meil läheb aega, et natuke seda ruumi ette valmistada, ehk siis mõnda aeg on vaba aeg ja selles mõttes, et meil siin kohapeal mingit erilist programmi pole ette nähtud. Ma korra vaatan kiirelt, kas on mingisuguseid teise plaane tekkinud, aga üldiselt peate ise formuleerima oma plaanid järgmiseks 3 tunniks, kes tulevad kaalale, kes käib vahetab riideid, teeb natuke tööd vahepeal, sest mõistagi, kui me siin istume, siis kes meie töö ära teeb, kedagi ei ole sinu eest kuskil istumas. Aga tänaseks ma tänan sügavalt kõiki siin viibijaid, osalejaid ja kõnelejaid ja loodetavasti järgmine aasta saame edasi arutada neid samu koostööteemasid ja kuulata, kuidas siis maru on loodud ja areneb jõudsalt edasi. Aitäh teile!